Settur fundur í borgarstjórn Reykjavíkur þriðjudaginn 20. nóvember klukkan 14:06 og þá gengið til útsendrar dagskrár. Fyrst á dagskrá eru tillögur stýrihóps að brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla samanber 28. lið fundargerðar borgarráðs frá 15. nóvember 2018. Fyrstur á mælendaskrá Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla að gera hér grein fyrir helstu niðurstöðum úr vinnu stýrihóps sem hefur verið að störfum undanfarin 2 ár og hefur borið heitið Brúum bilið. Verkefni hans hefur verið þetta að finna leiðir til þess að tryggja foreldrum ungbarna í borginni leikskólaþjónustu frá 12 mánaða fæðingarorlofi og það hefur verið lykilforsenda þessa verkefnis frá byrjun að við sjáum ríkið lengja fæðingarorlofi upp í 12 mánuði. Og það hefur lengi verið í umræðunni en það var mikið gleðiefni að sjá það þegar að núverandi ríkisstjórn tók við að það var sett inn í stjórnarsáttmála hennar að þessu marki yrði náð á kjörtímabilinu. Og við auðvitað treystum því að það standi. Þessi stýrihópur var skipaður með erindisbréfi frá borgarstjóra í maí 2016, 24. maí, nánar tiltekið. Og hlutverk hans var sem sagt að gera tillögu að stefnu borgarinnar næstu skref í þessu verkefni, að brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla, taka afstöðu til framsettra valkosta og gera áætlun uppbyggingu og aðgerðir í þessu efni fyrir næstu árin. Og þetta var starfshópur sem var skipaður ýmsum aðilum en fulltrúar úr öllum flokkum í þáverandi borgarstjórn á síðasta kjörtímabili og síðan hafa ákveðnir aðilar haldið áfram öflugu starfi, nefnir sérstaklega Örn Þórðarson fyrir hönd Sjálfstæðisflokks, Líf Magnúsdóttur fyrir hönd VG, Guðrúnu Öldu Harðardóttur og Jónu Björgu Sætran. En það voru svona ýmsar mannabreytingar í þessum hópi. Stóra verkefni hefur verið það að áætla hvað við þurfum að fjölga mikið leikskólarýmum til þess að brúa þetta bil. Og niðurstaða þessara greiningar sú, með að við stöðu á biðlistum og spáum fjölgun barna á öðru aldursári á næstu 5 árum, að við þurfum að hámarki 775 leikskólarými, en við teljum í stýrihópnum að það sé óhætt að lækka þá tölu nokkuð þegar við tökum tillit til þess að áfram mun einhver fjöldi foreldra að velja það að nýta frekar þjónustu dagforeldra heldur en að fara með börn sín inn á leikskóla strax upp úr 12 mánaða aldri. Þannig að raunhæf spá okkar miðast við 700 til 750 og líklega niðurstaðan nær 700. Umfram það svigrúm sem að nú þegar til staðar í leikskólum borgarinnar með að við núverandi húsnæði. Hitt stóra verkefnið hefur síðan verið það að brjóta þessa væntanlegu fjölgun niður á borgarhluta í Reykjavík til að átta okkur á því hvar eru líkur á því að ungbarnafjölskyldur muni búa í samhengi við þau miklu uppbyggingar verkefni sem að framundan eru á nýjum íbúðasvæðum í borginni. Og hér má sjá mynd sem að sýnir þetta í grófum dráttum, vek athygli á því að þarna sjónarhornir reyndar miklu lengra en við erum að vinna með í þessu verkefni. Okkar sjónarhornir fyrst og fremst hvað þarf mikið af nýjum leikskólaplásum til þess að hægt sé að bjóða öllum 12 mánaða börnum og eldri leikskólarými. En verkefnið var ennþá víðtækara eins og þið sjáu þarna skipnir í 4 flokka, annars vegar aðgerðir eða framkvæmdir sem eru á framkvæmdastiginu þegar og munu þá skila sér á leiðarenda á næstu 3 árum. Síðan verkefnið það sem samþykkt deiliskipulag, í 3. lagi uppbyggingaráform sem í skipulagsferli og koma þá til skjalana á árunum 2024 til 2027 og loks lengra inn í framtíðinni eru þróunarsvæði. Og til að gefa ykkur svona dæmi það hvernig þetta sett fram í skýrslunni, þá voru tekið hérna dæmi af 3 uppbyggingarsvæðum í fyrsta lagi Vesturbænum. Þar munar mestu þau áform að byggja 1200 nýjar íbúðir í Skerjafirðinum og af því áætluðum við að 117 til 133 börn komi á þessu aldursbili 1 til 5 ára. Í Laugardalnum sömuleiðis
uppbygging framundan bæði til dæmis á Kirkjusandi þar sem að verða 300 nýjar íbúðir og sömuleiðis þetta stóra verkefni í Vogabyggðinni þar sem verður í nokkrum áföngum verða byggðar einar 776 íbúðir þegar allt er talið. Í Grafarvoginum er talsverð uppbygging fyrirhuguð og þar í fyrsta lagi í Bryggjukverfinu þar sem að eru áætlaðar 800 íbúðir í Bryggjukverfi 3 og síðan það risastóra verkefni sem að lítur að Elliðaárvogum að Höfðum í skipulagsferlinu og er lengra inn í framtíðina og í raun og veru út fyrir viðfangsefni eða sjónarhorn þessa stýrihóps. En að tillögum hópsins við sem sagt erum að leggja til að leikskólarýmum verði fjölgað 700 til 750 á næstu 4 til 5 árum til þess að brúa þetta bil. Það kallar á byggingu nýrra leikskóla og þeir verði þá byggðir 5 nýjir leikskólar á næstu 5 árum. Á þessum stöðum sem að þarna eru tilgreindir, fyrsta lagi í Úlfarsárdalum og hann kemur fyrstur til framkvæmda. Þar standa byggingar yfir á nýjum glæsilegum leik- og grunnskóla og leikskólahlutin raun og veru er tilbúin en það er verið að nýta hann undir grunnskólastarfsemi á þessu skólaári. Það mun breytast næsta haust og þá fjölgar leikskólarýmum rúmlega 100 í Dalskóla. Síðan verður byggður leikskóli á Kirkjusandi þar sem eru framkvæmdir hafnar. Hann verður sérstaklega skilgreindur sem ungbarnaleikskóli og þá fyrir í kringum 60 börn. Í þriðja lagi erum við að horfa á að byggja nýjan leikskóla undir merkjum leikskólans Miðborgar sem í dag er með starfsemi sína í 3 húsum og þar teljum við að sérstaklega 2 af þeim húsum séu komin á tíma sem að núna hýsa Njálsborg og Lindaborg. Þannig hugmyndin er svo að taka þau úr umferð þegar að við höfum tekið í notkun nýjan leikskóla sem yrði staðsettur við Njálsgötuna nánar tiltekið fyrir aftan Austurbæ eða gamla Austurbæjarbíó. Og síðan koma þá til skjalana nýr leikskóli í Vogabyggðinni fyrir 150 börn og annar í Skerjafirði fyrir sama fjölda. Allt í allt í kringum 500 barna fjölgun sem að kemur inn í gegnum þessa 5 leikskóla. Og þeir eru merktir þarna inn á borgarkortið. Í öðru lagi erum við að leggja til að það veri reistar viðbyggingar við 5 leikskóla í borginni þar sem að eftirspurn er mikil eftir leikskólarýmum og hefur verið árabil samkvæmt neðangreindri áætlun. Tiltökum hana Reynisholt í Grafarholtinu þar sem eru hugmyndir að setja upp svona sérstaka útideild sem að myndi gefa mjög skemmtilega möguleika á útinámi fyrir börnin sem að þar eru staðsett. Sömuleiðis viðbygging við Kvistaborg þar sem að hefur verið mikil eftirspurn árum saman í Seljakoti, í leikskólanum Hofi og loks í Grafarvoginum. Þar hefur ekki verið tekin endanlega ákvörðun staðsetningu en stýrihópurinn hefur rætt ákveðnar hugmyndir í þeim efnum og við reiknum með að geta opinberað nákvæmar tillögur það á allra næstu vikum. Þessar viðbyggingar munu þá hýsa svona öðru hvoru megin við eða í kringum og rétt undir 250 barna fjölgun, 237 til 47 með við þau áform sem að við höfum í dag og yrði staðsetningarnar með þessum hætti. Þriðji flokkurinn er síðan nýjar leikskóladeildir. Það falla að mörguleiti á sömu staði eins og viðbyggingarnar, þannig að þetta er tímabundið úrræði sem að síðan verður varanlegt þegar viðbyggingarnar hafa tekið við. Þó með þeirri viðbót að það er ný deild sem að opnar og hefur enda þegar tekið til starfa við leikskólan Maríuborg, opnaði í haust, en síðan bætast við nýja deildi við Jöklaborg, Hof, Seljakot og Kvistaborg, alls 88 rými þar. Nú í fimmta tillaga stýrihópsins er sú að við höldum áfram á fullum krafti þeirri uppbyggingu á ungbarnadeildum sem hefur staðið yfir undanfarin 2 ár. En það var ein af tillögum þessa stýrihóps í ársbyrjun 2017 að við myndum stiga þetta skref í tilraunaskyni að setja á fót nokkrar sér útbúnar ungbarnadeildir sem eru þá þeirra náttúru að við erum með alla aðstöðu sem að hentar börnum frá 12 mánaða aldri svona á þessu öðru aldursári. Það settur gjarnan hiti í gólf, það útileiksvæði tekið í gegn, það fjármagn til þess að
skipta búnað, setja inn skiptiaðstöðu og svo framvegis. Og við erum þegar búin að opna 14 slíka deildir á undanförnum 2 árum og erum hér að kynna 3. áfangan sem að kæmi þá til á næsta ári. Áfram 7 deildir í Breiðholti, í Vesturbænum, í Fossvoginum, Hlíðahverfi, Grafarvogi, Grafarholti og Breiðholti. Og hugmyndin þá sú að við séum að opna sér útbúna ungbarnadeild við alla leikskóla borgarinnar sem eru á ákveðinni stærð, sem hafa að geyma 4 deildir eða fleiri. Það eru alls 46 leikskólar í borginni og með það myndum við klára þetta uppbyggingaplan á næstu 5 árum, þannig að fyrir árslok 2023 væri allir þessi 46 leikskólar með sér útbúna ungbarnadeild. Og hér sjáum við þessar staðsetningar mestar inn á kortið. Við höfum verið með það fyrirkomulag hjá okkur og það hefur verið svona ein stór innritun á börnum á haustin, gjarnan í ágúst og september mánuði þegar að elsti árgangurinn færist upp í grunnskóla stigið. Núna erum við að leggja til að við bætum við formlegurum inntökutímabili sem þá í ársbyrjun í janúar og febrúar og við munum sjá að til dæmis þessar færanlegu nýju leikskóladeildir að það eiga að vera tilbúnar einmitt á þeim mánuðum í byrjun nýs árs, þannig að þar verða þá til talsvert af nýjum rýmum sem hægt að bjóða börnum að njóta. Áfram þó heimiluð svona inntaka einstakra barna ef og þegar að pláss losna. Það gerist alltaf í einhverju mæli þó það sé ekki mikið yfir vetratíman og það ekki loku fyrir það skotið. Nú, síðan hefur verið talsverð vinna að eiga samskipti við þá sem að reka sjálfstætt starfandi í leikskóla í borginni og við höfum kallað eftir upplýsingu frá þeim það hvort þeir hafi áform eða í hyggju að fjölga hjá sér, bæta við sig rýmum og hér yfirlit yfir það sem hefur komið út úr þeim þreifingum. Minni á þarna að við höfum þegar fjölga plássum þarna 80 á þessu hausti á Mánagarði sem Félagsstofnun stúdenta rekur og síðan Sælukoti og það eru 2 umsóknir í vinnslu til viðbótar, ein frá Öskju, Hjallastefnu leikskólanum og Krílakoti sem nýr ungbarnaleikskóli í Seljakverjunu í Breiðholtinu og síðan eru þarna áform nokkur aðila að fjölga, allt í allt á bilinu 143 til 167 pláss til viðbótar þessum 80 sem þegar eru komin fram. Nú, þetta er heilmikið fjárfestingaverkefni og við listum það hér upp og það kemur fram í skýrslunni kostnaðarmat á fjárfestingarhlutanum. Hann telur allt í allt rúma 5 milljarða, 5,2 milljarða þegar allt talið. Inn í því svona ákveðin ófyrirséður liður sem eðlilegt og það þetta mjög mikilvægt og mikið fagnaðarefni að það gert ráð fyrir þessum fjárfestingum í 5 ára fjárfestingaáætlun borgarinnar sem við fáum til endanlegrar meðferðar og afgreiðslu í desember, byrjun næsta mánaðar. Nú, til viðbótar þessu þá erum við með kostnaðarmat á rekstrarhliðinni og þar þarf að gera ráð fyrir fjármagn upp á 1,3 til 1,4 milljarða á öllu tímabilinu, það deilist þá niður á 5 ár og miðast þá við þennan ramma að öll 12 mánaða börn og eldri komist að eða fái búið leikskóla rými. Aðeins nokkur orð í lokin stöðu mönnunarmála. Það eðlilegt að menn hafi fyrirvara á því eða athugasemdir við það að við höfum verið í því undanfarin 2 til 3 misseri að glíma við mönnunarvanda og gaman að geta sagt frá því að staðan þar hún hefur verið mun betri núna á þessu hausti heldur en undanfarin 2 ár. Við sjáum það kannski vel á þessari mynd sem sýnir að við höfum ekki þurft að fylla nema helming af þeim stöðugildum sem voru laus til dæmis á síðastlinu ári. Og ég held að þarna séu nokkrir þættir að spila saman, meðal annars aðgerðir sem við höfum samþykktir í borgarstjórn það að bæta stöðuna, setja meira fjármagn inn í leikskólaumhverfið. Það eru stóra tölur, þetta rúmlega 1,1 milljarður sem hefur farið í að bæta vinnuumhverfið á leikskólum á undanförnum 1,5 ári.
Það skiptir miklu máli og sendir þau skilaboð að hér mikill metnaður og vilji til þess að gera betur í borginni, í þessari starfsemi, í leikskólastarfinu, þó að ytra umhverfi sé okkur óhagstætt að því leyti að það skortur á leikskólakennurum og það eru of fáir sem að leggja stund á kennaranám bæði í leikskólakennara og grunnskólakennara fræðum. Þó þar heldur að birta til því að við sjáum núna tölur úr Háskóla Íslands, þar núna rúmlega 80% fjölgun umsækjanda og þeirra sem að hefja nám í leikskólakennarafræðum núna miðað við stöðuna fyrir 2 árum síðan. Nú næstu skref eru þessi, við erum hér með þessar tillögur til afgreiðslu hér í borgarstjórn í dag og vonast ég til þess að áfram verði bara góð samstaða um málið, það verði prýðileg samstaða þvert á flokka í þessum stýrihópi og vil ég þakka sérstaklega fyrir það. Við höfum fyrir dyrum að ákveða staðsetningu þessar viðbyggingar við leikskólann í Grafarvogi og sömuleiðis erum við með eina deild sem að óstaðsett og við höfum möguleika á að setja niður á næsta ári í færanlegu húsnæði. Og svo leggjum við eindregið til að það sé settur á fót stýrihópur sem að fylgir eftir þessari vinnu, sem að gætir þess að áætlanir standist og bregðist þá við ef að uppkoma ófyrirsjáanlegar aðstæður sem að kalla á endurskoðun á einhverjum einstökum þáttum. En ég hef þá lokið þessari yfirferð, fagna því mjög að við séum komin á þennan stað. Framundan heilmikil vinna en þarna búið að liggja vel yfir þessari áætlun og við höfum notið aðstoðar okkar færustu sérfræðinga bæði á skóla- og frístundasviði, skrifstofu eigna- og atvinnuþróunar og umhverfis- og skipulagssviði. Takk fyrir. Þá hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Ágæti forseti og borgarstjórn. Ég þakka Skúla Þór Helgasyni borgarfulltrúa fyrir mjög góða yfirferð á þessu máli og sömuleiðis fyrir þá vinnu sem að unnin var á síðasta kjörtímabili og lokahnykkurinn tekinn á henni á þessu kjörtímabili. Ég satt sjálf í stýrihópnum og mér langaði aðeins án þess að endurtaka þó allt sem að Skúli Helgason borgarfulltrúi fór yfir, að það langaði mig sérstaklega að taka fram að í hópnum satt fólk sem vann heilt og af hugsjón og yfirfór talsvert mikið magn af efni og rýndi, fór í heimsóknir, talaði við leikskólakennara, var í góðu samtal við fólk á sviðinu og úr var þessi skýrsla. Við höfum lengi talað um það í samfélaginu að brúa þetta bil og það var í rauninni ekki fyrir á síðasta kjörtímabili að við lyftum eiginlega grettistaki af þessu verkefni, stóra verkefni, samfélagslegu verkefni sem hefur verið hávært ákall að við ljúkum hér á vettvangi borgarinnar. Og nú liggur þessi vinna fyrir og orð eru vissulega til alls fyrst en það þarf einnig aðgerðir. Og við þar situr ekki bara þessi aðgerð að brúa þetta bil, heldur einnig margvíslegar aðgerðir á vettvangi skólana eins og við kannski eigum eftir að ræða hérna undir öðrum lið á útsendri dagskrá sem menntastefnan. En við höfum verið með töluverðan fókus einmitt á umhverfi ungra barna, umhverfi grunnskólabarna og í frístundaheimilum, bæði á síðasta kjörtímabili og líka á þessu. Í mínum huga þá eru skólamálin og velferðarmálin stærstu viðfangsefni stjórnmálamanna í borgum. Hér liggur ábyrgðin á því að reka grunnskóla og leikskóla og við vitum hvernig umræðan hefur verið. Börn einhvern veginn detta milli skips og bryggju. Það kemur einhver svona aldur þar sem að enginn að sinna þessum börnum og til verður dagforeldrakerfið sem að hefur marga kosti en hefur vissulega líka galla vegna þess að menntun ungra barna á auðvitað verið í höndunum á fagfólki sem á því að sinna þó svo við reiðum okkur vissulega á ófaglært fólk eða fólk sem að hefur mismunandi menntun sem að úti í leikskólanum og heldur og ber þetta starf uppi bæði á vettvangi leikskólana og í velferðarþjónustunni. Og því öllu fólki ber að þakka. Starfið sem þar unnið gott.
Þess bera vitni til dæmis eins og skólanámskrar allra leikskóla sem við tókum fyrir og rýndum hérna á síðasta fundi skóla- og frístundaráðs. Og það sem við verðum hér núna að gera, það er að láta eðlilega fjármagn fylgja þessum aðgerðum, en við megum ekki láta þar við sitja. Við verðum að halda auknum fókus á það starfsumhverfi sem við erum að búa til okkar starfsfólki sem að sinnir vissulega uppeldi og umönnun barnanna okkar í borginni. Og þar megum við gera betur, við getum alltaf gert betur, það er framþróun sem verður. En þá langar mig líka að hafa nokkur orð fæðingarorlofið. Af því að tengslamyndun ungra barna skiptir gríðarlega miklu máli og ég held að við þurfum að leggjast öll á eitt hér í borgarstjórnarsalnum og ýta á Alþingi að samþykkja lengingu fæðingarorlofs upp í 12 mánuði og ekki láta þar við sitja, heldur halda áfram þangað til að vera 18 mánuðir, þangað til að vera 24 mánuðir. Og ég held að þetta sé vissulega bara lýðheilsumál að börn og foreldrar þeirra hafi tækifæri til þess að vera saman algjörlega óháð fjárhagslegum áhyggjum sínum og eiga þessa stundir vegna þess að eins og við öll sem að eigum börn eða höfum umgengisbörn vitum þessi tími líður alveg ótrúlega hratt og ég held að þetta sé mikilvægt tengslamyndunarskeið í lífi ungra barna og leikskólinn er vissulega félagslegu þáttur í öllu því og þarna hefst menntun ungra barna og í mínum heimi að þá væri jafnvel vel hugsanlegt að Alþingi myndi koma því að í rauninni gera fyrsta menntastig barna að skyldu sem að það hefur verið skilgreint leikskólastigið sem fyrsta menntastig barna en þá værum við líka kannski leyst úr snörunum með það að menntun barna á að vera gjaldfrjáls. Grunnskólinn er að vissu leyti gjaldfrjáls þó að það sé kveðið á að við megum rukka eitthvað þjónustugjöld að þá er það takmarkið í mínum huga að menntun barna á Íslandi, ekki bara í Reykjavík, heldur á Íslandi öllu sé endurgjaldslaus. Og ég held að við að berjast fyrir því, það er að minnsta kosti mitt hjartans mál að gera og ef að Alþingi kemur að því að segja að menntun barna hefst við 3 ára aldur, að þá þetta komið nýtt hljóð í strokkin og við þurfum einhvern veginn að haga því, en það er ekki bara Reykjavík sem myndi gera það. Við erum hins vegar að stíga hér skref í átt að ljúka því verkefni sem að Reykjavíkurlistinn hóf í sína tíð í það að taka við börnum eftir að fæðingarorlof sleppir. Og þetta er mikilvægt skref sem að við erum að taka hér í þessum sal með því að samþykkja þessa tillögur og það þarf ekki bara að vera þannig að við gerum bara eitt. Við erum stjórnvald og við getum gert ótal margt. Við þurfum ekki að vera með mjög einstrengingslegan fókus þar sem að fyrst leysum við A og svo B, heldur getum við leyst öll verkefni samhliða. Og það þykir mér mikilvægt að halda til haga í þessum sal að við erum í rauninni að hlýða ákalli samfélagsins það að brúa þetta bil. Í mínum huga verður það ekki gert nema Alþingi komið með. Alþingi hefur sjálft rýnt það hvernig best er að brúa þetta bil og ég held að við hérna sem borgarstjórn getum sameinast það að það sé mikilvægt að lengja fæðingarorlof en það er líka mikilvægt að gera það sem við getum hér á vettvangi borgarinnar og því fagna ég þessari skýrslu. Ég fagna þeirri vinnu sem fór á stað, hún var góð, það var gott samtal, þetta er ekki flokkspólitísk skýrsla, þetta er þverpólitískt mál og ég held að við getum öll samanast það í þessum sali í dag. Þá hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, næst tekur til tveir borgarfulltrúar hafa beðið að veita andsvar, er það fyrst Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, já vissulega viljum við öll brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla. En það verður að vera raunhæft og við þurfum að sjá fyrir okkur hvernig það er gert. Ég velti því aðeins fyrir mér miðað við alla það manneklu sem við höfum þurft að stríða við, hvernig þetta verður framkvæmanlegt á næstunni. Í fyrra þá var ekki hægt að bjóða upp á 179 laus pláss í leikskólum Reykjavíkurborgar vegna manneklu.
og þá vantaði 39 starfsmenn til þess að gera það mögulegt. Núna vantar 38 starfsmenn. Svo ég spyr borgarfulltrúan Líf Magnúðardóttur að því hvernig hún ætlar að brúa bilið þegar ekki er búið að leysa mannekluna. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Næst veitir þá andsvar Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, svolítið spes að borgarfulltrúin Líf Magnúðardóttir skuli ekki koma hér upp og svara þeirri spurningu sem að borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir bar hér upp til hennar. En það var nú ekki umræðuefni þessa að ég stóð upp heldur svo staðreynd og svo blekking og svo hráskinnaleikur sem borið hér fram að borgarfulltrúunum þegar hún að kynna telja með einhverju stolti þessa nýju stefnu Reykjavíkurborgar. Þar akkurat slegin sami gamli varnaglinn, ríkið á að koma inn með pening. Alþingi á að koma inn með pening, Alþingi á að ákvarða það að börn 3 ára eldri séu komið inn í skóla og þess vegna að vera ókeypis. Hér talar borgarfulltrúi Líf Magnúðardóttir sem situr í þessu meirihluta fyrir ákveðinni stefnu og það að sjálfsögðu á valdi borgarinnar að fjármagna sínar tillögur sjálf þegar verið að bera upp nýja stefnu eins og þessa sem allir vita afskaplega kostnaðarsöm og Reykjavíkurborg á að gera það. Það ekki alltaf hægt að sækja peninga til ríkisins. Borgarfulltrúin ætti að vita það. Nú ef hún vill gera það, þá hægur vandi að gera það. Hún getur bara farið á flokksráðsfund hjá Vinstri grænum og tala við forsætisráðherra. Katrínu Jakobsdóttir, samflokk systur sína, þær ættu þá að geta aðeins fiksað þetta saman, þær stöllur. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið að veita andsvar, svar þá andsvari Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi. Já, forseti borgarstjórn. Þakka Vigdísi Hauksdóttur borgarfulltrúa fyrir að benda mér á þetta, enda veit ég það kom fram í ræðu minni að Reykjavíkurborg væri að gera sitt, en ég sæi fyrir mér menntun barna á Íslandi með öðrum hætti en við erum kannski að samþykkja í þessum sal. Og það auðvitað mitt að taka það upp við mína flokksfélaga, en ég þakka henni góðfúslega fyrir þessar ábendingar, en það væri líka gott ef að borgarfulltrúin gæti hlustað það sem ég segði, þá þurfti hún ekki að koma í óþarfa andsvör. Þá hefur Líf Magnúðardóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, eitthvað hefur þetta farið fyrir brjóstið á borgarfulltrúan Líf Magnúðardóttur. Fyrst lamdi hún svo hér í borðið þegar hún var byrjuð orðið í andsvar við mig að það lék allt á reiðiskjálfi og svo kom með svona hálfgerð uppeldisráð fyrir mig og var að ávíta mig fyrir það að hafa ekki hlustað á ræðu sína. Akkurat út af því að ég hlustað á ræðunar ég komin hingað upp í mitt fyrra andsvar. En ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, hér komin útgönguleið út úr þessari stefnu þegar þessu meirihluta tekst ekki að framfylgja henni, því það ekki nóg með það að það sé verið að binda Reykjavíkurborg á þessu kjörtímabili, heldur langt inn á næsta ára án þess að það sé nokkuð fast í hendi með þetta og eins og kom fram í máli borgarfulltrúans Mörtu Guðjónsdóttur að þá nú betra að laga til heima hjá sér og taka til þar og laga það sem að stendur okkur nær í nútíðinni heldur en að vera byggja hér loftkastala, en blóra bökullinu fundin eins og oft áður hjá þessu meirihluta og sérstaklega borgarstjóra Degi B. Eggertssyni takist Reykjavíkurborg í gegnum þennan viðreisnda meirihluta ekki að standa við stóru orðin, þá að sjálfsögðu hægt að finna ríki sem blóra bökull. Það allt ríkinu að kenna. Alveg eins og þegar borgarstjóri lét hafa það eftir sér nú á föstudag og laugardag að það væri að sjálfsögðu ríkinu að kenna að ekki hafi tekist að byggja fleiri íbúðir í Reykjavík.
Þetta svo sorglegt og þetta svo grátlegt, en hér upptakturinn að því. Blóra böggullin fyrir því að stefna meirihlutans gangi ekki upp í þessu máli ríkið og hann kynntur hér til sögunar á sama tíma og stefnan kynnt. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni. Næst á mælendaskrá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Já, þessi skýrsla, það margt fallegt í þessari skýrslu og margt virkilega metnaðarfullt og ég ætla ekki að efast það eina mínútu að fólk hafi ekki verið að leggja sig allt fram að gera þetta að metnaðarfullu og góðu skjali. En þá kemur aftur spurningin hvað raunhæft í þessu og eins og þið heyrðuð í fréttum í hádeginu, þá var viðtal við samráðsfulltrúa leikskóla og hún sagði einfaldlega að það væri verið að byrja á vitlausum enda. Á ekki að byrja á að taka á manneklu vandanum, spurði konan sem að starfar þarna úti. Eða bara verið að fara að búið til gæsluvelli, spurði hún. Og það er ekkert hægt að líta fram hjá þessu að það verður varla mikið úr uppbyggingu ef ekki fagfólk til að vinna störfin. Það kom líka fram, ef ég man rétt, að aðeins 25% fagfólk, þannig að það hlutfall fagfólksins. Og mér finnst vont að vita til þess að þessi skýrsla liggur fyrir og hún glæsileg, en þegar fólkið sem að vinna við þessi störf, fólkið þarna úti, ef það ekki sátt og finnst þarna að vera bara hreinlega verið að fara fram með einhverjum hlutum sem ekki raunhæfir, þá ég ekki alveg viss hvar við erum stödd. En síðan talað nýjan starfshóp sem á að taka við Keflinu og þá þetta, myndi ég vilja leggja það til að þessi starfshópur byrji á byrjunni og fari að reyna að taka á þessu manneklu vanda sem virðist bara vera búin að vera árum saman og vaxandi ef eitthvað þó að eitthvað horfi til betri vega, þá það allavega ekki hvað varðar fagfólkið. Og við viljum ekki, ég vil allavega ekki trúa því að þessi vandi sé orðin einhverjum krónískum vanda. Þannig að það eitthvað sem að þarf að byrja að taka á. En ég með breytingatillögu við eina af tillögum stýrihópsins. Og það varðar að þennan nýja stýrihóp sem á að taka við Keflinu, lagt til að í framhaldsstýrihópnu sitji sem sagt ekki einn frá minnihluta eins og lagt til, heldur legg ég til að það sitji 2 frá minnihluta í þessum stýrihópi. Og eins og þið vitið hér að í minnihlutanum eru margir hæfir einstaklingar á þessu sviði og því sjálfsagt að nýta krafta þeirra. Þannig að ég með breytingatillögu við þennan hluta, þar að segja þessa tillögu að það sitji ekki einn úr minnihlutanum í nýja stýrihópnum, heldur 2. Og ég með aðra breytingatillögu og sú tillaga varðar starfstíma nýja hópsins, að ég legg til að starfstíminn verði styttur helming. Starfstími hópsins of langur eins og þetta lagt upp með að mati okkar í flokki fólksins og allur þessi málaflokkur þarf að keyrast mikið hraðar, markvissar og vera í meiri forgangi heldur en að hann hefur verið undanfarin ár. Það Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá það Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Við vitum að það að koma haust þegar við byrjum að heyra fréttir af sviktum loforðum Reykjavíkurborgar vegna innritunar á leikskóla og frístundaheimili. Á fundi skóla og frístundaráðs í haust voru kynntar sláandi tölur varðandi þann stóra vanda sem við etja í Reykjavíkurborg vegna manneklu. 128 börn komist ekki inn á leikskóla í haust.
Það vantaði 61,8 stöðugildi í leikskólum með við grunnstöðugildi ásamt 22,5 stöðugildum sem vantaði í aflýsingar. Það vantaði 103,3 stöðugildi í frístundaheimili. 1354 börn fengu því ekki pláss í frístund í upphafi skólaárs. Því hefur verið lofað ansi lengi að öll 18 manna börn komast inn á leikskóla. Við sjáum öll að það er ekki að ganga eftir með við hver staðan er í dag. Biðlistarnir hafa styst, en þeir eru ekki búnir. Og við erum að nálgast desember. Við eigum að geyma það opna kampavinnið og byrja að fagna, þangað til við höfum náð að standa við fyrri loforð. Það er gott að hafa framtíðarsýn og mikilvægt fyrir foreldra að hafa val. Því fagna ég að sé verið að horfa til framtíðar og huga að henni. Við þéttingu byggðar þá þurfum við alltaf að fjölga leikskólum, það segir sig sjálft. Það er einfaldlega bundið í skipulag líkt og í Vogabyggð. Það er ekki partur á framtíðarsýn Reykjavíkurborgar, það er skipulagsmál sem við vinnum samhliða þéttingaverkefnum. Leikskólum mun fjölga samhliða uppbyggingu, annað væri óeðlilegt. Hver er staðan hjá Reykjavíkurborg? Í október 2017 var búið að ráða í 1430 stöður. Í október 2018 þar 1423. Laus pláss voru árið 2017 200, núna þau 370. Árið 2016 störfuðu 321 leikskólakennari hjá Reykjavíkurborg, en árið 2017 265. Það hættu 56 leikskólakennarar. 4 leikskólar eru með engan leikskólakennara. 7 leikskólar eru með 1 leikskólakennara og 11 eru með 2 leikskólakennara. 22 leikskólar eru með 2 eða færri leikskólakennara inni á deildum, þar að segja 1/3. Það útskrifuðust að meðaltali 8 leikskólakennarar frá HÍ 2013 og ekkert sem segir að þeir munu koma til starfa hjá Reykjavíkurborg. Vandi Reykjavíkurborgar er ekki húsnæðisvandi, hann er mönnunarvandi. Við verðum átt okkur á því að borgin þarf að fara að spila sókn, svo þeir fagmenntuðu starfsmenn sem eftir starfa hjá borginni í leik- og grunnskólum hverfi ekki til nágranna sveitarfélagana. Reykjavíkurborg verður að standa við þau stóru lofur sem gefin hafa verið og hætta velta vandanum á undan sér. Með leyfi forseta þá vil ég vitna í orð borgarfulltrúa Lífar Magnúsdóttur. Menntun ungra barna á að vera í höndum fagfólks. Þar hitti hún naglan á höfuðið. Þá hefur Valgerður Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er Magnús Már Guðmundsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, langar bara hér að koma upp til að fagna þessum áfanga sem við erum komin að. Þetta er búið að vera markmið lengi og nú horfum við fram á að við erum hér komið með öflugt plan þar sem við horfum til framtíðar. Ég veit ekki hvort það sé bara þannig að það er þetta svolítið sorglegt sko, en finnst mér hafandi mikinn áhuga á þessum málum og svona, ég myndi segja að þetta væri svona eitt af þeim málum sem var til þess að ég ákvaða að taka þátt í pólitík. Þetta er risavaxið mál fyrir fjölskyldur að brúa bilið og að umræðan fari einhvern veginn strax í skotgrafirnar og að það er svo sem allt í lagi og ekkert af því og auðvitað á að vera þannig að framkomi gagnrýni en að detta strax í þennan fasa og tala sko manneklu á leikskólum borgarinnar, hvorki meira en í minna og mála það sterkum litum að það sé ekki fagfólk sem starfa á leikskóla nema að það hefði próf sem leikskólakennarar. Hvað skilaboð eru þetta eiginlega? Að senda þessi skilaboð ítrekka til leikskólana að það sé ekki fagfólk sem starfar af því að það er ekki með leikskólaskólapróf. Það er bara sorglegur málflutningur. Og mönnunarvandinn er slíkur að þetta er jafnaði hálf staða á hvern leikskóla og tala með þessum hætti ítrekkað eins og þetta sé eitthvað einsdæmi í Reykjavík er óbáðulegt og ekki uppbyggilegt hér til framtíðar. En við stöndum hér á tímamótum, við erum hér að horfa fram á það
við ætlum að ljúka hringnum sem hófst hér 1994 með gríðar miklu uppbyggingastarfi eftir að Reykjavíkurlistinn var kosin til valda, þegar hér var fjárfest mikið í grunnskólum og leikskólum, gríðarlegar fjárfestingar og umbyltinga á kerfinu. Það þannig að í dag eru sveitarfélögin og ríki ekki að grípa börn og fjölskyldur, foreldrar þeirra þegar að fæðingarorlofi lýkur. Í könnun sem BSRB gerði á síðasta ári kom í ljós að þetta eru 11 mánuðir að jafnaði, af því að börn eru að jafnaði 20 mánaða gömul þegar þeir komast inn á leikskóla hér á landi. Í þessu könnun kom jafnframt fram að dagforeldrar eru aðeins starfandi í 21 af 74 sveitarfélögum hér á landi, og það sem BSRB og fleiri hafa bent á, þessa skekkju sem felst í því að sveitarfélögum eru sjálfsvald sett við hvaða aldur börn eiga rétt á dagvistunarúrræðum. Og auðvitað erum við þarna að hressilega að skera ykkur frá hinum Norðurlöndunum sem við berum okkur svo gjarnan við, það sem skýrt kveðið á rétt barna til dagvistunar eftir að fæðingarorlofi lýkur. En þetta ansi stórt gap hérna, 11 mánuðir, og þetta breytilegt eftir sveitarfélögum, og á þessum stöðum sem við viljum og berum okkur gjarnan við fæðingarorlofi lengra, og það ekkert óeðlilegt við það að taka það upp hér í þessari umræðu og eins í þessari áætlun, sérstaklega eins og komið hefur fram, kveðið á það í stjórnarsáttmála þeirra ríkisstjórnar sem nú situr, að það skuli og eigi að lengja fæðingarorlofið upp í 12 mánuði. Þetta staðreynd og það ekkert óeðlilegt, heldur bara mjög eðlilegt að það sé tekið með því þeim áætlunum sem hér eru lagðar fram. Og þess vegna skil ég ekki þann punkt sem og uppleggi hjá borgarfulltrúa Vigdísi Hauksdóttur að fara í þennan leiðangur. Ég átta mig ekki heldur á hennar afstöðu, eru tillögurnar góðar, markmiðið gott, af því að úr fyrra pólitíska lífi borgarfulltrúans þá tók hún borgarfulltrúan þátt í því að draga tilbaka þegar það stóð til að lengja fæðingarorlofið, en það var eitt af fyrstu verkefnum þeirra ríkisstjórnar sem tók við 2013, þáverandi flokksfélagar borgarfulltrúans, að afnema þær breytingar sem stóð til að fara í þá. Að lengja fæðingarorlofið upp í 12 mánuði, sem algjört lágmark sem við eigum að miða við, og auðvitað að stefna enn lengra og gerast leið samanburðarhæf við önnur ríki. Þetta brýnt á mikilvægt að breyta. Ég sé að borgarfulltrúinn tók því illa að þetta væri rifjað hér upp, en þetta var eitt af fyrstu verkefnum ríkisstjórnar, Framsóknarflokks og Sjálfstæðisflokks sem tók við völdum hér 2013, að afnema þetta og hætta við þessar breytingar sem fyrir lágu að átta að ráðast í. Þetta skiptir gríðarlega miklu máli fyrir, eins og hér kom fram í máli borgarfulltrúa Lífar Magnúsdóttur, að þessar samvistir og annað sem lengra fæðingarorlof myndi bjóða foreldrum og börnum upp á. Og það að mörg að hyggja, og þetta svo sem og það liggja fyrir ansi margar skýrslur frá hinu opinbera, starfshópur og aðrir sem hafa einmitt skoðað þessi mál, og svo það sem verið að rýna í leikskólastarfið og þessa fyrirliggjandi liggur fyrir að það vantar mikið af kennurum í landinu, hvort sem það eru grunnskólakennarar, en ekki síst inn á leikskólana, og þetta ekki reikvíst einkamál eða fyrirbæri að það sé lágt hlutfall kennaramenntaðra á leikskólum borgarinnar, og ég held að öll sveitarfélög vilji gera betur í því, og hér sannarlega unnið eftir því, og veit ekki hversu vel borgarstjórnin vel að sér í þeim aðgerðum sem var farið í hér á seinasta kjörtímabili og verður framhaldið og voru kynntar hér á síðasta ári og var keyrt strax af stað á síðasta ári, fyrra árinu, þegar starfshópur kynnti sínar
tillögur og farið í það sem miða að því að bæta starfsumhverfi á leikskólanum sem nýtast á þeim sem þar starfa, hvort sem þeir eru leikskólakennarar eða aðrir. En þetta allt atriði sem þarf að huga og verið að huga að, og þannig að við höldum áfram að bjóða upp á góða þjónustu, mikilvæga þjónustu og þetta stórt skref sem við erum að taka hér, byggir á gríðarlega mikilli vinnu sem ég hef fylgst með og meira segja komið fyrir hópa þarna sem og kynna ákveðið mál og þarlandi gleðidagur og við höfum að horfa björtum augum til framtíðarinnar og byrjar það með samþykkt okkar hér í dag. Takk. Þá hefur Magnús Már Guðmundsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og veitir þá andsvar. Já, 2 sem veita andsvar. Fyrst það Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, ég á eiginlega ekki til orð yfir orð borgarfulltrúans Magnús Más, hvers svona var hann aftur? Við áttum eftir að fá listan Guðmundssonar, að reyna að halda því fram hér að hér séu flokkar í borgarstjórn sem séu að reyna að mála hlutin í dökkum litum og skekkja myndina af þeirri manneklu sem að leikskólarnir stríða við. Borgarfulltrúinn á að vita það að Reykjavík stendur hlutfallslega verst allra sveitarfélaga á höfuðborgarsvæðinu þegar kemur að því að manna leikskólana. Þetta búið að vera viðvarandi vandamál í nokkur ár. Það var ekki fyrir henni fyrra að aðeins var farið að bregðast við og myndi einhverja stýrihópa til þess að reyna að breyta stöðunni. Þrátt fyrir það að við sem að þá sátum hér í minnihluta, við sjálfstæðismenn, bentum margsinnis á að bregðast þyrfti við ástandinu. Ætlar borgarfulltrúinn Magnús Már Guðmundsson að neita því að leikskólastjórar og leikskólakennarar hafi fundað og krafist neyðaraðgerða vegna manneklunar? Ætlar hann að neita því? Hefur hann heldur ekki kynnt sér upplýsingar frá Háskóla Íslands það hversu margir útskrifast úr leikskólakennarafræðum? Ég held að sé kominn tími til að borgarfulltrúinn kynni sér málin aðeins betur. Þá Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi, þá nú lokið við að veita andsvar, þá andsvari Magnús Már Guðmundsson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka vinsamlegar ábendingar en ég get fullvissað borgarfulltrúnum það að ég fylgist almennt ágætlega vel með þessum málum. Þau eru mjög hugleikin. Það sem ég hjá eftir var þessi samanburður sem borgarfulltrúinn dróð hér upp að hér var allt í kaldakólum, að því að borgarfulltrúnum svolítið tamt að tala í þeim stíl að hér sé allt í kaldakólum og skiptir ekki hvaða málefni verið að ræða. En borgarfulltrúinn talaði samanburðartölur sem liggja fyrir að hér sé mikill mönnunarvandi sem ekki til staðar í öðrum sveitarfélögum. Ég veit ekki til þess að slík gögn liggi fyrir. Auðvitað höfum við séð fréttir mönnunarvanda víða, meðal annars á höfuðborgarsvæðinu, meðal annars sveitarfélögum þar sem sá ágæti flokkur Sjálfstæðisflokkur stýrir, einn eða í samstarfi við fleiri flokka. Þannig að þetta verður mjög áhugavert ef borgarfulltrúinn, fyrst að borgarfulltrúinn setti sig í hlutverk gamla kennarans sem fyrra starf borgarfulltrúans, að hvort kennarinn og borgarfulltrúinn geti ekki borið fram þessi gögn þá, hvar þetta kemur svona skýrt fram, hvað þetta hrikalegt allt hér í Reykjavík. Það hefur Magnús Már Guðmundsson borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi. Forseti, góðir borgarfulltrúar, mönnunarvandinn í leikskólunum ekki uppfinning hjá mér og ekki verið að ræða þennan vanda og þessa manneklu hér vegna þess að ég sé að finna hann upp. Flestir foreldrar hér í þessari borg, þeir hafa fundið á sínu skinni. Þeir hafa ekki getað mætt til vinnu. Það hefur þurft að loka deildum. Það hefur ekki verið hægt að taka börn inn á leikskólana.
Þannig að fólk hefur þurft að lengja fæðingarorlofið sitt og verið launalausu leyfi. Sjálf höfum við hér borgarfulltrúa sitjandi hér í salnum sem þurft að gera það eftir að hafa reynt að koma sínum börnum hér inn á leikskóla. Þannig að þetta er ekki uppfinning minnar persónu hér, því miður er það ekki svo, borgarfulltrúi Magnús Már Guðmundsson. Varðandi upplýsingar, þá er hæg heimatökin að koma þeim til þín og ég skal gera það úr því að borgarfulltrúin getur ekki fundið þessar upplýsingar sjálfur. Ég held að við borgarfulltrúar ættum að fylgjast betur með stöðunni en svo að við þyrftum að kalla eftir svona augljósum upplýsingum hér í sal borgarstjórnar. Þá hefur Marta Guðjónsdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni. Þá veitir andsvar Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ég þakka borgarfulltrúanum Magnúsi Má Guðmundsssyni kærlega fyrir hans ræðu sem var nú svolítið merkileg út af því að hér átt að fjalla þessa nýju stefnu en hún fór aðalega í það að vera hér með andsvör til þeirra aðila sem hefur komið hér í þennan ræðustól undir þessu lið og þá er ég að tala hér þá sem sita hér hægra megin á mína hönd í salnum. Mikið óskaplega er ég þakklát borgarfulltrúanum að geta komið hér upp einu sinni enn og rifjað upp tugi milljarða kosningavíxil Samfylkingarinnar fyrir þingkosningarna 2013. Það var Samfylkingin búin að stjórna ríkisstjórninni í heil 4 ár undir stjórn Jóhönnu Sigurðardóttur sem þá var forsætisráðherra, fengið til liðs við sig ýmsa liðhlaupa á þinginu, það var ýmislegt í gangi þarna. Allt saman í kalda kolum, það var verið að skera niður akkurat nákvæmlega eins og verið að gera í borginni, ekki verið að setja fjármagn í lögbundan þjónustu eða grunnþjónustu ríkisins, heldur peningunum dælt út í gæluverkefni. Þetta vissu allir. Við skulum bara nefna stærsta gæluverkefni, það var ESB-umsóknin. Hvað gerist? Akkurat það sem upplýsingafulltrúar Samfylkingarinnar út á við eru bestir í og þingmenn og borgarfulltrúar fylgja með, það var búið til plan. Það var búið til loforðaplan. Þetta var kosningaloforð upp á fleiri tugi milljarða. Svo þegar kosningarna fóru eins og þær fóru, Samfylkingin lenti í hrikalegu afhroði, ekki nokkur sósíaldemókratísku flokkur í Evrópu tapa jafn miklu, þá er látið líta út eftir á að kosningaloforðin hafi verið þá þegar komin í lög og þeim bar að framfylgja. Hér er þetta borið upp í borgarstjórn Reykjavíkur árið 2013. Hér er þetta borið upp í borgarstjórn Reykjavíkur 2013 að ég hafi tekið þátt í því að stytta fæðingarorlofið á Íslandi sem að birtist í loforðaflaumi Samfylkingarinnar fyrir alþingiskosningarnar 2013. Forseti, eigið ekki einhvern annan betri. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar, þá andsvari Magnús Már Guðmundsson borgarfulltrúi. Ágæta borgarstjórn. Já, hér gagnrýnir borgarfulltrúin það að umræðan hafi farið að snúast um fæðingarorlof og fyrri verk en umræðan fór enn lengra því að helvitis ESB, eitt af hjartasmálum borgarfulltrúans, fór með það enn lengra. Ég held að sé ágætt að líka að halda í haga, fyrst við erum komin í sagfræðina, að þetta með fæðingarorlofi, þetta var ekki kosningalofar, heldur var þetta samþykkt á Alþingi 2013, að fara í það, í þrepum, að lengja fæðingarorlofið. Ég veit ekki hvar borgarfulltrúin var þá, en þetta var ekki hluti af kosningalofurum Samfylkingarinnar. Annað sem er ágætt að rifja upp, fyrst að staðan var svona hrikalega slæm, að þetta var eitt af fyrstu verkum ríkisstjórnarinnar, var að hætta við þessa breytingu og lengja fæðingarorlofið. Vissulega er það kannski erfitt mál fyrir borgarfulltrúan að horfast í fyrir gjörðir og svo framvegis, en eitt af fyrstu verkum þessar ríkisstjórnar, fyrstu höldum okkur í sagfræðinni, var að kasta frá sér fjármunum sem lágu í sjávarútveginum og draga úr þeim peningum sem þar var að koma. Þannig að ég veit ekki hversu mikið við viljum vera að rifja þessi málu. En
En hér ekkert óeðlilegt við það, svo ítrykki það, að við séum að ræða fæðingarorlof, lengt fæðingarorlof, þess að þetta nátengt þegar brúa skal bilið. Þannig að því að borgarfulltrúinn fór í þann leiðangur hér í andsvari, sem var að einhver leyti ansvar við borgarstjóra en ekki, sem var ekki ennþá búin að taka til máls, ákvað að benda okkur á það. Þannig að þá held ég að verða að koma fram. Þetta helst í hendur, lengra fæðingarorlof og aðgerðir sem sveitarfélögin þar á meðal Reykjavík ráðast í. Það hefur Magnús Már Guðmundsson borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ekki var það ég sem byrjaði á sagnfræðinni, hef ekki enn farið í ræðu hér í dag. Það var borgarfulltrúin Magnús Már Guðmundsson sem byrjaði á sagnfræðinni og var með meiningar til mín hér þar sem ég satt hér við mitt borð hér út í sal. Þannig byrjaði nú sagnfræðin hér í þessum andsvörum og við skulum hafa það á hreinu. Það var líka ágætt sem að borgarfulltrúin fór yfir, þar sem að talaði það að þetta hefði verið samþykkt sem lög á Alþingi að fara með fæðingarorlofið, gera það lengra og lengra í þrepum. Þetta rangt. Það var nefnilega það sem gerðist í þinginu rétt fyrir kosningar árið 2013. Þá var einmitt Samfylkingin og Vinstri grænir búin að búa til svona stefnu, með ýmsum gæluverkefnum sem var keyrð í gegnum þingið og hún átti náttúrulega ekkert að taka gildi strax, ekki meðan þeir voru við völd, því þetta var svona stefna fram í framtíðina. Alveg eins og við erum að gera núna í dag með þessu máli og svo akkurat grunnskólamálunum hér á eftir. Þetta var svona stefna sem var búin til, sem að dugði út eitt kjörtímabil og inn á næsta kjörtímabil. Og inn í því var meðal annars að lengja fæðingarorlof í þrepum. Svo komið hér í dag, árið 2018, í nóvember, inn í borgarstjórn Reykjavíkur og sagt að ég hefði skorið akkurat þessa lengd á fæðingarorlofu niður. Því líka og önnur eins fyrra og bull og vitleysa sem verið að bera hér á borð, bæði fyrir mig og þá sem sita hér í þessum sal, nýja borgarfulltrúa og þá sem að sita og hlusta á þessu útsendingu. Að geta farið svona frjálslega með sannleikann, en það akkurat það sem að gerast hér í dag, eins og ég segi þessum tveimur málum, það verið að leggja hér fram rósrauðar áætlanir hvernig þetta eigi að vera inn í framtíðinni. Ekki bara næstu 4 ár hér í Reykjavík, heldur næri sér stefnin á 5. árið líka, þannig það út þetta kjörtímabil, svo eru kosningar og komið nýtt kjörtímabil. Bindum náttúrulega bara borgarstjórnins lengi og hægt til að reyna að halda völdum. Það er hugsunin hér eins og á þinginu þegar Samfylkingin og Vinstri græn voru þá að reyna að stjórna landinu. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni, fyrsta sinni afsaki. Þá er það Magnús Már Guðmundsson borgarfulltrúi sem ætlar að svara andsvari. Frú forseti, ágæta borgarstjórn. Ég ætla nú bera vott ansi mikið metnaðarleysi hjá stjórnmálamanni ef hann hugsar bara í kjörtímabilum. Að það sé engin framtíðarsýn sem nái lengur en mestalagi 4 ár. Hér vissulega að vera að tala stefnumörkun sem nær 1 ári lengra, 1 ári í næsta kjörtímabil, en sem betur fer gerum við nú ansi það oft og horfum til framtíðar og þannig svona hluti af vettvangnum að horfa til framtíðar og leggja fram stefnumörkun og það annað mál dagskrá sem mitt akkurat svoleiðis mál. En af því að við erum í sagnfræðinni og hún mjög hugleikin, þá verð ég að koma því á framfæri við borgarstjórn, alla þá sem hér sitja og fylgjast með, að borgarfulltrúinn fór með rangt mál, hvort það var vísvitandi eða ómeðvitað, það verður að koma í ljós, en það var þannig að rétt fyrir jól 2012 voru samþykkt lög breytingar á lögum sem fólu í sér að fæðingarorlof yrði lengt í þrepum úr 9 mánuðum í 12 mánuði. Hér mér fyrir fram mig frétt á vef Fæðingarorlofssjóðs frá því þarna áramótin, frá 3. janúar 2013.
þar sem þetta kemur skýrt fram. Ég veit ekki hvort ég hafi tíma til að lesa þetta. Þetta kemur hérna fram og þetta er semst ákveðið 2012. Var ekki hluti af kosningaloforði hinnar vondu Samfylkingar, heldur stefnumörkun og ákvörðun Alþingis. 2012, hálfu ári áður en það var gengið til kosninga. Þetta átti að vinnast í þrepum og enda þannig að árið 2016 væri fæðingarorlof hér orðið 12 mánuðir í það heila og árið er 2018 og enn eru við í 9 mánaða fæðingarorlofi, en ég átta mig að því að við erum komin nokkuð út fyrir efni, en ég held að sé ágætt að halda þessum staðreyndum til haga, af því að ég ítreka það að þegar við tölum að brúa bilið, þá er þetta verkefni sem þarf að vinnast á vettvangi sveitarfélaga og ríkis. Þá hefur Magnús Már Guðmundsson borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari. Næstur á mælendaskrá er það Björn Gíslason borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Þetta er ágætis markmið hjá þessum stýrihóp að hafa þetta þannig að 12 ára börn fái leikskólavist, en það er reyndar ekki sem að því er varla lofað fyrir 2023 og það er þannig næsta kjörtímabili. En svona er þetta. Við verðum að vera dálítið raunhæf í þessu, eins og kom fram í máli borgarfulltrúa Kolbrúnar Baldursdóttur, þá verður að hafa þetta raunhæft. Við erum að kljást við manneklu, höfum alltaf verið meira og minni að kljást við manneklu í leikskólum. Það er bara staðreynd. Og borgarfulltrúi Valgerður Sigurðardóttir lýsti þessu mjög vel hérna áðan. Starfi í leikskólum byggist mikið til á starfi ófaglærs fólks. Það er erfitt að fá faglært fólk í leikskólana. Þetta er staðan og hérna reyndar kom nú fram í máli Skúla Helgasonar borgarfulltrúa að það er nú einhver aukning held ég í leikskólakennurum sem er að fara að mennta sig í þeim fræðum, sem er náttúrulega gott, en þetta er staðan er bara verulega slæm hjá okkur í þessu og hérna það er sem sagt við ætlum að fara að byggja fleiri leikskóla og það er sem sagt eitt að byggja leikskóla, síðan þarf að manna þá. Þetta er eiginlega það sem er málið í þessu. Og við stöndum frammi fyrir því að við verðum að geta mannað þessa staði. En svona í restina til að svona aðeins að minna borgarfulltrúa Líf Magnúsdóttur á það og Vinstri græna, þau hafa nú í gegnum kosningabaráttur undanfarið lofað gjaldfrjálsum leikskólum. Nú er allt í einu farið að kalla til ríkið. En það stendur ekki steinu þessum kosningalofurum Vinstri grænna undanfarið. Björn Gíslason borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Forseti vill minna á að hafa hljóð í salnum og sýna öðrum borgarfulltrúum virðingu á meðan þeir tala. Næstur á mælendaskrá er Magnús Már Guðmundsson borgarfulltrúi. Nei, þá er borgarfulltrúi tekinn á mælendaskrá. Næstur á mælendaskrá er þá Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, hér erum við að ræða leikskólamálin og við erum ekki fyrr farin að koma hér upp við sem erum í svokölluðum minnihluta og að fagna því að hér sé loksins komið svona stefna í þessum málum, en benda á það sem er augljóst að manneklan hefur verið hérna vandamál á hverju einast ári. Að þá stökkva menn hér upp og tala skotgrafir og segja að við förum ekki rétt með. Og þessi mál eru alltaf í umræðinni. Og bara á meðan að borgarfulltrúar voru hér að tala okkur niður og segja að þetta sé bara ímyndun í okkur, þá birtist hérna frétt á ruf.is. Og með leyfi forseta þá verð ég nú því miður að lesa þetta. En hérna er fyrirsögn á ruf.is, tímasett í dag klukkan 2:04 eftir að fundur hófst.
og fréttin er svona með leyfi forseta. Segir stöðu í leikskólum Reykjavíkur alvarlega. Staða leikskóli Reykjavík er alvarleg og í sumum þeirra starfa engir fagmenntaðir með börnum. Þetta segir samráðsfulltrúi leikskólastjóri í Reykjavík. Borgin sé með áformum stórfellda uppbyggingu og fjölgun plássa í því miða að taka börn fyrir inn í leikskóla byrja á röngum enda. Staða leikskóla Reykjavíkur er alvarleg. Faghlutfallið í dag er 25% í Reykjavík og það er það langlægsta á landsvísu, sagði Guðrún Jóna Thorstensen, samráðsfulltrúi leikskólastjóra í Reykjavík í hádegisfréttum RÚV í dag. Í þriðjungi leikskóla starfi aðeins 2 fagmenntaðir með börnum og í 4 skólum séu engir leikskólakennarar úr deildum. Hún segir að frá árinu 2016 hafi tæplega 50 kennara á deildum hætt og ekki að fengi svör frá borginni ástæðu þess. Ef að viljum leikskóla, þá þurfum við leikskólakennara. En auðvitað getur borgin bara boðað að hún ætla að opna gæsluvelli, sagði Guðrún Jóna jafnframt. Nú svo er haldið áfram með þessa frétt og bent á þessa hættu. Og ég veit að fyrir víst að í þeim starfshópi sem vann á þeim tillögum sem að liggja núna fyrir borgarstjórn, þá var einmitt fullyrt að það væri erfitt að byrja á báðum endum í einu. Hvort við séum að byrja á röngum enda eins og er sagt þarna í þessari frétt skal ég ekki fullyrða. En gætum okkur að því að við þurfum að vinna á báðum endum. Það er ekki nóg að fara bara í steinsteypuna ef við getum ekki mannað. Nú hvað erum við að tala hér? Fyrir þessum fundi erum við að tala nauðsynlega og eðlilega uppbyggingu í leikskólabyggingum í aðstöðu. Aðstöðu uppbygging sem er nauðsynleg bæði til þess að börnin í hverjunu geti fengið leikskóla en líka til þess að byrja á að brúa bilið. Aðstæða sem ekki var gert ráð fyrir í 5 ára áætlun fyrir ári síðan og fyrir kosningar var talað að þetta 3 milljarðar en núna reynast vera 5. Þessi fjárfesting virtist sem sagt bæði hafa gleymst að hluta í 5 ára áætlun og vera van áætluð í kosningabaráttunni. Það er ansi metnaðarfullt að gera 20 í einu. Að berjast á 2 vígstöðum hefur alltaf verið erfitt í stríði og við sáum það síðasta vetur þá var börnunum vísað heim og það lýsir metnaði að ætla að leysa bæði málin í einu og ef við horfum ekki á hlutin eins og þeir eru og lokum augum fyrir þeim, þá náum við náttúrulega ekki árangri. Okkar hlutverk hér er náttúrulega að benda á staðreyndir en það er gott að fleiri gera það, svo sem eins og þessi viðmælandi RÚV bara fyrir nokkur mínútum. Nú 18 mánaða börnin áttu öll að fá leikskólapláss, öruggt leikskólapláss. Því var lofað árið 2002, árið 2006, árið 2010, árið 2014 og árið 2018 var ennþá 16 ára seinna ekki búið að efna þetta loforð. Og vandinn lýsti sér þetta með 3 hætti. Í fyrsta lagi, biðlistinn. Hann er birtingamynd þess að ekki sé verið að manna leikskólana. Númer 2, börnum vísað heim. Ýmist með því að stytta leikskólan eins og var gert fyrir ári síðan, það er ekki langt síðan, eða einfallega með því að senda börnin heim. Og svo lokum, það sem er bent á þarna í frétt RÚV, að þessi mannekla birtist líka með því að það er skortur á fagfólki og að það sé lægsta hlutfallið. Ég las það nú reyndar ekki upp en það var staðfestingi á því í frétt RÚV, þar sem að þessi viðmælandi RÚV fagaðili segir að þetta sé lægsta hlutfallið á höfuðborgarsvæðinu. Reykjavíkurborg er með lægsta hlutfallið. Það var einhver sem efaðist það áðan og það var ekki að segja einu sinni enn. Reykjavíkurborg er með lægsta hlutfallið 25% fagmenntara samkvæmt þessari frétt. Og hún er ekki gömul. Það er annað sem að maður staldra við, auðvitað væri gaman að vera og fagna þessum áformum, en þegar að fólk fer að draga úr raunveruleikanum og horfast ekki í augun, þá verðum við að rifja upp hver staðan er. Og ef þið trúa okkur ekki, þá verður það að trúa bara fagfólkinu. En það er annað sem ég vil rifja upp, ég ætla ekki að fara að ræða Alþingi eða söguöld en ég ætla bara að rifja upp hvernig hefur gengið með 5 ára loforðin. 5 ára loforð er nefnilega svolítið sniðugt triks þegar að kjörtímabilið er 4 ár. Því þá ert í raun og veru að lofa inn í næsta kjörtímabil. Það að segja að þú ætlar að gera eitthvað á 4 til 5 árum og segja síðan eftir kosningar ég meinti 5, þýðir í raun og veru að það á ekki að klára málið á kjörtímabilinu. Þetta á við til dæmis
boðaðar lækkanir á atvinnuhúsnæði sem eiga sér stað í lok kjörtímabilsins, þær komur til framkvæmda á næsta kjörtímabili. En það annar loforð sem kemur upp í hugan, sem vekur pínlítið ugg, og það þegar að lofað var 2013 að hálfu Samfylkingarinnar sem að leiðir þetta meirihlutasamstarf. Það var lofað 2500–3000 leiguíbúðum eins og menn mun eftir á næstu 4–5 árum og við vitum alveg hvað gerist þar. Lítið bóla á þeim og leiguverðið hækkaði alveg rosalega og biðlistar í félagslegt húsnæði hafa vaxið og við ræðum það náttúrulega hérna síðar í dag. En það ein birtingarmynd þess að þetta stóra kosningaloforð var algerlega svikið. Þannig að ég velti fyrir mér, hefði ekki verið heppilegra að koma bara með skýra aðgerðaáætlun til 4 ára, frekar heldur en að segja 5 ára. Það liggur fyrir alveg hver þörfin varðandi rýmin og það alveg hægt að útfæra þessa tillögu aðeins nákvæmar varðandi 4 ár, því að það eru þessar tölur sem standa þarna inni. En þarna vantar að bregðast manneklunni og við bara vörum við því að það kunna að vera áfram vandi. Nú ég held að við séum sammála því að við þurfum að samhafa hlutina með ríkinu og ég held að þessi vinna hafi verið fín hjá stýrihópnum. En pössum bara það að gleyma ekki raunveruleikanum því að hann hérna fyrir utan ráðhúsið. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá það Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ég þakka góða umræðu. Ég komst ekki upp í andsvar aftur eftir ræðu mína hér, eða réttar að setja ansvarið sem að ég átti hér við ágætan borgarfulltrúa Samfylkingarinnar. Það ekki nema að vona að sé eitthvað farið að snjóa yfir það sem að gerðist árið 2012, það nú 6 ár síðan, þannig að ég vil nú fara hérna upp og ég búin að finna hér akkurat þessa lagabreitingu. Ég fór ekki rétt með, lögunum var breytt varðandi fæðingar- og foreldraorlofið og ég staðfesti það að þetta rétt að þetta var samþykkt með lögum 28. desember 2012. Þarna var þessu komið fyrir á þann hátt að ég aðeins að lesa þetta hér að já, ég ætla bara að leyfa mér, forseti, að vísa hér í greinargerð með lagafrumvarpinu. Nei, þetta nú eitthvað ansi lítil greinargerð. Já, það skiptir í raun ekki máli, en allavega þetta var hér samþykkt og þetta var hér fram í tíman og þegar ný ríkisstjórn tekur við, þetta var að sjálfsögðu eitt af kosningaloforðum Samfylkingarinnar því þetta sett og samþykkt sem lagafrumvarp þarna í fjárlagavinnunni, en þetta átti að koma inn á næsta kjörtímabil til útgreiðslu. Það var það sem að við vorum að fjalla hér áðan, að það hægt að lofa inn á næsta kjörtímabil og þá 5. ári líka til þess að efna málið inn á þar næsta kjörtímabil. Það var það sem var megin málið sem að ég var að leggja hér fram, að Samfylkingin hefur alltaf kunnað að lofa upp í ermina á sér. Þarna var akkurat það sem var á ferðinni. Samfylkingin var búin að leiða ríkisstjórn þarna í 4 ár og sýndi ekki nokkra hreyfingu í þá veru að koma til móts við barnafjölskyldur, ekki fyrr en í lok kjörtímabilsins og þá var lofað fram í tíman. Þetta var eitt af þeim loforðum sem var farið á stað með, sem eins og ég sagði áðan, kostaði 20 milljarða og svo þegar kosningar eru afstaðnar og Samfylkingin lenti í sögulegu kosningatapi, að þá var myndun í ríkisstjórn og það var það fyrsta sem að þurfti að gera, það var að skera niður kosningalofur Samfylkingarinnar sem var búið að veita langt fram í tíman og inn á þar næsta kjörtímabil. Það voru ýmsir samningar, hringinn í kringum landið sem var ýmist búið að skrifa undir eða handsala.
Það voru einmitt ýmis svona mál sem að var ekki hægt að efna og voru kannski ekki í forgangi. En þetta var bara mat á sínum tíma að fara ekki í þessar aðgerðir þarna vegna bárar stöðu ríkissjóðs. Þarna var tekin ákvörðun það að hafa ríkissjóð réttum yfir núllið en það var botnlaus framúrkeyrsla allt vinstra kjörtímabilið eins og við munum. Þannig að þetta var nú ástæðan fyrir því. En ég vil minna á það að síðan þá hafa nú orðið tíð ríkisstjórnarskipti. Vinstri grænir leiða ríkisstjórnina núna og það bólar ekkert á þessum vilja þannig að fara lengja fæðingarorlof upp í 12 mánuði hvað þá 2 ár eins og kom hér fram í máli borgarfulltrúans Lífar Magnúsdóttur. Bara ekki til. Það vinstri forsætisráðherra núna yfir landinu ef að borgin að hrópa hér á peninga af hendi ríkisins til að setja sem input hér inn í þessa stefnu sem hér til umræðu í dag. En af hverju það svo að Reykjavíkurborg, stærsta sveitarfélagið, undanfarin 12 ár, undanfarin 8 ár, þeir aðilar sem nú stjórna borginni voru náttúrulega ekki við stjórn borgarinnar 2010, reksturinn hefur farið mjög niður á við eftir það, síðustu 8 ár. Af hverju núna? Ég segi eins og í textanum, hvar ertu búin að vera öll þessi ár? Af hverju núna? Af hverju ekki löngu búið að móta þessa stefnu hér? Sem verið að leggja fram núna, 8 árum síðan, 8 ár síðan þessir flokkar komu inn í borgarstjórn, að vísa alltaf með einum nýju plástri eftir hverjar kosningar sem líður. Fyrir 4 árum voru það Píratar, núna það Viðreisn. Akkur verið að mynda að búa til þessa skólastefnu núna upp úr þeim grunni sem að bara ekki í lagi eins og hefur komið hér fram og til dæmis eins og borgarfulltrúinn Eyþór Laxdal fór hér yfir áðan. Það ákall utan úr skólasamfélaginu og leikskólasamfélaginu að laga það sem fyrir Að laga það sem fyrir Ekki hægt að byggja hús þar sem enginn grunnurinn. Það var nú akkurat talandi braggann. Það var nú akkurat talin ástæðan fyrir því að bragginn kostaði 415 milljónir, það var út af því að borgin þurfti að byggja grunn undir braggaskrípið, hugsaðu ykkur það nú. En talandi það er náttúrulega líka rosalega gott pólitískt fyrir borgarstjóra að fá skandalmál eftir skandalmáli í fangið og svara aldrei fyrir það og vísa bara öll í einhverja rannsókn, óháða rannsókn hjá borginni sjálfri og borgin að rannsaka sjálfa sig og svara aldrei fyrir þá skandala sem hafa komið hér upp eftir kosningar. Og þeir orðnir fleiri en hægt að telja á fingrum annarar handar og beggja handa. Það nú bara þannig. Borgarstjóri stendur aldrei í skilu með það sem að gengur á hér í borginni. Hvað að? Þá keyrt á stað með nýtt glærusjó, með nýja stefnu. Það verið að kynna hér í dag 2 nýjar stefnur fyrir borgarfulltrúum og borgarbúum. 2 nýjar stefnur, nýtt ljósasjó, nýjir kastarar, nýjar persónuleikendur og aldrei rætt vandamálin eða grunninn sem að í borginni. Hér á að vera að ræða fjárhæðir og fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar undir þessu verkefni. Hér verið að skipuleggja og kynna að það eigi að byggja hér upp leikskóla á svæðum sem ekki einu sinni búið að fara í gegnum skipulag hvað þá heldur grenndarkynningu eða umsagnarferli nærliggjandi íbúða. Ég hér að vísa til dæmis í hverfið út í Skerjafirði sem á að byggja við enda flugbrautarinnar. Það ekkert komið á það stig að það sé hægt að fara skipuleggja hér einhverja leikskóla þar eða leikskóla í eintölu. Það inn í þessar áætlun. Það inn í þessar áætlun. Hugsaðu ykkur það. Þetta leiðin til þess að beina athyglinni annað frá þeim skandalmálum sem hafa komið upp. Borgarstjóri hefur sloppið við að svara fyrir það. Ef að spurt braggann, þá bara sagt málið rannsókn. Málið rannsókn. Ég tjáum ekki málið rannsókn. Hvað vakna Reykvíkingar við nú í morgunsárið? Á þessum fagradegi sem nú að renna sitt skeið á enda, allavega nú hann hálfnaður.
Einn bæklingurinn enn frá borgarstjóra. Hvað ætli þessi útgáfumál hjá borginni sé farin að kosta útsvarsgreiðendur margar milljónir? Einn bæklingurinn enn, ný framtíðarstefna í húsnæðismálum. Small núna þennan dag 20. nóvember framan í andlitið á borgarbúum 3 nýjar stefnur. Húsnæðisstefna og framtíðar uppbygging á íbúðarhúsnæði sem hefur verið í algjöru lamasessi. Sömu íbúðunum var lofað 2008 2010, 2014 og 2018 og ekkert gerist og það sko ríkinu og verktökum að kenna að það sé ekki litlar íbúður í boði Reykjavík. Ekkert stjórnvöldum, ekkert borgarstjórn, ekkert borgarstjóra. Nei, algjör misskilningur. Svo verið að ræða hér í dag þessar 2 stefnur, þannig að við erum að ná hér 3 þann 20. nóvember 2018 með nýjum stefnum. Forseti, ég held að það séu ofsalega margir búin að fá nóg af því að ræða stefnur, framtíðadrauma, ljósasjó og glærusýningar. Það kennir enginn í glærusýningum. Það kennir enginn í stefnum. Það passar enginn börn í skýrslum. Það passar enginn börn eða hefur umsjón með þeim í glærukynningum eins og birtist hér núna. Stefna sem kynnt korter eftir kosningar, stefna sem á að ná langt inn á næsta kjörtímabil. Langt inn á næsta kjörtímabil sem þýðir það að það verður fyrsta lagi farið á stað með einhverja hreyfingu í þessum 2 stefnum sem eru kynntar hér í dag. Einhverja hreyfingu síðasta árið á kjörtímabilinu, á kosningaári og svo að klára það á þar næsta kjörtímabili. Þetta kallast pólitísk læsing. Pólitísk læsing inn á næsta kjörtímabil. Því þá hægt að segja á næsta kjörtímabili, þið verðið að tryggja okkur áframhaldandi stuðning í þessum kosningum til að við getum klárað öll okkar góðu mál sem að við höfum sett fram á þessu kjörtímabili. Ég hef tekið ákvörðun, forseti, að sitja hjá í báðum þessum málum því að grunnurinn alls ekki í lagi og það ekki hægt að byggja hús þar sem enginn grunnurinn. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá einn borgarfulltrúi beðið að veita andsvar og það Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi. Ágæti forseti borgarstjórn. Mér líður bara stundum eins og ég sé einhverjum fóstbræðraskets. Ég held að margir borgarfulltrúar fái það stundum á tilfinninguna vegna þess að þetta alveg með ólíkindum. Hérna kemur borgarfulltrúi upp og að bregðast við einhverju sem hann telur sig hafa heyrt en ekki það sem raunverulega var sagt í þessum ræðustóli. Og hér öllu snúið á haus og hvolf og það eru búnir til strámenn til þess að bregðast við því. Þetta eiginlega bara surrealist og ég að reyna að hafa samt gaman af þessu. Undir þessum lið sem við erum að tala þá erum við að tala aðgerðir til þess að brúa bilið. Og borgarfulltrúar hér hljóta að sjá hversu stórt verkefni það og hversu langan tíma það hefur vissulega tekið en við sjáum fyrir endan á núna. Og það fylgir fjármagn með þessum aðgerðum. 5,2 milljarðar í fjárfestingu og annað eins til í rekstur og síðan auðvitað til þess að ráða starfsfólk. Og jú, það hægt að gera margar hluti og jú, við verðum að gera áætlanir. Sumar áætlanir standast, aðrar ekki. Það eru tafir og sumu. Stundum kemur eitthvað fljótt til okkar. Við erum stjórnvald og við þurfum að sýna borgarbúum að við erum að gera eitthvað. Og hvernig hefði Sjálfstæðisflokkurinn borið sig að við að gera þetta? Já, hann hefði gert þetta eitthvað öðruvísi. Ég held samt að niðurstaðan hefði verið svo sama vegna þess að stýrihópnum situr fulltrúi Sjálfstæðisflokksins. Og mér finnst aldrei verið að gefa skít í þann fulltrúa með fullri virðingu. Og það leiðilegt. Hér talað útgáfu bæklinga, það talað um braggann, en svo höfum ekki talað nóg hann, en alltaf við getum talað hann, bara ekki undir þessum lið. Hann á ekkert skylt við þessar aðgerðir.
Og mér bara til efs að borgarfulltrúar hér hafi lesið þessa skýrslu. Og það pirrar mig alveg svolítið. En það hlýtur að vera bara, við hljótum að þurfa að vera málefnalega í þessum sal. Hér talaði ég að í ríkisstjórnarsáttmálanum þá væri vissulega ákveðum að við ætlum að ríkisstjórnin ætla að brúa bilið og lengja fæðingarorlofið og það stendur og það kemur til á seinni hluta kjörtímabilsins. Þannig ég ber fullt traust til þess að þessi ríkisstjórn mun gera það, eða Alþingi. Það hefur Líf Magnúsdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Forseti, ég ætla bara að segja það enn og aftur. Það var ekki ég sem byrjaði hér á þessari sagnfræði. Það var borgarfulltrúi Samfylkingarinnar. Það var alls ekki ég sem byrjaði á þessari sagnfræði, en þegar maður borin ykkur sökum þá verður náttúrulega maður að svara fyrir sig. Auðvitað líður borgarfulltrúinu Líf Magnúsdóttur ekkert vel undir þessari ræðuminni. Ég veit að þau bara vilja ekkert tala braggan meir. Þau vilja auðvitað að hann sé bara grafinn einhvers staðar ofan í Vatnsmýrinni. En bara til þess að setja þetta í samhengi, þá kostnaðaráætlun hér með þessu plaggi 5 milljarðar, 12,5 braggakróna. Þetta kostar nú ekki meir en 12,5 bragga, ef við setjum það í samhengi, 12,5 braggakróna. Og svo var borgarfulltrúi Líf Magnúsdóttir að tala það að það væri annað eins í rekstur þessara nýju stefnu. Þá eru það 24 braggakrónur næstu 5 árin, það nú ekki meir en það, 24 braggar í börnin okkar, taki eftir því í börnin okkar. Og svo að lokum vil ég benda borgarfulltrúinu Líf Magnúsdóttur á það að ég borgarfulltrúi Miðflokksins en ekki Sjálfstæðisflokksins. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi, lokið við að svara andsvari. Næsta mælendaskrá það Kristín Soffía Jónsdóttir, borgarfulltrúi. Forseti minnir að það ekki hægt að veita andsvar við andsvari eða svörum við andsvari. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Ég nú bara rétt hérna komin inn til þess að rauninni bara fagna þessi framlögu tillögum og þakka kærlega fyrir vinnu stýrihópsins. Mér finnst það metnaðarfullar og bara spennandi tillögur sem lagðar fram. Ég held að sé mikilvægt að við séum með framtíðarsýn í öllum málaflokkum og þarna er framtíðin kortlögð ansi nákvæmlega. Við höfum öll séð það hvað þau reynst okkur vel að byggja borgina eftir sannfærandi aðalskipulagi. Það hefur hjálpað til í allir framkvæmd. Ég verð aðeins að minnast á dagforeldrakerfið. Það nú svo að við höfum líka á þessu ári sett 60 milljónir í dagforeldrakerfið og auk þess kemur líka húsnæðisstuðningur og ég held mikilvægt að dagforeldrar sé hluti af því að brúa bilið. Ég sjálf hef kosið það kerfi og hef verið ánægð með. Hér hefur verið tíðrætt kannski hversu mögulegt eða ómögulegt að sé að framkvæma þessar tillögur. Ég tek því kannski þannig að flestir séu sammála tillögurnar sjálfar og það náttúrulega bara vel. Að því umræðan hérna inni hefur frekar farið fjallað það hvað sé raunhæft að sé að það verða veruleika en ekki enga deilur eða óánægju með það sem lagt fram. Og ég held að sé mjög mikilvægt við kannski einbyttum okkur líka því sem við erum sammála og þar virðumst við öll vera flest sammála að þangað viljum við stefna. Það hafa komið fram hérna borgarfulltrúar og talað það hvernig það sé að vera foreldri leikskólabarna í Reykjavík, meðal annars borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir. Ég get alveg ljósta því upp að ég foreldri leikskólabarns í Reykjavík. Ég get líka sagt frá því að það hefur aldrei fallið niður einn einasti dagur leikskóladóttur minnar, hvorki vegna manneklu né vegna veikinda eða öðrum orsökum. Ég gríðarlega ánægð með þá þjónustu sem ég fæ og þrátt fyrir að það sé oft talað mörg stöðugildi þá megum við aldrei gleyma því að þetta að meðaltali hálft stöðugildi á leikskóla og víðast hvar engin mönnunarvandi. Og þá spyr maður sig, það skilaboð minnihlutans úr þessum sal að leikskólar sem díla ekki við mönnunarvanda og vilja fá að stekka við sig
þeir megi það ekki fyrir en mönnunarvandi í öðrum hverfum í öðrum leikskólum sé leystur. Mér þykir það skrítið skilaboð. Það hefur verið að tala það sem verið að byrja á röngum enda, en ég held að þurfum að hafa það alveg skýrt að við erum ekkert að byrja í dag. Frá því að 2016 hafa verið settið 1100 milljónir í það að bæta starfsumhverfi í leikskólum borgarinnar. Langmest af þessum peningum hafa komið til framkvæmda í ár, sem segir okkur að sama fjármagn og þessum tillögum hefur nú þegar verið sett í það að bæta starfsumhverfi leikskóla. Þannig að við erum ekkert að gleyma því að við þurfum að tryggja mönnun. Við erum ekkert að skauta framhjá því. Það var byrjað á því að setja 1100 milljónir, mest á þessu ári, í að bæta starfsumhverfið. Og það er mjög mikilvægt til þess að ganga betur að manna. Annars sem ég langar líka að segja frá, það hefur einn leikskóli runni klárað heilt tilraunaverkefni í styttingu vinnuvikunnar og það er leikskólinn Hof, þar sem dóttir mín er. Reynsla þar hefur verið gríðarlega góð. Þar hefur við tölur sem sýna að þetta hefur haft mjög góð áhrif á mönnun, það hefur verið mun minna veikindi starfsfólks og það verður spennandi að sjá hvað gerist þegar við fáum tölur, þegar nú eru 7 leikskólar viðbót í tilraunaverkefninu styttingu vinnuvikunnar. En vísbendingin er að þetta sé eitt stórt tæki sem við höfum í að bæta starfsumhverfi inn á leikskólum. Það var nú eiginlega ekki annað, eins og ég segi. Það er almenn sátt tillögurnar, við hljótum að gleðjast yfir því. Við höfum fulla trú á þeim aðgerðum sem við höfum sett í að bæta starfsumhverfi og við höfum fulla trú á þeim aðgerðum sem við höfum sett í styttingu vinnuvikunnar, þannig við höfum björt sama veginn. Ég sem foreldri leikskólabarns í Reykjavík er persónulega mjög spennt fyrir þessu og bara horfði til bjartar framtíðar. Takk. Það hefur Kristín Soffía Jónsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og Marta Guðjónsdóttir hefur beðið að veita borgarfulltrúin hefur klárað andsvörin sín í þessari umræðu. Forseti afsakar þessa yfirsjón. Næst á mælendaskrá er þá Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Farið hefur verið víðan völl hérna í þessum fyrsta dagskvöldi fundarins og eitthvað verið yfirferðir á sögu meðal annars fæðingarorlofsins sem er vel, enda fæðingarorlof tölur styttra hér en í nágrannalöndum. En mig langar hins vegar að fara aðeins örlítið lengra aftur í sögunni, til ársins 1994 og fara aðeins yfir þann árangur sem hefur náðst. Árið 1994 voru 30% barna með leikskólapláss í Reykjavík, barna á leikskólaaldri. Á næstu 2 kjörtímabilum vann Reykjavíkurlistinn, meðal annars undir stjórn Ingibjargar Sólrúnar Gísladóttur, markvisst að við að byggja upp leikskólana í Reykjavík og árið 2002 voru 80% barna á leikskólaaldri í Reykjavík komið leikskólapláss. Síðan þá, og meðan ákveðnir flokkar hafa verið meirihluta, meðal annars Samfylkingin, þá hefur hlutfallið aukist í yfir 90% sem er mjög góður árangur miðað við mörg nágrannalönd okkar. Við viljum hins vegar gera betur og þráttu þetta fyrir hæðir eða lægðir í efnahagslífinu og þess vegna vil ég bara einfaldlega koma hingað upp til þess að hrósa þeim sem unnu þessa vinnu, sem sátu í þessum stýrihópi og fyrir það að leggja fram þessar tillögur það að brúa bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla og það er að mínu viti eitt mikilvægasta jafnréttismálið bara í okkar samtíma. Þannig að ég vil bara segja takk fyrir þessa vinnu. Þá hefur Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, næstur á mælendaskrá Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, ég satt í þessu stýrihópi fyrir hönd minnihlutans og ég ætla að halda því fram að hér hafi verið unnið mjög gott starf á vegum þessa starfshóps eða stýrihóps. Ég ætla líka að halda því fram að allir fulltrúar minnihlutans sem ég rætt við hafa lýst yfir ánægju með útkomuna út úr þessari skýrslu og ég get ekki litið á það sem
lítis virðingu við hvorki starf stýrihópsins né mitt starf að hér skuli hljóma viðvörunarorð frá minnihlutanum stöðu mála í þessum málaflokki. Ég vil alls ekki horfa á þannig. Það sem við vorum að gera í stýrihópnum snýst að miklu leyti framkvæmdir eða fjárfestingar, fasteignir, uppbygging á slíkum úrræðum og ég hef svo sem ágætis reynslu af því úr fyrir störum að byggja upp leikskóladeildir en ég er líka jafnvel meðvitaður það að þessi varnaðaráð sem hafa verið að hljóma frá minnihlutanum það að langstæðsta viðfangsefni inn í framtíðina í þessu málaflokki er mönnunin. Við erum að horfa á vandamál koma upp hvað þetta annað varðandi mönnun í leikskólum og þessu þurfum við að bregðast við. Og við höfum auðvitað ekki að vera að veigra okkur við því að hlusta á þessi viðvörunarorð. Við höfum auðvitað að fagna þeim. Hér í þessum sal frá borgarfulltrúum minnihlutans. Við höfum líka fagnað þegar að heyrist frá leikskólastjórum og stjórnendum á leikskólanum eða hvaðan sem við erum að heyra þessi varnaðarorð að við þurfum að huga þessu. Þetta er okkar stærsta viðfangsefni. Það er ekkert mál að byggja skóla og sérstaklega ekki að það er lagt til fjármagn leikskóla og fara í byggingaframkvæmdir. Það að fjölga fagmenntuðu starfsfólki og auka áhuga á þessu starfi, það er stóra verkefnið. Og við skulum frekar hlusta á viðvörunarorðin, taka mark á þeim, bregðast við þeim, heldur en að veigra okkur við þeim. Þá hefur Örn Þórðarsson borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er Skúli Helgason borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn. Þetta hefur verið innihaldsrík umræða og menn hafa komið hér með marga fleti í þessa umræðu. Ég vil þakka fyrir það sem fram hefur komið nú þegar. Aðeins að koma inn á nokkur atriði sem að einstakir borgarfulltrúar hafa hér ment á. Ýmsir töluðu tímalínuna, hvort að menn væru að ætla sér of með því að fara yfir á næsta kjörtímabil. Þetta er 5 ára planað sem við leggjum fram í stýrihópnum af því að við teljum að það sé raunhæfasta áætlunin sem að við getum boðið upp á. Vissulega hefur verið þægilegra fyrir okkur sem erum í pólitíkinni og erum kosin til 4 ára að láta þetta rúmast inn í 4 árum. Við teljum bara ekki að það sé jafn raunhæft eins og að miða við það að það sé að brúa þetta bil á 5 árum. Það er það plan sem við erum tilbúin að standa á bakvið. Og mikil umræða hér mannekluna og alveg eðlilegt, það er sérstaklega ástæða til þess að minna á það að undanfarin 2 ár og sérstaklega í fyrra haust voru við á þeim stað að við þurftum að virkilega bretta upp ermar og grípa til aðgerða sem ekki hefur verið gripið til á undanförnum árum. En það var farið í heilmikla vinnu. Ég vil rósa okkar stjórnendum á leikskólum fyrir þeirra útsjónarsemi við það að leysa vandann. Þau nutu mikil stuðnings frá mannauðsdeild skóla- og frístundarsviðs og mannauðsdeild borgarinnar. Og við samþykktum aðgerðir, beinar aðgerðir til þess að ráðast að þessum vanda. Síðan eins og fram kom í máli borgarfulltrúa Kristínar Soffíu Jónsdóttur þá höfum við varið mjög háum fjárhæðum einmitt í að bæta starfsumhverfið og af hverju. Því við teljum að það séu bara skýr merki það að við séum að gera leikskólana ennþá eftirsóknarverðari vinnustöðum inn í framtíðina heldur en þeir hafa verið. Og þó eru þetta vinnustæðir sem að þeir sem að tilþekkja vita eru mjög spennandi og fátt skemmtilegra heldur en að vinna með börnum. En vissulega krefjandi aðstæður sem við höfum tekist á við og 1100 milljónir er niðurstöðutalan. Í hvað hefur þetta farið? Í aukin stöðugildi vegna elstu barnanna á leikskólunum, í aukin undirbúningstíma, í að auka framlög til sjálfstætt starfandi leikskóla, í að auka fjármuni inn í fagstarfið, í að setja upp sumarstörf á leikskólum og það vil ég sérstaklega draga fram að því við höfum fundið skýrmerki það að þegar við bjóðum upp á sumarstörf og fáum inn ungt fólk til þess að vinna á leikskólum, þá skilar það sér strax í auknum áhuga þeirra á því að leggja fyrir sig þessi störf. Það er nákvæmlega það sem við þurfum á að halda. Að ungt fólk í meira mæli leggi fyrir sig kennaranám í leikskólakennara og grunnskólakennarafræðum og við vitum beindæmi það. Það eru fleiri en 1 og fleiri en 2 sem hafa komið inn í sumarstörf í leikskólum borgarinnar í sumar og tóku ákvörðun að fara í kennaranámið á þeim vetri sem að núna er hafinn.
Og hvað er að gerast í kennaranáminu eftir hrun, fyrst eftir lengingu kennaranámsins, hér á árum áður, þá hefur aðsóknin inn í leikskólakennaranámið í Háskóla Íslands aukist núna tæp 90% á 2 árum. Þannig að margt er hér að spila saman. Markvissar aðgerðir og heilmikil fjárfesting frá okkar hálfu í að bæta vinnuumhverfið. Það er að skila sér í jákvæðara umtali þetta starf og við sjáum að fleiri eru að fara í námið, sem er nákvæmlega það sem við þurfum á að halda. Þannig að þegar menn segja að við erum að byrja á öfugum enda, menn er að bara einbytta sér að mönnunarvandanum, að þá segjum við bara að við erum sannarlega búin að gera það og það hefur skilað þeim árangri að núna á þessu hausti erum við í miklu betri stöðum en við vorum í fyrra. Það er búið að ráða í 98% stöðugilda í leikskólum. Það sem eftir stendur eru þá 2% og það svarar til þess að vera cirka hálft stöðugildi á hverjum leikskóla í borginni að meðaltali. Við erum með 62 leikskóla í borginni. 32 stöðugildi samtals á 62 leikskóla, cirka hálft á hvern. Og það köllum við auðvitað ekki manneklu. Það er eðlileg starfsmannavelta að þú þurfir að takast á við hálft stöðugildi. Alveg sama í grunnskólunum, þar er búið að manna 99% stöðugilda og 94% í frístundinni. Þannig að það er gríðarlega mikil hreyfing á þessum málum. Hér var dregið fram í umræðunni að það hefði verið í byrjun haustsins óvissa inntöku 128 barna. Hvað eru þau mörg í dag? Þau voru 8 samkvæmt síðasta minnisblaði sem við fengum og nýjar fregnir eru að 4 þeirra verða tekin inn næstu mánaðamót í kringum 1. desember og þau 4 sem eftir standa áramótin. Þannig að þá er búið að leysa stöðu þeirra sem voru í óvissu inntöku. Vissulega viljum við horfa á það að menn komist fyrir inn, en þetta sýnir í verki að menn er á fullum krafti að vinna í þessum málum skipulega og er að ná miklum árangri. Þannig að ef að menn segja hér, borgin þarf að fara að spila sókn, þá segi ég, horfi á það sem er að gerast. Takið eftir sóknaboltanum sem við höfum verið að spila hér undanfari misseri og ég fullyrði það hér. Ekkert af nágrannasveitarfélögunum hefur spilað eins mikinn sóknabolta í leikskólamálum eins og Reykjavíkurborg undanfarin ár. Við höfum sett 2,5 milljarð í bætt vinnuumhverfi í leikskólum, grunnskólum og frístund, þar af rúman milljarð, 1,1 í leikskólaumhverfið og við erum að sjá árangurinn af því. Og það er auðvitað alrangt sem að hér er haldið fram af leikskólastjóra á RÚV og menn hafa verið að vitna til í umhverfinu að faghlutfalli sé langlægst í Reykjavík. Það eru samkvæmt minni talningu hér úr lykiltölum Sambands sveitarfélaga fyrir 2017 31 sveitarfélög sem er með lægra faghlutfall leikskólakennara heldur en Reykjavík. Við erum ekkert að reykja okkur yfir því að þetta sé ásættanleg staða fyrir borgina. Við viljum fjölga leikskólakennurum en menn skulu sannarlega hafa hér uppi réttar staðreyndir. Ég kveinka mér ekki undan því að menn dragi það fram að það séu áskoranir í veginum sem við þurfum að taka með í reikningin. En ég vil samt vona að menn hefji sig uppi við það þó að menn haldi því til haga og styðji þessi áform. Þetta er mjög metnaðarfull áform sem að margir hafa komið að úr öllum flokkum og ég held að það sé góður sómi að því ef að menn senda þau skilaboð hér úr þessum sal að við ætlum að standa saman þessi metnaðarfull áform inn í framtíðina leið og við höldum áfram að bæta vinnuumhverfið og fjölga hér fagfólki í okkar leikskólum. Þá hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi lokið máli sinni. Næstur á mælendaskrá er Eyþór Laxdal andsvar. Þá veitir andsvar Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti ágætu borgarfulltrúar tilheyrendur. Borgarfulltrúi Skúli Helgason vildi endilega halda réttum staðreyndum að eins og sagt er. Ég hef nú alltaf talið að staðreyndir væri nú ekki réttar að rangar, staðreyndir væri bara réttar og hitt væri bara vitleysa. Ég sagði sjálfur hér að hlutfall fagmenntaðra væri hér lægra heldur en í nágrannasveitarfélögunum í pontu en las síðan upp úr frétt RÚV og ég tel að ég hef farið rétt með vegna þess að ég las þetta bókstaflega upp. Ef staðreyndin er röng þar þá er sjálfsagt að bregðast við því en ég held að við sem höfuðborg sem ekki að mið okkur við minnstu sveitarfélögin eða þau veikustu á landinu. Við eigum að vera fremst. Það eru 70 sveitarfélög og þó að það sé að finna lítil sveitarfélög sem að standi Reykjavík að baki, þá afsakar það bara ekki neitt hér
við þurfum að standa betur heldur en aðrir. Og þegar það síðan er sagt að það sé í lagi að vera ekki með 100%, að vera með 90%, þá segi ég það er ekki til lagi. Þegar að flugvél fyrir loftið, þá verður hún að vera mönnuð 100%, ekki 90%. Það er ekki 90% flugmanna sem dugar. Það er 100% flugmanna til þess að flugvélin fái að fara á loft. Og við gerum þá kröfu að börnun okkar fái svipað. Og meðaltöl segja ekki nóg. Ef við notum meðaltöl, þá eru meðallaun nóg til þess að það sé ekki ójöfnuður eða annað. Þetta þarf bara í lagi. Það er einfaldlega það sem við segjum, ekki eitt flóknara. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Svarar þá andsvari Skúli Helgason borgarfulltrúi. Forseti ágæta borgarstjórn. Alveg rétt hjá borgarfulltrúi Eyþóri Laxdal Arnalds að hann var ekki að halda því fram að hlutfallið væri langlægst. En það held ég hef nú ekki sagt það í minni ræðu. Ég var að vitna í leikskólastjóra sem að borgarfulltrúi vitnaði til í sinni ræðu og þar kom fram að hlutfallið væri langlægst á Íslandi. Það stenst ekki. Það er heldur ekki lægst reyndar á höfuðborgarsvæðinu. Hafnarfjörður með talsvert lægra faghlutfall en við. Án þess að maður vilji fara í eitthvað skækla 12%, alveg sammála því að það er ekki það sem skiptir mestu máli. Það sem mestu máli skiptir er hvað erum við að gera. Erum menn vakandi fyrir því að þetta er vandamál sem við þurfum að takast á við, erum menn að gera eitthvað í því og erum við með skýra framtíðarsýn uppbyggingu til þess að fullur sómi sé að því og menn geti viss staðið keikir á því að Reykjavíkurborg sé í fararbróti. Já, segi ég við öllum þessum spurningum. Það er lykilatriði málsins. Þá hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari næstur mælendaskrár Örn Þórðarsson borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég langar aðeins bara að því að það er svo auðvelt í nútíma umhverfi að fletta upp. Þó það séu þetta ekki aðalatriðið, ég ætla bara enn og aftur að ítrekka það að okkar stóra viðfangsefni er að takast á við mönnunarvandann og við þurfum að gera það með faglegum hætti. Hérna fyrir fram með eru, með leyfi forseta, tölur frá Sambandi íslenskra sveitarfélaga sem að tekinni samanburður á milli sveitarfélaga hvar leikskólakennara hlutfallið er í leikskólanum. Og þá kemur það fram mjög skýrt að Reykjavíkurborg er aðeins undir, sem er auðvitað stóra málið, að við erum undir nágrannasveitarfélögunum. Við erum ekki í forystu. Við höfum samt alla burði til að komast í forystu. Reykjavíkurborg var með árið 2017 28,5% hlutfall leikskólakennara. Kópavogsbær 35, Seltjarneskaupstaður svipað, Garðabær 30, Hafnarfjörður 22 rétt fyrir neðan okkur, Mosfellsbær 32%. Við verðum að bæta okkur. Aðalatriðið er að takast á mönnunarvandann og gera það út frá þeim staðreyndum sem við höfum fyrir framan okkur. Takk. Þá hefur Örn Þórðarsson borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er þá borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil byrja á því að óska borgarstjórn til hamingju með alþjóðlegan dag barna og það er mjög við hæfi að við séum að ræða þessa útfærslu á sýninu það hvernig við brúum bilið milli fæðingarorlofs og leikskóla. Og ég ætla að fagna því alveg sérstaklega hversu góð samstæða virðist hafa tekist í vinnunni að þessum útfærslu þessa verkefnis inn í þeim stýrihópi sem að skipa var til verka fyrst á síðasta kjörtímabili og hefur núna náð góðum endaspretti og skilað útfærðum tillögum. Ég fagnaði sérstaklega að þessar tillögur komið svona tímanlega fram, þá er ég að tala kjörtímabili, þá er ég líka að tala fjárhagsáætlunar fjárhagsáætlunar vegna þess að út af því að það var gert að þá gátum við hugsað fyrir þessu inn í fjárhagsáætlun næsta árs og 5 ára áætlun. Það skiptir auðvitað mjög miklu máli vegna þess að þó að þetta sé til 5 ára þá er unnið að þessu í jöfnum skrefum. Og þannig er þetta ekki bara raunsæjast eins og formaður stýrihópsins sagði, heldur líka best.
Í borgarráði á fimmtudag var skipað í stýrihópinn sem á að fylgja þessu eftir út kjörtímabilið. Erindisbréf hópsins var jafnframt staðfest og tillögurnar voru samþykktar einróma. Þannig að þær eru ekki til samþykktar hér í borgarstjórn, þær hafa þegar verið samþykktar einróma af borgarráði. Ég ætlaði bara aðeins að hnykkja á því að mér finnst þetta vera mikil tímamót. Ég tek undir með þeim sem hafa verið að rifja þau upp að hér fór af stað gríðarmikið átak í uppbyggingu í leikskólamálum og var ekki vanþörf á. Það er líka alveg rétt sem að hér hefur verið nefnt að það hefur verið viðvarandi verkefni hjá Reykjavíkurborg og raunar öðrum sveitarfélögum og annarra í almannaþjónustu og reyndar einkafyrirtækjum líka á undanförnum árum að manna starfsemina. Það sem mér hefur ekki fundist áberandi í umræðunni hér er vitund fyrir því sem kom fram hjá formanni skólafrístundaráðs hér áðan að það hefur gengið mun betur núna á þessu ári heldur en á fyrri árum. Mér finnst hafa í raun skaðað þessa umræðu að nánast markvisst virðist hafa verið haldið út í umræðunni tölum sem eru í besta falli villandi ef ekki bara viljandi settar fram til að blekkja. Þá er ég að tala um það til dæmis þegar gert var úthlaup hér síðastliðið vor og talað 1600 börn á biðlista þegar allir vita að börn fá bréf sem kommer reyndar vikunni seinna plássin sín að hausti. Þetta var nú leiðrétt strax vikunni seinna en borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir sem hér situr birti samt grein svo seint sem í ágúst og talaði ennþá þessi 1600 börn þegar boðað var að nýjar tölur inntöku barna lægi fyrir vikuna eftir og þá reyndist vera óvissa inntöku 128 barna. En viti menn, þá notar borgarfulltrúi sem jafnframt fulltrúi SFS þá tölu frá 21. ágúst í ræðu sinni hér í dag í nóvember þegar nýjustu upplýsingar sem að lagðar hafa verið fyrir viðkomandi ráð að þetta eru ekki 120 eitthvað börn, sannarlega ekki 1600, nei þau eru 8. Þau eru 8. Og það er að vera helmingur komin inn í næstu viku. Það er síðan bara fagnaðarefni að hér sé verið að tala það að halda staðreyndum til haga og ég er ekki að áfellast neitt með því að rekja þetta hér. Ég vil bara að við stöndum saman það, næguru verkefnin samt, að fara yfir þetta eins og þetta er og þess vegna er verið að upplýsa reglulega inn í skóla- og frístundaráði og borgarráði með rauntíma upplýsingum til þess að við getum átt á okkur á því hvort að þær aðgerðir sem við erum að grípa til séu yfir höfuð að ná einhverjum árangri. Ef það verður ekki, þá þurfum við að skipta aðferðir. En núna virðast þær sannarlega vera að gera það. Ég get ekki alveg sett fingurinn á nákvæmlega hvaða eitt það er vegna þess að við höfum verið að gera mjög margt. En ég held að það hafi skipt mjög miklu máli í þessu samstarfi við bæði félagsleikskólakennara og starfsfólkið í leikskólanum. Aðgerðirnar og fjármunirnir sem hér hafa verið raktir að hafa farið inn í leikskólastarfið og ég var alveg jafn undrandi og Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi á stórirðunum alvarlega stöðu inn á leikskólanum sem voru í hádegisfréttum í dag miðað við þessar tölur. Þannig að ég mun bara óska eftir skýringum frá þessum fulltrúa í samráði leikskóla til hvers nákvæmlega er verið að lýsa, er verið að lýsa til hlutfalls leikskólakennara sem ég hygg nú vera eða lágs inntökufjölda í leikskólakennaranámi á undanförnum árum því að það er allavega ekki verið að tala mönnunina í leikskólum eins og staðan er þar og svo megum við heldur ekki gleyma því jafn mikilvægt það er að manna leikskólana með menntuðum leikskólakennurum að ef við skoðum tölur uppeldismennta starfsfólk með háskólapróf inn á leikskólanum þá nánast þá hækkar talunum 50% og rétt rúmlega það. Það eru sem að ef það eru 25% hlutfall menntara leikskólakennara í leikskólanum þá eru uppeldismennta starfsfólk
yfir 40%. Meðal annars vegna þess að við teljum ekki grunnskólakennara sem vinna á leikskólastigi með í tölum leikskólakennara. Kannski eðlilega ekki, en allavega þá skiptir máli að það sé uppeldismenntað, háskólamenntað starfsfólk inn á leikskólanum, hvort það eru þroskaþjálfarar, sálfræðingar, grunnskólakennarar, þá verður að halda þessari heildarmynd til haga og ég þá ekki að gera lítið mikilvægi þess að það séu menntaðir leikskólakennarar sem eru og verða þar sannarlega í forystu. Það sem líka sérstakt og mikilvægt við þessar tillögur sem við erum að fjalla hér ekki bara fjárfestingaráætlunin og uppbyggingaplanið, við erum líka að breyta inntökunni á leikskólana, þannig í staðinn fyrir að foreldrar sem eru núna heima með börn sem eru yngri þurfi öll að bíða fram í mars eftir skilaboðum hvað gerist í ágúst, september, að þá erum við að fara að taka inn í upphafi árs líka, hefja inntöku 2 ára ári. Þess vegna mjög mikilvægt að þetta sé viðvarandi verkefni að fjölga deildum, að fjölga viðbyggingum, að fjölga færanlegum húsum til þess að geta tekið inn góðan hóp barna strax í upphafi næsta árs sem ekki hefur verið gert áður. Þetta eru tímamót. En svona ætlum við að vinna þetta áfram og það þess vegna mikilvægt að náðst hafi þessi þverpólitíska samstaða útfærsluna. Það var sérstakt fagnaðarefni að allir greiddu tillögunum atkvæði í borgarráði á fimmtudaginn og af því að við höfum þar með haft af borgarstjórn atkvæðagreiðsluna í lok þessar umræðu að þá legg ég til að við fögnum þessu með tákni heyrnarlausra og heyrnarskertra og veifum einfaldlega. Þá hefur borgarstjóri lokið máli sínu og Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi byrjar á að veita andsvar, svo fylgir á eftir Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn, borgarfulltrúi Dagur B. Eggertsson gerir að umtalsefni nýlega grein mína eða grein sem ég skrifaði á haustdögum leikskólavandann. Þar fór ég yfir nokkrar staðreyndir. Meðal annars þá staðreynda í febrúar árið 2018 var kallað eftir upplýsingum innan á skóla- og frístundasviði stöðu barna á biðlista hjá borginni. Þar fengust þau svör á þeim tímapunkti að 1600 börn væru á biðlista eftir leikskólaplási. Í aprílmánuði fékk stór hluti þessara barna boð leikskólavist á haustdögum. Staðreyndin sem blasir hér við auðvitað að plássið raungerðist ekki fyrr en 6 mánuðum eftir að biðlistavandinn birtist. Og við vitum auðvitað öll að börn fá einhvern tímann pláss á leikskóla. En þetta spurning hvenær þau fái pláss á leikskóla. Að þau fái plássið á þeim tíma sem þeim lofað. Þetta eru staðreyndirnar sem ég varpaði fram í umræddri grein og ég stend við þær. Nú talað að lofa 12 mánaða börnum plássi. Ég kallaði nýlega þá eftir upplýsingum stöðu biðlista barna sem eru 12 mánaða og eldri, svo við áttum okkur á því hversu mörg þessi börn eru og hversu mörgum börnum við þurfum þá að útvega pláss. Þeir svör fengust auðvitað ekki. Það líka áhugavert að nefna að borgarfulltrúi Katrín Atladóttir kallaði eftir upplýsingum innan úr skóla- og frístundasviði meðalaldur barna við innritun á leikskóla. Það mikilvægt gagn til að við getum rýnt hvort við séum að standa hér við loforð. Hún fekk þau svör að það væri ofboðslega erfitt að veita þessar upplýsingar. Það myndi taka 25 klukkustundir fyrir einhvern verkfræðinga á 25.000 króna tímakaupi eða eitthvað álíka og það myndi kosta borgina 600.000 og þar með að vera algjörlega ómögulegt að veita þessar upplýsingar. Hvers konar svör eru þetta eiginlega? Þetta algjörlega fráleitt. Auðvitað fagna ég aðgerðunum sem hér lýst og hér eru framundan, vissulega, en mér finnst algjörlega ótækt að við séum ekki reiðubúin að horfast í augu við mönnunarvandann og takast á við möguleg vandamál sem honum muni fylgja í framtíðinni. Þá hefur Hildur Björnsdóttir borgarfulltrúi veitt andsvar, svarar þá andsvari borgarstjóri. Forseti minnir borgarfulltrúin á það að nota réttan titil sem borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil bara ítreka það
að þegar framkoma upplýsingar það að yfir 1300 af 1600 börnum fá inn á leikskóla og þegar borgarfulltrúar eru að skrifa eða að taka þátt í opinberri umræðu, þá algjör óþarfið, ég skil ekki til hvers sá leikur gerður að koma þeirri hugmynd eða upplýsingum til foreldra eða fólks að 1600 börn sitji heima þegar að viðkomandi veit að 1300 hafa þegar fengið pláss og eins og núna að það sé verið að tala nefna tölur frá 21. ágúst þegar það eru til tölur frá 9. nóvember sem sýna það að öll þessi börn nema 8 hafi fengið pláss og þau fái sem upp á vantar pláss á næstu dögum og vikum. Hér einungis verið að höfða til þess að við sem að miðla réttum upplýsingum nógu nú samt af viðfangsefnunum og sá meirihluti sem að hér við völd hefur gert meira í að bregðast við manneklu heldur en gert hefur verið nokkru sinni, fullir ég, og hefur líka náð betri árangri á því sviði heldur en áður hefur náðst og eins og tölur sína. Og í umræðunum mannekluna hlýtur bara verða að halda því til haga. Bæði þeir sem leggja áherslu á manneklan sem mikilvægt viðfangsefni, en líka þeir sem vilja ná árangri að vinna gegn manneklunni. Og þetta hlýtur að vera meira að minna sami hópur. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari. Veitir þá andsvar Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, við erum sammála uppbyggingu, að það þurfi uppbyggingu. Við erum sammála því að við viljum brúa bilið, en við verðum bara að vera á jörðinu og við erum búin að sjá þessi 5 ára loforð, eða 5 ára áætlanir bregðast áður og við viljum bara að það sé alveg skýrt að við vörum við ákveðnum málum til þess einmitt að okkur sé síðan ekki kennt það að hafa samþykkt eitthvað sem bregst í framkvæmd. Við stjórnum ekki framkvæmdinni hér, það alveg ljóst. Við getum staðið að stefnumótun sem góðgjaldaverð, en vandamálið það að það stundum verið að nota tölur sem henta, segir borgarstjóri. Tölurnar sem að borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir vísaði til voru réttar og réttum tíma og það akkúrat hárrétt að þetta snýst hvenær börnin fá leikskólapláss. Það það sem við ræðum hér. Allt planið að brúa bili snýst 6 mánuði og það að segja að það sé bara allt í lagi þó að eitthvað hafi ekki gengið í 6 mánuði vegna þess að það leysist eftir 6 mánuði eins og að nýjar tölur eftir 6 mánuði leysi málið. Já, það bara akkúrat umfangi sem við erum að tala hér á þessum fundi. Það breytingin frá 18 mánuði til 12 mánuða. Hér talað eins og Ingibjörg Sólrún Gísladóttir hafi fundið upp leikskólan. Ég veit ekki hvað hún gerir í Garðabæinn, það allavega gekk alveg rosalega vel þar og verið miklu minna vandamál. Ég veit ekki hvað hún gerir á Akureyri, því að á meðan að 25% hlutfall af fagmenntuðu fólki sem við túlkum hér sem leikskólamennta fólk og landið allt með 31% hlutfall, en þá Akureyri með 57%. Nú veit ég ekki hvað Ingibjörg Sólrún gerir þar. En ef við ætlum að þakka henni og árinu 1994 alla uppbygginguna, þá væri gaman að fá svör við því. Nú, Reykjavík undir meðaltali. Það alveg umdeilt. Og þá kemur nýjasta svarið. Já, við skulum bara telja þá hina sem fóru í eitthvað annan nám. Auðvitað gott að fá fólk sem hefur fengið háskólanám líkin í leikskólana, en lögin segja 2/3 skuli vera fagmenntaðir leikskólakennarar Reykjavíkurborgar með 25. Það ekki nema 4,3 í einkunn. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita andsvarsvar þá andsvari borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég vil þakka Eyþóri Laxdali Arnalds fyrir borgarfulltrúa fyrir að draga fram það sem samstæður Það samstæð þessu uppbyggingu, það samstæðu markmið og við skulum standa saman að ná því. Þess vegna þessi stýrihópur sem nú fer af stað til að fylgja þess eftir þverpólitískur og honum fylgja góðar óskir, en líka heilmiklir peningar í framkvæmdafé og greinilega breið samstæði borgarstjórnum að fylgja eftir markmiðum vel mannaða, faglega öfluga og góða leikskóla. En hér spurt
Hvað gerði Ingibjörg Sólrún Gísladóttir borgarstjóri í Garðabæ? Hvað gerði Ingibjörg Sólrún Gísladóttir borgarstjóri á Akureyri? Ingibjörg Sólrún Gísladóttir borgarstjóri og þar áður frambjóðandi sannfærði borgarbúa það að það væri komið tíma á leikskólabyltingu í Reykjavík, að færa borgina frá gamaldags borg inn í nútíman að þessu leyti. Hún braut í blað og ruddi brautina, ekki bara ein, heldur með fjölda fólks og mörgum flokkum í Reykjavíkurlistanum og auðvitað bara með meiri hluta borgarbúa. Og ég held að það þurfi ekki að deila það að með því áttuðu sjálfstæðismenn í Garðabæ og allra flokka fólk á Akureyri og Íslendinga bara almennt á því að leikskólinn væri ekki bara mikilvæg almannaþjónusta, mikilvæg fjölskylduþjónusta, heldur líka fyrsta skólastigið. Og þannig það reyndar bara mjög oft að það sem gert í Reykjavík, að það hefur áhrif. Svo það alveg rétt að mörg önnur sveitarfélög gera ýmislegt vel, jafnvel sem hafist handa á í Reykjavík og við getum þá lært af þeim. En sko, þeir sem eldana kveikja, þeir njóta þeir ekki alltaf, en ég mun alltaf vera til svars ef einhver ekki með það á hreinu hvaða málið að skipti að Reykjavíkurlistinn og Ingibjörg Sólrún Gísladóttir gerðu í því að byggja upp leikskóla, ekki bara í Reykjavík, heldur á Íslandi öllu. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það gaman að söguskýringunum sem koma fram. Nú það sem sagt söguskýring hér í þessum sal að það sé Ingibjörgu Sólrúnu Gísladóttur að þakka að svona gangi vel á Akureyri og í Garðabæ. Þá náttúrulega bara spurningin, hvað klikkaði þá í Reykjavík eftir að Ingibjörg hætti? Af því að tölurnar eru miklu betri á Akureyri og í Garðabæ og við erum hérna undir landsmeðaltali og langt undir lögbundnu marki varðandi fagmennta leikskólakennari í skólunum. Og þá spyrir maður líka, hvað klikkaði eftir að Ingibjörg hætti og núverandi borgarstjóri tók við, fyrst sem borgarfulltrúi 2002, með það að efna það loforð sem var gefið árið 2002 með öll 18 mánaða börn fengju fullt leikskólapláss. Og hvað klikkaði árið 2006 þegar þessu var lofað 2010-2014? Ef að Ingibjörg fór og aðrir tóku við, hvað klikkaði? Og af hverju gengur okkur verr heldur en landsmeðaltal? Og af hverju stöndum við hinum sveitarfélögunum á baki sem í nágranna okkur? Það verður gott að fá að vita það því að Ingibjörg hætt. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvari öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, Reykjavík og verður í fararbroddi í skólamálum á Íslandi. Leikskólamálum á Íslandi, málumni grunnskólans á Íslandi, frístundamálum á Íslandi. Það var gríðarlegt átak í leikskólamálum á fyrstu árum Reykjavíkurlistans. Það hélt áfram eins og ágætlega var rakið hér. Frístundaheimili voru ekki til fyrir árið 2000. Það stórverkefni að koma þeim á koppinn fylgdi í raun í kjölfarið og samhliða. Það að einsetja grunnskólan var ekki til heldur. Það voru engin skólamötuneyti, það var hvergi heitur matur þegar Reykjavíkurlistinn tók við völdum. Það í raun fáir málaflokkar þar sem hefur orðið jafn mikil gjörbylting allan þann tíma sem liðin síðan Sjálfstæðisflokkurinn misti völdin í Reykjavík og það auðvitað bara fjárfesting til framtíðar og ótrúlega mikilvægt fyrir þetta samfélagi í heild sinni, bæði Reykjavík en líka land allt eins og ég sagði hér áðan. Þá hefur borgarstjóri lokið við að svara andsvari öðru sinni og ekki hafa fleiri beðið orðið undir þessum lið og telst þá umræðu lokið. Tillögur þessar hafa verið samþykktar nú þegar í borgarráði og því fögnum við hér í borgarstjórn og hægt að gera það með höndum eða annarri gleði. Bókanir boðar, glæsilegt.
forseti óskar borgarfulltrúanum Rögnu Sigurðardóttur til hamingju með fyrstu ræðu sinni í borgarstjórn og þá verður gengið til næsta liðar á dagskrá. Athugasemd umræðu telst lokið eins og hefur komið fram þá hafa þessar tillögur þegar verið afgreiddar í borgarráði og því er ekki verið að afgreiða tillögur hér heldur er það eingöngu til kynningar. Nei, akkúrat. Já. Akkúrat. Óskar borgarfulltrúinn að bóka við málið. Já. Óskar borgarfulltrúinn að bóka við málið. Akkúrat. Já. Þá hefur forseti upplýst hvernig dagskrá er háttað. Óski borgarfulltrúinn að bóka er það sjálfsagt. Já, það verður ekki hægt að gera það í ljósi þess að þessar tillögur hafa nú þegar verið samþykktar. Bókanir, það er betra að bókanir séu lestar undir umræðunni, annars getur viljað segja bara þegar fundi er lokið í ljósi þess að það hafi ekki þegar komið fram. Fundarsköp. Já. Þá gjörðu svo vel. Vigdís Hauksdóttir, borgarfulltrúi. Fundarreglur. Já, gjörðu. Þegar umræðu er lokið þá er umræðu bara lokið en óski borgarfulltrúinn nei, fundarsköp þá. Gjörðu svo vel. Borgarfulltrúi Vigdís Hauksdóttir. Forseti, hér er þetta einungis til kynningar, þessi stefnumörkun. Hér sitja 23 borgarfulltrúar, allir sitja hér inni. Í borgarráði sitja mun færri, eins og allir vita. Ég vil koma því á framfæri hér að þegar talað er að borgarráð hafi samþykkt eitthvað samhljóða, þá eru þar 3 borgarfulltrúar frá 3 flokkum sem eru án atkvæðisréttar, eru einungis með tillögu og málfrelsi og geta ekki notað þann lýðræðislega rétt sinn að kjósa í borgarráði. Er það vegna ákveðinna kosningareglna sem að ég sem fulltrúi Miðflokksins og Kolbrún Baldursdóttir fulltrúi Flokk fólksins og svo sósíalistar líka sem eru hér varamaður í dag, virðum alveg. En þegar er alltaf verið að tala það að borgarráð samþykki eitthvað samhljóða og það er gjarnan notað á vettvangi hinna pólitísku umræðu að borgarráð þetta og borgarráð hitt, þá er ekki vituð afstaða 3 flokka í borgarstjórn. Ég sagði hér áðan að ég myndi sitja hjá hér í þessar atkvæðagreiðslu. Forseti, ég taldi eins og fulltrúi Flokk fólksins hér að þetta ætti að koma til atkvæðagreiðslu hér í borgarstjórn að sjálfsögðu þar sem öll atkvæðin liggja. En hvorki þessu máli né málinu sem kemur hér á eftir greiði ég atkvæði mitt og gerði það náttúrulega sjálfsögðu ekki í borgarráði af því ég hef ekki þar atkvæðisrétt. Svona kristallast þessi dilemma sem er komin upp í Reykjavík að það sita hér 8 flokkar í borgarstjórn, 3 af þeim hafa ekki atkvæðisréttin í borgarráði og svo er atkvæðisrétturinn meira að segja tekinn af okkur í borgarstjórn líka. Ekki lýðræðislegt en ég kem áfram þeirri skoðun minni að þetta mál styðji ég ekki og ekki máli sem er hér á eftir. Forseti minnir á rétt borgarfulltrúa til að bóka afstöðu sína til einstakra mála. Það er eingöngu hægt að koma hér og taka til máls fundarsköp, ekki efnislegri umræðu er lokið. Og ef það varðar fundarsköp þá er það leyfilegt, annars ekki. Borgarfulltrúar.
Mér þykir bara mjög sérkennilegt þegar ég kem hérna fljótlega þegar þetta mál er hafið og er með breytingatillögur að forseti skildi þá ekki segja það strax að það væri ekki hægt. Hvað er með það? Og síðan heldur þetta áfram í 2 klukkustundir. Ég sendi breytingatillögurnar til ritara sem sendi mér svar tilbaka og segir hér heil og sæl, senda þær sem fyrst, takk og helst áður en þær eru kynntar. Ég kynnti þær fyrst og sendi þær svo og ég fæ síðan ábendingum það að ég átti að senda þær fyrst og kynna þær svo, en núna kemur í ljós að þær voru ekki til neins. Að það er, sem sagt, Þetta er lokaafgreiðsla borgarráðs lögleg, en væri ekki betra að fara út í þennan leiðangur sem kostar 5 milljarða í stoppframlag og síðan aukir ekstra kostnað, að fá fram afstöðuna hér frá þessum 8 flokkum, væri það ekki lýðræðislegt. Og ég held að það væri skynsalegt og gera það bara tillögu hér að við greiðum atkvæði um þetta þó svo það sé ekki nauðsynlegt lögfræðilega séð. Þá held ég einmitt vegna þess að þessi stýrihópur var að starfa hérna, það voru öllum flokkum þá og við erum hérna með annan samráðsflokkum innleiðingun að það væri bara greitt atkvæði um þetta. Nú hérna, það var engan veginn ljóst af mælendaskrá að okkur væri ekki gert kleift að lesa upp bókanir hérna undir þessum lið. Þannig að ég geri líka verulega athugasemd við það og óska eftir að fá að lesa upp bókun hérna undir þessum lið. Það á að lesa upp bókanir undir umræðu á meðan umræðu er opin. Þegar umræðu er lokið, þá er það of seint, þá á maður að lesa við lok fundar. En sé það svo brýnt fyrir borgarfulltrúana að lesa það núna, þá getum við íhugað það. Eftir að þessari fundarskapa umræðu er lokið. Borgarstjóri hefur óskað eftir að taka til máls fundarskap. Forseti, ágæta borgarstjórn. Gögn málsins eru þannig að það liggur alveg skýrt fyrir í tillögunni sem lá fyrir borgarráði að lagt er til við borgarráð að samþykkja tillögu stýrihópsins eins og hefðbundið er. Það hefði verið ljúft að koma til móts við það ef einhver hefði beðið um það á fundi borgarráðs að vísa málinu ósamþykktu til borgarstjórnar. Það var ekki gert. Heldur var þetta afgreitt þar og áheyrnarfulltrúar eru frá öllum flokkum til þess að allir séu með á þessum lykilvettvangi. Auðvitað er borgarstjórn líka mikilvægur vettvangur og málstofa eins og hér er sagt og það verður nú ekki annað sagt en að borgarfulltrúar hafi nýtt sér það í þessu máli að þetta sé málstofa. Við erum búin að vera hér í nær 2,5 tíma en hér hafa komið fram eindregin tilmæli að fá að greiða þetta atkvæði til þess að undirstrika hérna breiðu samstöðu sem eru málið í borgarstjórn og það getur bara vel verið að það sé vel við hæfi enda málið stórt og mikilvægt. Þannig ég legg til að við gerum stutt fundarhlé og förum aðeins ráðum okkar áður en lengri haldið. Forseti verður við þessari beiðni að gera örstutt fundarhlé til að skoða þetta mál og það er gert hér með.
fundi haldið áfram og forseti vill upplýsa það að forseti hefur ákveðið að koma til móts við þessa ósk að bera þetta mál upp hér til samþykktar og staðfestingar eða synjunar og taka þá inn í þá umræðu breytingatillögur sem hafa borist frá borgarfulltrúa Flokks fólksins. Og það verður þá hér með gert. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Svo virðist vera og þá verður gengið til atkvæðagreiðslu. Borist hafa 2 breytingartillögur sem að verða fyrst afgreiddar. Fyrri breytingartillagan hljóðar svo: lagt til að í nýja stýrihópnum sitji ekki einn frá minnihluta eins og frá minnihluta heldur 2. Í minnihlutanum eru margir hæfir einstaklingar á þessu sviði og því sjálfsagt að nýta krafta þeirra. Þetta er fyrri breytingartillagan sem er nú borin hér upp. Þeir sem eru samþykkir þessari breytingartillögu sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og tillagan er felld með 12 atkvæðum gegn 11. Umræðu er lokið og nú eru kosningar í gangi. Næst er breytingartillaga númer 2 sem er einnig frá borgarfulltrúa Flokks fólksins og það er að starfstími nýja hópsins verði styttur helming. Starfstími hópsins er á langur að mati Flokks fólksins. Allur þessi málflutningur þarf að kerast hraðar, markvissar og fara í meiri forgang en verið hefur undanfarin ár. Þetta er síðari breytingartillagan sem að verða nú borin hér upp. Þeir sem eru samþykkir þessari breytingartillögu sýni þess merki. Þeir sem á móti kunna vera. Og er þessi breytingartillaga felld með 12 atkvæðum, með 2 atkvæðum með og 12 gegn. Þá eru þessar tillögur stýrihóps lagðar fyrir hér. Þeir sem eru samþykkir þessum tillögum sýni þess merki. Bókun er boðaðar. Já, og þeir sem á móti kunna vera. Og eru þessar tillögur samþykktar með 21 atkvæði. Já, þá göngum við til næsta liðar á dagskrá sem bókunina. Við getum svo sem, ef eru allar bókanir tilbúnar, þá skulum við klára að lesa þær áður en lengra er haldið. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, við vorum hér að samþykkja þessa áætlun sem er til 5 ára og við gerum grein fyrir atkvæði okkar, hvers vegna við greiðum atkvæði með. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks í borgarstjórn telja mikilvægt að staðið verði við að fjölga leikskólarýmum enda stefnt að því að tryggja 12 mánaða börnum rými. Það er hins vegar til lítils að fjölga leikskólarýmum ef leikskólarnir standa ómannaðir. Þrátt fyrir fögur fyrirheit allt síðasta kjörtímabil voru biðlistar langir og börn send heim vegna manneklu síðasta vetur. Auk þess er verulegur skortur á fagmenntuðu fólki í leikskólum borgarinnar. Það er því sá raunveruleiki sem þarf að hafa í huga við framkvæmdina. Eins mætti víkka sjóndeildarhringinn og leggja aukna áherslu á ráðningu starfsfólks með fjölbreyttan bakgrunn sem getur reynst þroskandi fyrir börnin, til dæmis með bakgrunn í listum og íþróttum. Þá má nefna að 5 ára fjárhagsáætlun frá síðasta ári var verulega vanáætluð. Enn fremur er ekki hægt að láta hjá líða að nefna að foreldrar sumra barna á leikskólaaldri er ekki að fá leikskólarými fyrir börn sín í þeim hverfum sem þau eru búsett. Það eitt og sér er áhyggjuefni hjá foreldrum barnanna en það getur slík staða haft áhrif á félagsleg tengsl barnanna í hverfinu. Það er ekki nóg að gera ráð fyrir steinsteypu til að brúa bilið. Það þarf að vinna markvisst að því að tryggja faglega mönnun sem of lengi hefur verið ónóg. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi klárað að lesa upp bókun. Næst að lesa bókun er Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi.
Já, bókun hljóðar svona. Flokkur fólksins var með breytingatillögu að 2 úr minnihlutanum en ekki 1 kæmu inn í stýrihópinn. Tillagan var felld án raka en segir allt sem segja þarf. Kraftar minnihlutafulltrúar ekki þegnir í þessa vinnu. Að skýrslunni sjálfri má segja að margt í henni sé fallegt. En hversu raunhæf eru allar þessar uppbyggingatillögur þegar mannekluvandinn hefur ekki verið leystur? Eins og kom fram í máli samráðsfulltrúa leikskóla sem var í fréttum í hádeginu byrjað á vitlausum enda. Á ekki að byrja á að taka á mannekluvandanum eða bara verið að búa til gæsluvelli, spurði hún. Varla verður mikið úr uppbyggingu ef ekki starfsfólk og fagfólk til að vinna störfin. Það er vont til þess að vita að fólk sem sinnir störfunum núna ekki sátt og finnst sumt í þessari skýrslu skjóta skökku við og ekki ríma við raunveruleikann. Gefið í skyn að stýrihópurinn hafi unnið þétt með fagfólki og öðru starfsfólki leikskólana en engu að síður heyrast gagnrýnisraddir sem eru fullkomlega réttmætar. Það verður varla mikil uppbygging nema fólk fáist til starfa. Flokkur fólksins hefur áhyggjur af því að borgarmeirihlutin kannski ekki alveg nógu vel tengdur við raunveruleikann, leikskólakennar og foreldra. Það er ekki nóg að lifa bara í voninni, allt muni reddast. Aðgerðir til að leysa mannekluvandann hófust allt of seint, allt of lengi flaut fyrir borgarmeirihlutin sofanda feigðarós í þessu máli sem skilur okkur eftir í þessari stöðu sem nú er uppi. Það hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að lesa bókun. Eru fleiri bókanir tilbúnar undir þessum lið? Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Hér er bókun meirihluta þetta mál, prófum uppbyggingu leikskóla þjónustu í borginni því hér eru lagðar fram tillögur hvernig megi tryggja leikskólarými fyrir öll börn sem eru 12 mánaða eldri innan 5 ára. Með tillögunum er lagt til að byggðir verði að minnsta kosti 5 nýjir leikskólar, viðbyggingaristar við 5 leikskóla til viðbótar, nýjar leikskóladeildir í færanlegu húsnæði, opnuð við 5 til 6 leikskóla og sérútbúnar ungbarnadeildir opnaða við alla stærri leikskóla borgar. Áætlunin gerir ráð fyrir að leikskólarýmum fjölgi alltaf 750 á næstu 5 árum með þessari uppbyggingu í borgarreknum leikskólum en jafnframt með umtalsverðri fjölgun í sjálfstætt reknum leikskólum. Gert er ráð fyrir að formlega inntaka barna veri framvegis 2 ára á ári. Lagt er til í fjárfestingaáætlun borgarinnar til næstu 5 ára að rúmlega 5,2 milljónum króna veri varið í þessa leikskóla uppbyggingu. Borgin hefur varið háum fjárhæðum, 1,1 milljarði króna í að bæta vinnuumhverfi starfsfólks á leikskólum og mun betur hefur gengið í mönnunarmálum á þessu hausti meðan við fyrri ár. Þá er kennaranemum að fjölga verulega í ár meðan við undanfarið 2 ár. Þetta undirstrikar að borgaryfirvöld hafa tekið hraustlega á mönnunarmálum í góðu samstarfi við stjórnendur leikskóla. Hér eru metnaðarfullar tillögur að ræða sem ætlað er að tryggja faglega menntun allra barna, auka þjónustu við foreldra og stuðla þannig að auknu jafnræði á vinnumarkaði. Þá hefur Skúli Helgason borgarfulltrúi klárað sína bókun og Daniel Örn Arnarsson borgarfulltrúi ætlar að lesa bókun. Já, bókun við lið 1. Sósíalistaflokkurinn fagnar þessum tillögum flestum en setur spurningamerki við það að illa sé fjallað mönnun allra þessa nýju deilda og leikskóla og saknar þess að ekki almennilega tekið á því hversu hrikalega léleg launin séu. Þessi skelfilegu laun hljóta að vera aðalástæða þess að svo erfiðlega gengur að manna leikskóla. Það hlýtur að vera forgangsatriði að búa þannig málin að starfsmenn leikskólinn geta átt mannsæmandi líf án þess að vinna í mörgum störfum. Takk fyrir mig. Þá hefur Daniel Örn Arnarsson borgarfulltrúi klárað að lesa. Er einhverjir fleiri borgarfulltrúar sem óska eftir að lesa? Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarfulltrúi Miðflokksins situr hjá. Það hefur aldrei reynst vel að byggja framtíðina sína á ófullkomnum forsendum eins og gert er í þessum tillögum. Það verður að taka á vandamálum dagsins í dag í þessum málaflokki og þau eru ærin hjá borginni. Sífellt er bent á ríkið í umræðum undir þessum tillögum
sem sýnir það á hve veikum grunni þær eru reistar. Hér enn eina glansstefnuna að ræða sem teygir sig langt inn á næsta kjörtímabil. Líklega það gert í ljósi þess að þurfi ekki að ræða vandamál dagsins í dag. Það hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að lesa. Eru fleiri sem eiga eftir að lesa? Svo virðist ekki vera, þá lestri bókana lokið undir þessum lið og verður því haldið áfram á næsta lið á dagskrá, sem menntastefna Reykjavíkurborgar til 2030 samanber 9. lið fundargerðar borgarráðs frá 8. nóvember 2018 og þessi stefna sannanlega eitthvað sem við ætlum að kjósa hér í borgarstjórn, svo ég geti upplýst það. Forseti vill líka undirstrika að bókanir skuli lesa undir umræðu, annars að loknum fundi, að það allavega fer best á því og vill því hvetja borgarfulltrúa til að vera tilbúnir með bókanir, hyggist þeir lesa núna og ekki síðar á fundinum. Fyrstur tekur til máls Skúli Helgason, borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Við erum hér með til afgreiðslu menntastefnu fyrir Reykjavíkurborg sem vinna sem hefur staðið yfir núna undanfarin 2 ár eða svo. Þetta byggir á því að við komum hér saman í borgarstjórn í ársbyrjun 2017 og náðum saman þvert á flokka það að hefja þessa vinnu. Móta menntastefnu fyrir borgina með svolítið lengra sjónarhorn inn í framtíðina heldur en við gerum kannski alla jafna. En fyrirmyndin kannski að einhverju leyti sótt í aðalskipulag og borgarstjóri og fleiri hafa mynd á það að kannski hérna væru við í einhverju skilningi að vinna með aðalskipulag í menntamálum til komandi ára og jafnvel áratuga. Það sem hefur einkennt þessa vinnu í raun og veru það að við höfum verið að virkja það fólk sem að vinna úti á akrinum, sem að vinna á vettvangi í leikskólum, grunnskólum og frístundastarfinu. Fyrst og næst tala við þau og beðið þau að leggja okkur inn sjónarmið það hvað skiptir mestu máli þegar við horfum á það sem við viljum breyta og bæta í þessum málaflokki fram á við litið. Þúsundir manna hafa komið að þessu. Kennarar, skólastjórar, aðrir fagmenn og starfsfólk í öllum þessum einingum. Foreldrar, innlendir og erlendir ráðgjafar undir forystu Finnans Pasi Salberg sem hefur starfað með stjórnvöldum bæði austanhafs og vestan og þykir vera með fremstu fræðimönnum á þessu sviði. Og við opnuðum allar gáttir og opnuðum sérstaka gátt á vefnum Betri Reykjavík fyrir innlegg frá almenningi í borginni. Hugmyndir, tillögur, ábendingar það hvað menn vildu sjá varðandi breytingar og framfærir í skóla- og frístundamálum í Reykjavík á næstu árum. Og tilgangurinn með þessu var kannski, vissulega viðurkenna að við erum með ákveðin verkefni dagsins sem við þurfum alltaf að takast á við. Við vorum þessar mundir mjög upptekin af því að vinna í að bæta vinnuumhverfið og erum það enn. Erum ekki búin að klára það verkefni þó að við höfum sett stóra fjárhæðir í að bæta vinnuumhverfið, samtals 2,5 milljarð á undanförnum 2 árum. En við vildum horfa aðeins lengra fram í tíman. Freista þess að ná víðtækri samstöðu svona framtíðaráherslurnar í menntamálum borgarinnar og skerpa á kannski forgangsröðunum hverju sem mikilvægast að breyta. Einhverju leyti þarna verið að vinna með það sem Pasi Salberg ráðlagði okkur í byrjun, að við værum ekki að ætla okkur of, værum ekki með þessari stefnu að reyna að leysa öll heimsins vandamál eða öll þau verkefni sem að tengjast málaflokknum, en reyna að ná okkur niður á nokkur lykilatriði sem við viljum bæta. Og stefnunni ætlað að vera framsækin hvatning til þess að þróa skóla- og frístundastarf í þá átt að hér sé skapandi lærdómssamfélag sem að nestar okkar börn vel inn í framtíðina og mætir þörfum 21. aldarinnar. Sömuleiðis mjög mikilvægt markmið að við tryggjum jafnræði okkar kerfi, jöfn tækifæri og aðgang barna að fjölbreyttu námi sem að líka svarar til
þeirra styrkleikum, hæfileikum og áhuga. Ég hef oft mynd á það í þessu ferli að þetta er stefna sem að snýst ekki byggingar, ekki fjármagn eða stofnanir sem slíkar. Það mikilvægasta við þessa stefnu er að hún fjallar börn. Hún fjallar börnin sem að við erum að starfa með, sem eru allan daginn í skólanum, í leikskólum eða grunnskólum og frístund. Þeirra þarfir og velferð, og við höfum sótt innblástur í barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna og svona þessa heildrænu nálgun sem að þar er á að rækta persónuleika, barna, hæfileika og andlega og líkamlega getu þeirra með það markmiði að búa þau undir að lifa ábyrgu lífi í frjálsu samfélagi. Og mjög mikilvægt að undirstrika það er ríkur samhljómur með þessari menntastefnu og bæði aðalnámskrá leik- og grunnskóla. Sumum finnst það sjálfsagt mál, en við þekkjum það líka og við höfum haft ráðgjafa í þessari vinnu sem hafa miðlað því til okkar að þetta sé eitthvað sem megi ekki vanmeta. Því að kannski hafi einmitt aldrei verið meiri stuðningur við aðalnámskrá leik- og grunnskóla heldur en einmitt núna. Og það er mjög mikilvægt að það sé eining á milli þess sem þar stendur og þeirra stefnu sem við erum að boða hér og ætlum að framfylgja. Meginmarkmið stefnunar eru þessi að öll börn vaxi, dafni og uni sér saman í lýðræðislegu samfélagi sem einkennist af mannréttindum og virðingu fyrir fjölbreytileika mannlífsins. Og það sem að koma út úr þessu mikla ferli sem að við teljum að svona í kringum 10.000 manns hafi komið að, það vil 5.000 úr skólasamfélaginu og síðan annað eins í gegnum Betri Reykjavík, að niðurstaðan var svo að það væru 5 meginþættir sem ættu að vera efstir á blaði. Og þá erum við að horfa á ákveðna hæfniþætti sem að telja að þurfi að rækta sérstaklega meðal barna og ungmenna í skólaumhverfinu. Og þessi þættir eru félagsfærni, sjálfsefling, læsi, sköpun og heilbrigði. Félagsfærni, gríðarlega mikilvægur þáttur sem að kom þarna efst á blaði, og mér finnst það endurspegla líka það að fólk vill beita forvörnum í ríkari mæli í þessu efni heldur en kannski gert hefur verið. Hef bent á það í umræðum að við erum til dæmis með heilan sérskóla sem að er með það megin hlutverk að takast á við alvarlegan hegðunarvanda hjá börnum. Og það er bara vísbending það að okkar samfélag hefur kannski ekki sinnt þessum þætti nægilega vel. Við eigum hins vegar frábært fagfólk sem að hefur sérhæft sig í þessum efnum. Frístundin stendur sterk hvað þetta varðar og getur að mínum að nýst mjög vel í að rækta félagshæfni barnar okkur, og ég held að sé ekki að ofmeta hvað þetta skiptir miklu máli fram á við litið. Sjálfseflingin tengist þáttum eins og þeim að þekkja styrkleika sína og veikleika, geta sett sér markmið, fylgt þeim eftir og metið árangurinn. Og læsi er þriði þátturinn. Þar er þekkingin í fyrirrúmi númer 1, 2 og 3, sömulegis skilningur á samfélagi og umhverfi, og þetta er læsi í víðtækum skilningi. Við erum að horfa til þess að þetta lúti að fjölmiðlalæsi, að fjármálalæsi og svo framvegis. Sköpun er fjórði þátturinn, margslungi ferli sem að byggir á þáttum eins og skapandi hugsun, frelsi og frumleika, en líka þekkingu, innsæi og frumkvæði í bland við leikni. Og fimmti þátturinn er heilbrigði, þar sem við leggjum upp með að öll börn tilengi sér heilbrigðan lífstíl. Við erum að tala bæði andlegt og líkamlegt heilbrigði, kynheilbrigði og svo framvegis. Og þetta er kannski hluti af þeim viðbrögðum sem við fengum við drögum af menntastefnunni sem við kynntum meðal annars í Kanada í vor, að þar þótti mönnum merkilegt að sjá að við værum ekki með þröngt sjónarhorn á námsgreinarnar og þar sem að börnin ættu að hafa með sér af bóklestri, heldur væru við að horfa á raun og veru þessar heildarupplifun barnanna í skólaumhverfinu, að það sé mikilvæg forsenda þess að þeim gangi vel í náminu, að þeim líði vel og það sé vel búið að þeim. Það er ekki bara þessi 5 þættir sem eru efstir á blaði, og ég vil leggja áherslu á að það skipti mjög miklu máli í þessari vinnu að finna að það var mikil samstaða þá eining, þvert á einingarna, þvert á leikskóla, grunnskóla og frístund, að þessir 5 hæfniþættir ættu að vera efstir á blaði. Og það var ekki sjálfgefið. Við höfum alveg eins búist við því að það gæti orðið erfitt að samræma þau skilaboð sem að kæmu til dæmis annars vegar frá leikskólum og hins vegar frá grunnskólum, að menn vildu leggja áherslu á mjög ólíka þætti. En það reyndist ekki vera.
Þetta er stefna til 12 ára og þessir þættir munu koma inn í jöfnum höndum. Það er sumt þarna sem er einfalt og kallar á lítið tilhlaup en annað verður flóknara að vinna úr og þarf þá lengri tíma. En við leggjum af stað með það að þó að stefna sjálfsett til 12 ára þá eru almennar aðgerðir, 10 aðgerðir sem eru fylgja stefnunni sem við ætlum að innleiða á næstu 3 árum. Og þær eru þessar, við ætlum að leggja aukna áherslu á málþroska, lestrarfærni og lesskilning allra barna óháð móðurmáli. Byggjum þar bæði á nýsamþykktri stefnu starfshóps börn með annað móðurmál en íslensku og sömuleiðis samþykktir í borgarstjórn á dögunum sama mál. Við erum líka nýbúin að fá inn útfærslu á stefnu í læsismálum þar sem að verið að teikna inn ákveðna mælikvarða það hvaða framförum við ætlum að ná varðandi lestrarfærni barna í grunnskólum í borginni. Og númer 2 lítur að list- og verknámi. Við viljum tryggja börnum jafnari tækifæri og aðgengi að fjölbreyttu list- og verknámi í skóla- og frístundastarfi borgarinnar í samræmi við þeirra áhuga og hæfileika. Og í 3. lagi að auka vægi náttúrugreina, starffræði, útináms og sköpunar. Svolítið dæmi styrkleika íslenska samfélagsins og skólasamfélagsins svar okkar við eindregnum tilmælum og ábendingum Pasi Salberg, Andi Hargrís og fleiri ráðgjafa að við þyrftum að passa vel upp á það að nýta það sem er sér íslenskt og skapar okkur ákveðið forskot kannski gagnvart öðrum þjóðum og það er meðal annars þetta hvað við höfum mikla möguleika á því að sýna í verki þetta samspil manns og náttúru. Það mikilvægasta sem við erum að vinna með í okkar skólakerfi er stuðningur við börn með sérstakar þarfir og við erum með 2 kerfi ef svo má segja sem að takast á við þetta, annars vegar sérkennslu og stuðning inn í skólaumhverfinu og hins vegar skólaþjónustuna sem að fer fram á þjónustumiðstöðunum. Það er þegar byrjuð svona nánari tenging og samstarf á milli þessara eininga hjá okkur og það er gríðarlega mikilvægt og við teljum að markmiðið sé þetta að einfalda þetta stoðkerfi með börn með sérstakar þarfir með áherslu á að veita börnum þjónustu í nærumhverfi, samþætta í eina heild, skipan og verklag skólaþjónustu, sérkennslu og stuðnings, þannig að þessir aðilar sé að vinna mjög þétt saman og við leggjum áherslu á snemmtaka íhlutun og markviss inngrip sem að skila börnum framförum en drögum samhliða úr vægi greiningar sem einhvers konar aðgöngum eða fjármagni. Aðstæðan skiptir miklu máli og við leggjum þunga áherslu á það að hlutverk starfsfólksins í öllu þessu mengi er gríðarlega mikilvægt. Við viljum fjölga fagmenntuðu starfsfólki í leikskólum, grunnskólum og frístundaþjónustu og efla þeirra faglega samstarf. Og það er tilgangurinn ekki síst með því að leggja svona mikla áherslu á bætt vinnuumhverfi að draga fram að þetta sé þá eftirsóknarverðari vinnustaðir fyrir fagmennta fólk. Veita starfsfólki rík tækifæri til starfsþróunar og tryggja þeim bæði markvissa ráðgjöf og handleiðslu í starfi. Bæta aðstöðu til skóla- og frístundastarfs með áherslu á húsnæði og búnaður, ýtundi velíðan og heilbrigði og þarna höfum við með skipulegum hætti verið að setja meira fjármagn í fjárfestingaáætlun í viðhald og endurbætur og húsnæði á undanförnum árum og munum halda því áfram. Við erum með nýja stefnu varðandi innleiðingu á stafrænni tækni í skóla- og frístundastarfi og ætlum að nýta hana vel í að innleiða heildstæða nýtingu hennar. Og síðan kemur að hinum beinhörðu peningum. Við höfum á undanförnum árum verið með fjármagn í skólaþróun sem að hefur svona nokkuð lengi staðið í tæpum 20 milljónum. Það var tekið stórt skref í að auka það fjármagn í fyrra þegar að það fjármagn var tvöfaldað upp í 40 milljónir og núna er tillaga sem að liggur fyrir það að við stofnum nýjan þróunarsjóð sem að hafi heila 200 milljónir úr að spila á næsta ári og allt það fjármagn fari beint út á starfsstöðvarnar. Og það er hugsað sem bara skýr merki það að mönnum er full alvara með þessari stefnumótun. Hún á að skila sér beint inn í skólastarfið og skólar geta þá sótt fjármagn til þess að innleiða menntastefnuna svolítið á sínum forsendum, velja úr til dæmis ákveðna hæfniþætti sem að menn vilji byrja því að leggja megin áherslu á og fái þá öflugan stuðning til þess að gera það.
Eitt af því sem okkar erlendur ráðgjafar lögðu mikla áherslu á, og það síðasti punkturinn í þessum almennu aðgerðum, var að við yrðum að passa upp á það að það væri mjög öflugir bakhjarlar miðlægt við innleiðingu stefnunar. Og mjög oft það er svona stef úr mannkynssögunni að menn leggja miklu orku í að búa til stefnu af þessu tagi, leggja mikinn tíma að vinnu og jafnvel fjármagn í það. En síðan missa menn áhugan eða úttaldið þverr þegar kemur að því að framkvæma, og við þurfum að tryggja það að allir séu meðvitaður það að við erum bara stödd í hálfleik þegar að stefnan hefur verið afgreidd. Þá eftir að innleiða hana, og það er hér raunverulega verkefni sem við þurfum að standa vel að. Þess vegna leggjum við til að það sé sett á fót nýsköpunarmiðstöð menntamála. Hún kallar ekki á viðbótar fjármagn, en hún kallar á endurskipulagningu á miðlægri skrifstofu skóla og frístundasviðs, og henni er ætlað nákvæmlega að vera þessi bakhjarl sem að aðstoða skólan okkar við að innleiða stefnuna með áherslu á starfsþróun og kennslufræðilega ráðgjöf. Og þar er svona þegar búið að leggja góða línur, til dæmis varðandi það hvernig menn ætla að standa að verklagi og úthlutunarreglum varðandi þróunarsjóðun, og við erum að sækja þarna fyrirmynd og ráðleggingar meðal annars til Kanada í þeim efnum. Nú, við erum stödd hér, við erum með menntastefnuna til samþykktar í borgarstjórninni. Við erum með þessar 200 milljónir í þróunarsjóðin tiltækar til að hefja öfluga innleiðingu á næsta ári. En við ætlum sannarlega að tryggja að það verði náið samráð við skóla og frístundamiðstöðvarnar og fólkið okkur út á vettvangi sem að á mestan heiður að þessari stefnu varðandi útfærsluna. Og það liggur alveg fyrir að við munum þurfa að kalla á þeirra krafta og innleggi í að útfæra nánar til dæmis þessar almennu aðgerðir. Við þurfum að kynna síðan stefnuna vel á næstu vikum og mánuðum og höfum hortið þessa formlega innleiðing yrði frá haustmánuðum 2019. Lokið máli sínu, ég bið orðið. Já. Næsta mælendaskrá er Kolbrún Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, borgarfulltrúar. Já, ég farið yfir þessa menntastefnu og það er eins og með hina skýrsluna sem við vorum að ræða áðan, að þetta er auðvitað margt alveg ljómandi flott og allt gott það að segja. En í gær þá fóru að renna á mig tvær grímur, sérstaklega þegar ég hlustaði á formann skólaráðsins tala í fréttum að draga úr vægi greininga og að nú væri snemmtæk íhlutun aðalmálið, eins og það hafi ekki alltaf verið aðalmálið og sjálfgefið. Og aftur í morgun, rétt fyrir hádegi, þá fekk ég sendan póst frá móður að þá fór ég líka að hugsa, vantar ekki eitthvað í þessa stefnu. Með leyfi móður sem sendi mér bréf í morgun, þá ætla ég að fá að lesa glefsur úr skeyti hennar, aðeins til að draga okkur inn í þann raunveruleika sem við lifum við hér í Reykjavík. Með leyfi forseta. Hún segir, sonur minn er 14 ára og með greiningu frá BUGL ódæmigerða einhverfu. Hann hefur verið með alls konar þjónustu frá borginni frá árinu 2015. Hann bjó meðal annars í Vinakoti í tæpa 5 mánuði og kom svo heim með umtalsverðan stuðningi. Síðasta haust ákvað félagsþjónustan að leggja þann stuðning af vegna þess að sonur minn var í góðum málum. Ekki var tekið tillit til þess að sonur minn var að byrja á nýju skólastigi, að fara í nýjan bekk og fá fullt af nýjum kennurum. Eins var ekki litið til þess að þarna var hans félagslíf og í raun tómstundastarf og það var tekið af honum með einu pennastriki. Allar þessar breytingar voru lagðar á hann í einu en ég var fullvissuð að ef það kæmi bakslag þá yrði þessi breyting endurskoðuð. Það kom rosalegt bakslag en þá var ekki hægt að ráða í Vinakot inn aftur af því að það var ráðningabann á úrræði hjá borginni.
Það var ekki fyrr en ég hafði sjálf samband við borgarstjóra, sviðsstjóra, velferðarsviðs og yfirmann hjá Laugadal, Háaleiti sem vinakott kom aftur inn eftir margara mánaða baráttu. En það voru seint, skaðinn var skeður og ekki hefur tekist að vinda ofan á honum. Í dag er sonur minn með erfiða hegðun heima fyrir og ég fyrir löngu hætt að ráða við hann. Læsist inn í herbyggi og er í tölvunni allan daginn. Þá er auk þess full vinna oft að forða honum frá því að skaða sjálfa sig. Sonur minn er hættur að mæta í skólan. Hann hefur í rauninni ekki gert það nema cirka 8 sinnum á þessu skólaári og þá þegar hefur hann ákveðið að fara í skólan sjálfur. Ég samþykkt að sækja stuðninginn til stráðteymisins svokallaða og núna nýlega hóf ráðgjafi þar vinnslu í málinu. Hún er að kynna sér málið og hefur enn sem komið er ekki komið með tillögur á úrbótum en segir þó að það sé í raun tilgangslaust að vera að leggja áherslu á að vekja son minn í skólan ef það er ekkert sérstakt prógram sem mætur honum. Hún telur nauðsynlegt að sonur minn komist að í Brúarskóla sem fyrst. Skóli metur það þannig að sonur minn sé ekki hæfur til að stunda nám í almennum grunnskóla eins og staðan er núna hjá honum. Sótt var Brúarskóla fyrir hann í ágúst og þegar ég fór íta eftir því hann kæmist þar inn fékk ég þar upplýsingar að þessi umsókn teldist glæný. Ég er búin að hafa samband við umboðsmann barna og fekk sendar lagagreinar sem ég get vitnað í og var ráðlagt að hafa samband við skóla og frístundasvið Reykjavíkurborgar. Ég gerði það og átti fund með Grími Atlasinni sem ætlaði að þrýsta á að hann kæmist að í Brúarskóla. Biðlistarnir þangað eru bara langir og lítið hægt að gera. Ég er mjög ósátt við að barn sem er metið óhæft til að stunda nám í almennum grunnskóla þurfa að bíða svo mánuðum og jafnvel í ár eftir að viðunandi skólaúrræði sé í boði fyrir það. Þetta kallast mannréttindabrot í mínu bókum og þetta er Reykjavíkurborg til skammar. Ég vil minna á tillögur Flokks fólksins að fjölga sérskólaúrræðum, fjölga plássum. Við vitum að Klettaskóli er löngu sprunginn, stútfullur yfir setinn og það er margara mánaða bið eftir að barn komi stað í sérúrræði eins og í þann skóla eða Brúarskóla eða önnur úrræði eins og þátttökubekki Klettaskóla sem er reyndar bara einn og yfir fullur og sennilega biðlisti í hann líka. Þannig að það eru þessi hlutir, þetta tvennt sem ég virkilega áhyggjur af varðar þessa nýju menntastefnu. Ég finnst eins og að skólaráðið vilji ekki almennilega horfast í augu við aukna vanlíðan barna í skólunum og grípa til aðgerða í því sambandi nema upp að vissu marki. Ég vil vísa aftur, ég hef gert það áður í skýrslu landlæknis sem nýlega kom út þar sem þetta var staðfest og ég vil líka bara minna á það að það er allt í lagi að hlusta á þessa móður og fleiri sem þarna eru úti og vita það að barninu þeirra líður illa í skólanum og getur ekki verið þar. Nú, þessar áhyggjur líka að ofur áherslu meirihlutans að draga úr greiningum og sífellt tala snemmtæka íhlutun komi nánast í staðinn. Að þetta er að sjálfsögðu ekki alveg í boði. Snemmtæka íhlutun er ekki eitthvað sem getur komið í staðinn fyrir neitt. Það er bara eitthvað sem á að vera þegar börn eru annars vegar. Og það að láta það koma niður á greiningu sem mögulega barn þarf er hreinlega bara ekki, þar er ekki hægt að spara. Við getum ekki sparað akkurat hvað varðar þessa hluti þegar börnin eru annars vegar. Nú, vegna þessa hluta þá langar mig að koma hérna með málsmeðferðartillögu. Mér langar til þess að leggja það til að þessari stefnu verði einfaldlega vísað aftur í stýrihópinn til þess að skoða til dæmis þessi 2 atriði sem nefnt hafa verið og hafa ekki almennilega verið ávörpuð í þessari stefnu. Því að það er vaxandi vanlíðan barn í skólum og það er ekki verið að bregðast við biðlistum eins og þessum úrræðum eins og Klettaskóla og síðan vekur það þessi ofur áhersla skólaráðsins að draga úr vægi greininga. Það er sífellt verið að vísa í Breiðholtsmódeli sem dæmi
jafnvel þótt að engin könnun sérstaklega liggi fyrir það hvað foreldrum finnst módelið. Hafa þeir verið spurðir? Hefur verið gerð samanburðarkönnun og borið saman milli annarra hverfa, þannig að það sé þá raunverulega algjörlega staðfest að Breiðholtsmódelið að skila einhverjum árangri. Ég hef ekki séð það. En eitt útilokar ekki annað. Snemmtæk íhlutun sjálfsögð á að vera, en síðan þarf auðvitað að greina eftir því bara hvernig málin eru stödd. Og ég bara nefna það að dæmin hafa sýnt meðal annars úr Breiðholti að börn hafa útskrifast úr grunnskóla, brotin á sálinni eftir áralanga vanlíðan í skólanum. Ég bara frá þessu ári get nefnt minnst kosti 5 slík mál og þegar barni var komið í 9. og 10. bekk og hafði aldrei fengið neina greiningu, barni týnst einhvers staðar í bekknum og það var búið að vera snemmtæk íhlutun frá byrjun en það hafði aldrei farið neitt lengra. Þannig að flótti skólaráðsins frá greiningum finnst borgarfulltrúar Flokks fólksins bjóða upp á hættur og hér verið að spara á röngum stað. Það hætta á að verið sé að veita barni ranga meðferð vegna þess að það hefur aldrei verið kannað hver raunverulegu vandi þess og þetta svona bara sambarlegt þegar ég fæ nú að tala læknisfræðina því að borgarstjórinn nú læknir og grípur oft til þess sjálfur að þetta nákvæmlega sama, finnst mér næstum því eins og að fara með veikt barn til læknis og veita því einhverja meðferð án þess að kanna upptök og orsök veikindana. Þannig að ég trygga þessa málsmeðferðartillögu, ég senda hana bara leið og ég sest aftur og ég vona að ég sé raunverulega að hún fái að fara í kosningu hér, ég held að það sé alveg öruggt, þetta var ekki bara til kynningar, þannig að ég ekki eitthvað að leggja eitthvað til sem ekki verður. En já, ég held að ég láti þetta duga sinni. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir lokið máli sínu og þá hefur Heiða Björg Hilmisdóttir óskað eftir að veita andsvar við ræðu borgarfulltrúans. Forseti, kæru borgarfulltrúar, ég held að ég verð að koma í andsvar við þessari ræðu borgarfulltrúar Kolbrúnar Baldursdóttur því ég held að hún misskilji að einhverju leyti hugtakið snemmtæk íhlutun. Það getur enginn verið lengi árum saman í snemmtækri íhlutun. Það sem snemmtæk íhlutun að maður þjónustar snemma, maður þjónustar strax, bíður ekki eftir því að barni fái einhverja sérstaka greiningu til þess að það fái þjónustu. Og það það sem að felst í þessari nálgun sem að skóla- og frístundasvið og velferðarsvið hefur komið sér saman að sé besta nálgunin var þróað upp í Breiðholtinu. Árangurinn þar, greinilegur, það eru fleiri börn sem fá meiri þjónustu og þau fá hana fyrr og það eru færri börn sem að fara í greiningar og það eru vísmyndingar það að mögulega hafi of mörg börn beðið eftir því að fá stuðning inn í skólanum sínum meðan beðið var eftir greiningum og það er alvarlegt og þannig viljum við ekki hafa þetta. Oft hægt að hjálpa börnunum með það sem þau eru að kljást við án þess að þurfa að senda þau þá leið. Hér engin sparnaður á ferðinni, það einungis verið að tala hvernig hægt að nýta fjármagni betur. Hér verið að tala það að fjármagni fylgi ekki greiningunum, heldur að fjármagni sé í skólanum og sé í skólaþjónustunni til staðar, þannig hægt sé að grípa börnum þegar þau þurfa stuðning og þau fái þann stuðning sem þau þurfa. Þurfið þau greiningar, þá farið þau auðvitað í það ferli. Það engin neitt að móti því. Það getur verið mjög mikilvægt fyrir marga að fá greiningu á sínum vanda og það ekki hlutverk Reykjavíkurborgar að sjá þá þjónustu heldur ríkisins. Annars tek ég bara undir það að það er margt að í samfélagi barna. Við höfum séð aukinn kvíða stúlkna sérstaklega og hluti af því einmitt það sem að borgarfulltrúi Skúli Helgason kom inn á. Hún leyfir mér að vitna í hans ræðu og þetta sé andsvarið þinni. Við ræðu Kolbrúnar Baldursdóttur að heilsueflingin þar mikilvægur þáttur og ég held að heilsuefling sé bæði mikilvægur þáttur hvað varðar geðheilbrigði barna sem og annað. Þá hefur Heiða Björg Hilmisdóttir lokið við andsvar fyrsta sinni og þá hefur Kolbrún Baldursdóttir ætlar að svara andsvari.
Forseti, borgarfulltrúar, ég bara misskilningur. Ég held að borgarfulltrúi Heiða Björk Hilmisdóttir sé líka að misskilja mjög mikið. Kannski það sem ég að segja, ég veit það ekki, að greiningar séu á vegum ríkisins. Ég bara akkurat ekkert að tala slíkar greiningar. Ég að tala svo kallað frumgreiningu sem er mjög oft fyrirlögn vitsmuna þroskamats prófs og skimanir hvað var það ADHD. Það verið að skoða hvort að barn að glíma við slakt vinsluminni, hvort það hugsanlega sértækir námserfiðleikar sem getur verið alls konar. Það getur verið bæði allt frá því að vera lesblinda yfir í annars konar sértæka námserfiðleika. Þetta eru börn sem eru fluggreind og gáfuð með mikla færni. Þau hafa styrkleika hugsanlega á misjöfnum sviðum, sumir læra með sjónrænum hætti, aðrir ekki. Allt þetta kemur í ljós í frumgreiningu. Fyrirlögn vitsmuna þroskamats. Við erum ekki að tala greiningar eins og á ráðgjafastöð ríkisins eða neitt slíkt. Það sjálfsögðu allt annað mál. Fljótlega þegar barn hefur skólagöngu þá kemur venjulega ljós hvort það einhver vandi. Stundum þetta bara tímabundið og barn fljótlega nær sér á strik, en stundum bara heldur þetta áfram og venjulega svona eftir á öðru ári ljóst hvort það þurfi að skoða nánar hlutina. Og þá dugar ekki að hafa komið inn með snemmtæka íhlutun einungis. Snemmtæka íhlutun getur verið vissulega mjög margt, allt frá því að færa barn til í stofunni, vera nær kennaranum, bara skoða félagslega stöðu þess og svo síðan skoða hvort að það hugsanlega námslegu vandi, aðlaga námsefnið, og þetta að sjálfsögðu allt reynt strax í byrjun. Ég veit að skólarnir að standa sér gríðarlega vel í þessu, en það ekki nóg í mörgum tilfellum. Enda þótt að stundum bara hreinlega verið að litið fram hjá því að skoða þurfi eitthvað nánar vegna það kostar það að skólasálfræðingurinn þarf að koma með töskuna frægu, vitsmuna þroskamatið, vexluprófið, og það kostar tíma og það kostar peninga. Og þarna hefur myndast langur biðlisti, stundum upp í 2 ár. Svo ég reynir nú að rekja þetta á einhverjum 2 mínútum eða hvað það og ég þarf að hætta núna, en misskilningurinn ekki minn og ég guðana bænum ekki rugla saman frumgreiningu skólaþjónustunnar og greiningar á vegum ríkisins. Í andsvari. Kolbrún Baldursdóttir hefur lokið við að svara andsvari og tekur til máls Heiða Baldursdóttir í andsvari öðru sinni. Forseti, borgarfulltrúar, svo ég vitni orð borgarfulltrúa Kolbrúnar Baldursdóttir áðan, þar sagði hún að barn hefði verið í vanda í mörg ár og fengi snemmtæka íhlutun allan tíman. Það ekki hægt. Það var það sem ég var að vísa í, að það væri misskilningur. Forgreiningar eru ekkert sem hætt við. Það ekkert sem verið að vísa frá á neitt hátt. Við munum áfram gera forgreiningar þegar að það þarf, en við viljum ekki byrja á þeim þætti, heldur byrja á því að veita börnunum stuðning inn í skólastofunni sinni. Það ekkert sérstaklega fyrsta eða annað ári eftir maður byrjar. Vandræði geta komið upp í skólagöngu barna á ýmsum stigum, en við höfum verið að vinna upp alla biðlista hvað varðar forgreiningar. Við ætlum að ná góðri stöðu á þeim fyrir lok þessa árs. Fengum inn í það viðbóta fjármagn og vonumst til þess að Reykjavíkurmódelið, sem vissulega var þróað að mestu leyti upp í Breiðholti, bara sé komið til þess að vera. Það virkar betur og ég held að við ættum öll að fagna því, og mér finnst reyndar fáránlegt ef við myndum fresta samþykki menntastefnunnar út frá þessari umræðu. Ansvar öðru sinni. Já, borgarforseti, borgarfulltrúar. Já, mér fannst áhugavert að kom fram áðan hjá borgarfulltrúa Heiðu Björk Hilmisdóttir að Breiðholtsmódelið virkaði vel. Það sýndi sig í því að það væru færri greiningar. Snemmtæk íhlutun, við getum náttúrulega endalaust leikið okkar þessu hugtaki. Ég gerum fulla grein fyrir að það ekki snemmtæk íhlutun í 8-9 ár.
En af hverju það þá þannig að ég með í huga 5 börn sem útskrifuðust, útskrifust í vor og með gjörsamlega niður brotin hvað varðar sjálfsmat og sjálfsöryggi. Börn sem var farið með á stof út í bæ til sálfræðings og kemur í ljós eru með alvarleg vitsmun og þroska frávik. Þetta voru krakkar sem voru búin að vera í Breiðholtinu alla sína grunnskólagöngu. Og það var ýmislegt búið að reyna og það var alltaf af og til með hléum að koma inn með íhlutun. Við getum kallað það snemmtaka íhlutun eða bara íhlutun. En það var aldrei gengið alla leið til að kanna hver vandinn var fyrr en foreldrarnir fóru með barnið á stof út í bæ og borguðu 150.000 krónur fyrir það, kemur í ljós alvarleg frávik. Hvar var þjónustan þá? Nei, þau voru að biðlista, með hléum og búin að vera í marga mánuði og sum í 2-3 ár og hefðu aldrei komið stað. Það var bara svo löng bið. Og það eiga ekki allir foreldrar 150.000 krónur til að fara með barnið sitt til sjálfstætt starfandi sálfræðinga. Þetta var bara núna á árinu. Þetta var þegar ég var ennþá starfandi sálfræðingur í Breiðholtinu áður en að ég kom inn í þetta starf. Þannig að þetta nú ekki lengra síðan. Og það þetta sem ég að reyna að koma til skila hér að við getum ekki búið við svona raunveruleika. Foreldrar eru misefnaðir, misfátækir, við vitum það. Og það get ekki allir stokkið til og farið með börnin sín og stóð út í bæ. Þannig að þetta þarf bara að leysa. Og þetta það sem mér finnst ekki almennilega að koma fram í menntastefnunni, öðru sem bara íhlutun, snemmtak íhlutun og að forða sér, það flótti frá greiningaferli. Þetta lítur þannig út í mínum augum og eyrum. Þá andsvörum lokið og næstur á mælendaskrá Katrín Baldursdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ný menntastefna glæsilegt plagg og það bara ákveðin skellur að ekki verið hérna síðustu 2 árin til að taka þátt í að móta hana. Ég hef haft mjög gaman að því allavega. Hugmyndin að allir fái tækifæri til að láta drauma sinna rætast falleg og metnaðarfull. Börn eru svo misjöfn og hæfileikar þeirra og áhugi liggur á misjöfnum sviðum og ég fagna því að ég vinna með það. Ég heyrði til dæmis frá kennara sem að leiði úlingum í íslensku tíma að skila niðurstöðum úr bókalestri með hvað hættu sem þeir vildu. Einhverjir sem alltaf skiluðu ritgerðum seint og illa voru mættir fyrstir með einhverja skúlptúra, myndasögur og vídeóverk. Svo heyrði ég frá öðrum kennara sem var að kenna dönsku og nemendur fengu til þess að skila verkefnum gegnum Minecraft. Þannig að það ótrúlega flott að leyfa úlingunum að leysa verkefnum á sínu áhugasviði. Svo mikilvægt að efla þekkingu barna á list- og verkgreinum til að sýna að það eru fleiri gluggar opnir en fara bara hefðbundin leiðina í stúdentspróf og viðskiptaði lögfræði. Það eitt sem ég hefði viljað sjá meiri áherslu á. Það stendur mér reyndar pínu nærri af því ég með bakgrunn í tölvunarfræði og hugbúnaðarverkfræði og það forritun og tæknilæsi. Í dag eru tölvur og róbótar stór hluti af daglegu lífi allra. Það mikilvægt að skilja hvernig þessi tæki virka í grunninn. Í dag eru börn flest neytendur tækni en ekki skaparar hennar. Það má segja í raun að þegar kemur að tækni kunni börn að lesa en ekki skrifa. Forritun í raun samskiptamáti við tölvur og forritun að kunna því hluti af læsi 21. aldarinnar. Aukinn skilningur og tækni og beitingu hennar efla kerfisbundna og gagnrýna hugsun á mörgum sviðum. Þannig opnast dyr að nýjum og eftirskoðunarverðum störfum í framtíðinni. En bara annars ótrúlega flott plagg og takk fyrir þessa vinnu. Atladóttir hefur lokið máli sínu og næsta mælendaskrá Kristín Sofía Jónsdóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég vildi bara byrja því að þakka stýrihópnum með mótun menntastefnu fyrir þessa frábæra vinnu. Þessi vinnar tegist yfir 2 kjörtímabil þannig að það voru ófá sem sátu í stýrihópnum og síðan talað að leita hafi verið samráðs hjá 10.000 börnum, foreldrum, kennarum og fagfólki og það gríðarlega mikilvægt.
Þetta er fyrsta skipti síðan ég byrjaði í borgarstjórn sem að það hefur verið að samþykkja menntastefnu og ég veit ekki til þess að svona víðtæk menntastefnu hafi verið til fyrir borgin áður en það er náttúrulega bara ofboðslega gott að hafa slíkt plagg að vinna eftir. Eins og ég nú minnst á oft áður þá finnst mér aðalskipulag Reykjavíkur vera snillt og gott að geta mátað alla tillögur inn í það og það er gott að hafa skýra framtíðarsýn. Sérstaklega hrifin af meginmarkmiðunum félagsfærni, sjálfseflingu, læsi, sköpun og heilbrigði og ég held að ef við náum árangri þarna þá erum við að gera ansi vel. Ég hjó líka eftir auknu vægi í náttúrugreinum og starffræði sem á list og verknámi. Með þetta spennandi aðgerðir þróunarsjóð og nýsköpunarsjóð menntamála og svo verði ég að því við höfum nú aðeins verið að ræða greiningarnar, þá held ég að það sé gríðarlega mikilvægt að greiningar sé ekki forsenda fjármagns og við treystum kennurunum til þess að meta hvaða börn fái stuðning og börn þurfa ekki að bíða þegar það er alveg augljóst að þau þurfa meiri aðstoð að halda. Ég tek undir með borgarfulltrúa Katrínu Atladóttur tölvu og tæknilæsi, ég held að það sé þetta mikilvægt og við sjáum það líka að þarna vantar okkur fleira starfsfólk inn í framtíðina, þannig að það er gott að hnykkja á því. Þegar við fórum í heimsókn til Seattle á þarseinasta kjörtímabili, þá komumst við að því að menntastefnan er þar hluti af aðalskipulagi borgarinnar. Það er eitt masterplan sem tekur til bæði skipulags og menntamála og gott ef velferðarstefnan er ekki hluti af því líka. Ég held að væri alveg spennandi þegar við förum í endurskoðun aðalskipulags að menntastefnan í framtíðinu verði hluti af aðalskipulagi borgarinnar í heilu samþættu masterplani fyrir Reykjavík. Takk fyrir. Kristín Sofía Jónsdóttir hefur lokið máli sínu og næstur á mælendaskrá er borgarfulltrúi Björn Gíslason. Já, forseti, ágætu borgarfulltrúar. Mér langar nú aðeins að koma inn á frumalandi myndist á verknám og ég held að það er það sem að mér langar nú kannski að sjá að sé svona, ég hefði viljað sjá að verknámi væri svona aðeins gert hærra undir höfði. Við vitum það að það er mikið brottnám hjá krökkum sem fara oft í framhaldsskóla og sérstaklega menntaskóla og það vantar kannski í grunnskólum að það sé meiri kynning á verknámi með því til dæmis að fara í heimsókn í tækniskólan eitthvað því líkt og eða þá er í einhverjum samningum við fyrirtæki í nágrenni skólana. Það sem að krakkar geta fengið svona einhverja hugmyndir hvað þau vilja vera, þau vera stóri eins og sagt er. Ég þekki eitt dæmi þarna í Árbæjarskóla, það er ágætis samkomulag eða svona, milli skólans og Orkuveitu Reykjavíkur, þar sem krakkar fara í kynningu og geta fengið það, þess sem það vilja og það hefur skilað ágætis árangri og það er nú þannig með iðnnámið að það vantar fólk í iðnnám, það er allt og fáir sem að fara í iðnnám og sumar iðngreinar eru nánast að fjara út og sem er því miður, það er mjög miður og í rauninni langar mig að spyrja frumælanda að því svona Skúla Helgason, borgarfulltrúa, hvernig hann sjáir fyrir sér innleiðingu á þessu í grunnskólanum. Borgarfulltrúi Björn Gíslason hefur lokið máli sínu, þá tekur máls borgarfulltrúi Hildur Björnsdóttir. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég þakka þessa fínu vinnu við gerð menntastefnunar og les hér upp bókun frá Sjálfstæðisflokki við málið. Í febrúar 2009 samþykkti borgarstjórn einróma að frumkvæði Sjálfstæðisflokks að hefja vinnu við mótun menntastefnu í skóla- og frístundastarfi Reykjavíkurborgar. Það er gott að nú liggi loks fyrir þessi tillaga 9 árum síðar. Skólastefnan leggur áherslu á sköpun og almennt læsi sem er mikilvægur grunnur undir framtíðina.
Mikilvægt að tryggja faglegt sjálfstæði skóla og minnka miðstýringu og færa fjármagn til kennara og nemenda. Mikilvægt að fjármagn fylgi fyrirheitum, án þess eru orðin tóm. Áherslu á sköpun og listir er ekki að finna í fjárhagsáætlun og því ber að endurskoða þá liði við aðra umræðu. Þá gagnrýnivert að í menntastefnunni sé ekki að finna neinar tímasettar aðgerðir. Fulltrúar Sjálfstæðisflokks vilja auka jafnræði milli sjálfstæðra skóla og borgarreikinna. Þá vantar áherslu á forritun og tölvunarfræði í nýrri menntastefnu Reykjavíkurborgar. Tölvur og þjarkar eru hluti af daglegu lífi flestra og munu verða enn veigameiri þáttur þegar fram líður. Forritunarkunnátta í raun samskiptamáti við tölvur og því mikilvægur hluti af læsi 21. aldarinnar. Öllu máli skiptir að áhersla verði lögð á forritun, sköpun og listir með því að fjármagni verði varið í þessar greinar við aðra umræðu fjárhagsáætlunar. Tölvunarfræði er kennd á grunnskólastigi í flestum þeim löndum sem við kjósum að bera okkur saman við. Meðal annars er hún kennd í Finnlandi frá 1. bekk í grunnskóla. Hefur lokið máli sínu, þá tekur til máls borgarfulltrúi Skúli Helgason. Gjörðu svo vel. Forseti, ágæta borgarstjórn. Hér hefur margt gott verið sagt í þessari umræðu. Ég vildi koma inn í nokkur atriði. Kolbrún Baldursdóttir, borgarfulltrúi, fjallaði greiningarnar. Ég vildi hnykkja á því. Ég held að við þurfum að hafa í huga þessari umræðu að það kemur fram og það er ekki eitthvað einkamál skóla- og frístundaráðs eða þeirra sem hafa unnið að þessari stefnu heldur það ein megin niðurstaða skýrslu Evrópumiðstöðvarinnar menntun án aðgreiningar á Íslandi að við njótum þeirra sérstöðu að greiningar eru það bil þrisvar sinnum algengari á Íslandi heldur en í löndum Evrópu samkvæmt þeirri skýrslu. Og við þurfum að spyrja okkur þeirra spurningar, er það eðlilegt? Er eitthvað sérstakt sem kallar á það að greiningar séu svona miklu algengari hjá okkur heldur en hjá öðrum þjóðum? Við teljum svo ekki vera. Við erum ekki að segja með þessu að það eigi að útrýma greiningum. Greiningar eru nauðsynlegar í ákveðnum tilvikum. En við teljum að það sé alveg klárt að mjög oft vita þeir sem að vinna með börnunum, sérstaklega kennararnir, hvað það er sem að börnin þurfa á að halda, hvaða stuðning og inngrip nemendur þurfa á að halda og það sé ekki nauðsynlegt í svo ríkum mæli sem raun ber vitni hér að fara í greiningar við þær aðstæður. En vissulega eru það nauðsynlega stundum. Katrín Atladóttir kom með marga góða og málefnalega punkta í sinni ræðu og nefndi forritunina og tölvunarfræði sérstaklega og ég held að það sé hárrétt. Það er hluti af þeirri útfærslu sem að framundan er. Þessi stefna, eins og flestar stefnur af þessu tagi, er eðli málsins samkvæmt að mála svona breiðu myndina. Þetta er stefna til 2030. Og það er ekki verið að útfara í smáatriðum einstaka þætti þarna. En við erum að segja, og það skiptir miklu máli, við ætlum að leggja meiri áherslu á list og verknám í framtíðinu og meiri áherslu á raungreinar. Aukin áherslu á forritun fellur mjög vel að þeirri stefnu og er að mínum mati það sem við munum meðal annars horfa til í útfærslunni. En alveg eins og stefnan var til út á vettvangi. Hún var ekki búin til á okkur í pólitíkinu, hún var fyrst og fremst til út á vettvangi. Þá er lykilatriði að útfærslan verði það líka. Það verði ekki eitthvað rof á því að þeir sem hafa búið til stefnuna að þeir séu skildir eftir þegar kemur að því útfærana. Þannig að ég beini þeim orðum til Björns Gíslasonar, borgarfulltrúa, sem að spurði eðlilega hvernig sjáum við fyrir okkur innleiðinguna. Við viljum vinna það með okkar fólki út í skólanum alveg eins og stefna var unnið. Auðvitað höfum við ákveðnar hugmyndir það og við sjáum fyrir okkur einmitt að nýta til dæmis stofnanir, bæði borgarreknar og stofnanir á vegum ríkisins en líka á einkamarkaði og fyrirtæki sem að til dæmis geta opna augu okkar nemenda fyrir því hvað mörg og spennandi tækifæri liggja í iðnnámi og í verknámi og hvað þú getur gert margt spennandi með höndunum sem að kannski við höfum ekki lagt nægilega áherslu á í skólakerfinu fram að þessu. Og einn af þessum múrum sem við þurfum að fara í gegnum eru einmitt viðhorf og stundum fordómar foreldra gagnvart iðnnámi. Það hefur verið staðfest í mörgum rannsóknum að eina ástæðan fyrir því hve mikil áhersla hefur verið á bóknám hér er það að það þykir ekki eins fínt að fara í iðnnám eins og bóknám og ef að þau sjónarmið eru sterk á heimilunum
á sama tíma og börnin hafa fengið fá tækifæri til þess að spreyta sig á verkefnum sem að tengjast þessum verklegu greinum, að þá sá róður þungur. Þannig ég held að við séum á réttum stað ef við opnum á miklu fleiri tækifæri fyrir börn frá unga aldri að glíma við slíka verklega þætti í sínu námi, að þá séum við á réttum stað. Og ég átti þess kost í morgun, ég fór í heimsókn í Hólabrekkuskóla, þau voru að halda algjörlega frábæran viðburð þar sem var nemendaþing, þau hafa gert þetta reynda núna í 3 ár. Þetta var í fyrsta sinn í morgun sem að þau voru sem sagt að efna til kosningar í leiðinni og þau voru með eina spurningu sem var bara skýr og einföld: hvað viltu læra í skólanum? Fellur mjög vel að því sem við vorum að gera í menntastefnuna, sem við vorum að horfa til hvað það sem við viljum bæta út frá hagsmunum barnanna. Og það voru nemendur sem völdu fulltrúar öllum árgöngum, öllum bekkjum til þess að setjast á rökstóla. Þau unnu fyrst í hópavinnu það að ná sér niður á einhverja fáa valkosti og það voru 2 megin valkosti sem var kosið á salnum, þar sem allir 520 nemendurnir voru samankomnir. Og valkostirnir voru 2, númer 1 starfskynningar og vettvangsferðir og númer 2 verkleg vísindi. Nákvæmlega þetta sem við erum að tala hérna. Við þurfum meiri áherslu á verknám og þættir sem eru praktískir. Verkleg vísindi varð ofan á, það voru stóru skilaboðin sem komu úr þessari vinnu í Hólabrekkuskóla í morgun og þetta var bara frábært dæmi nemendalýðræði í framkvæmd. Mjög skemmtilegt verkefni upp í Breiðholti og þetta ekkert einsdæmi. Við eigum frábær dæmi úr bæði leikskóla og grunnskóla umhverfinu og frístundinni barnalýðræði í praxís, ef svo má segja. Og það sannarlega það sem við viljum styrkja fram á við litið, því kannski það í hnotskurn það sem er mikilvægt við þessa stefnu og hún gengur út á að hlusta betur á börnin, á nemendur, hvað þau langar að fást við, þannig að skólinn sé ekki bara gagnlegur heldur skemmtilegur líka. Lokið máli sínu, Vigdís Hauksdóttir hefur óskað eftir að veita andsvar við ræðu Skúla Helgasonar. Forseti, virðulegur. Ég þakka borgarfulltrúanum Skúla Helgasyni hér fyrir hans ræðu. Ég ræddi það hér fyrir í dag að þetta nokkuð nýtt vín á gömlum belgjum og það sífellt verið að finna upp hjólið eins og varaborgarfulltrúinn Baldur Borgþórsson hefur verið að benda hér á Facebook-síðu sinni í dag. Það nefnilega þannig að hér ennþá, ég vísaði hér í þennan bækling sem barst öllu Reykvíkingum í morgun, enn ein uppbyggingin vegna íbúð í borginni nóvember 2018 sem var lofað 2010, 2014 og 2018 og svo með þessa skólastefnu. Hér verið að leggja mikla áherslu á að það hafi verið kallaður til hópur og ungmannaráð virkjað og annað hvað börn virkilega vilja gera. Þegar talið við leikskólabörn þá langar stelpunum kannski að vera klippikonur, pulsukonur, smiðir, rafvirkjar og eins með strákana. Litlu krakkarnir okkur full af akkurat nákvæmlega það sem að þau sjá og langar til að gera og skapa væntingar til þeirra þjónustu aðila sem í samfélaginu. Þannig að þetta allt inn í námskrá Reykjavíkur og grunnskóluna meira og minna á landinu, þessi upptaktur af iðnnámi. En því nú svoleiðis farið hér í Reykjavík að það ekki verið að sinna þessum þörfum eða því sem að stendur í námskrá varðandi grunnskóluna. Og það hefur bara ekki nokkur einasta áhersla verið lögð á það að koma því inn í kennslu skólana. Það málið. Þess vegna koma hér upp og ræðum það enn einu sinni að það þurfa að auka iðnnám á fyrstu stigum. Það eitthvað sem alls ekki nýtt í þessari umræðu og vil ég benda borgarfulltrúunum vinsamlegast á það. Það þarf að láta nefnilega verkin tala til að krakkarnir okkar skili sér í verknámið og vísa ég því og buga hér séum einhvern hroka hjá foreldrum að ræða þegar kemur að því þegar krakkar velja sér framhaldsskóla eins og kom fram í máli borgarfulltrúans.
á að halda tíma. Þá er Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar og þá veitir andsvar Skúli Helgason. Já, forseti, ágæta borgarstjórn, ég reyndar nefndi aldrei orðið hroka, en ég talaði það að það er ákveðin viðhorf í samfélaginu okkar sem að ýta frekar undir að það sé fínna að fara í bóknám heldur verknám. Og ég held að það sé bara staðfest í mörgum rannsóknum, ég get alveg komið þeim til borgarfulltrúa ef að áhuga er á því. En list og verknám, alveg hárrétt hjá borgarfulltrúum að það hefur lengi verið í umræðinu og minnum efndir en hefði þurft að vera. Það er að einhverju leyti bara hluti af okkar menningu að við höfum ekki lagt eins mikla áherslu á þetta eins og hina þættina. Við getum rifist fortíðina og hverjum það er að kenna að þessar áherslur hafi verið með þessum hætti. En þessi stefna er ávísun á framtíðina. Við erum hér að samþykja stefnu til þess að skuldbinda okkur sannarlega inn í framtíðina það að við ætlum að fylgja henni. Alveg eins og aðalskipulagið er okkar siglingarkort inn í framtíðina, þá sjáum við fyrir okkur að menntastefna verði það líka og menn ætli sannarlega að taka það alvarlega að hún ráði því á hvað við leggjum mesta áherslu í framtíðinni. Það er tilgangurinn með þessari vinnu og skilaboðin eru sterk, þau koma frá vettvanginum sjálfum. Það eru börnin, foreldrarnir, skólastjórar og kennarar sem eiga mestan heiður á stefnunni og þess vegna skiptir hún mjög miklu máli. Þá hefur Skúli Helgason lokið við að veita andsvar, þá mun Vigdís Hauksdóttir veita andsvar öðru sinni. Ágæti forseti, þakka þetta andsvar. Já, eitt er orð og annað er efndir. Þetta er búið að vera mjög lengi inn í aðalnámskrá grunnskóla í Reykjavík akkurat þetta með verk- og listgreina nám. Eftir því hefur ekki verið farið, heldur eftir einhverju allt öðru. Og ef að borgarfulltrúin telur það að það hafi þurft að leggja þessa vinnu til þess að finna það út að það þurfi að sinna þessu betur og leggja áherslu á það, þá er borgarfulltrúin ekki á réttri leið því þetta er allt saman nú til staðar. Hér er verið að raunverulega endurtaka þá stefnu sem er búin að vera í gangi í Reykjavík mjög lengi. Ég ætla ekkert að meta það og ég hef ekki gert rannsókn á því hvort að það sé frá tíma sjálfstæðismanna í borgarstjórn eða Ingibjargar Sólrúnar Gísladóttur í borgarstjórn. Ég ætla ekkert að leggja mat á það. En ef að borgarfulltrúin heldur það að sé nóg að skila einni framtíðar skýrslunni inn sem á að teygja sig langt yfir á næsta kjörtímabil og halda að það verði einhverju breytt á grunni þess að það komin enn ein skýrslan í loftið, þá er það hinn mesti misskilningur. Það vantar viljan hjá borginni að framfylgja þessari stefnu sem er orðin mjög gömul. Miðflokkurinn lagði ofurkapp á það í kosningabaráttu sinni hér fyrir þessar borgarstjórnarkosningar að þessi ákvæði í námskránni verði virkjuð og virt. Það er það sem þetta gengur út á. Það þarf nefnilega viljan til þess að framkvæma. Það er það sem að skiptir máli. Því að öll litlu börnin okkar hafa sínar fyrirmyndir í öllum atvinnugreinum samfélagsins sem betur fer, en þegar þau koma í grunnskóla og svo framhaldsskóla, þá er samfélagið innan skólana sjálfra farið að vinna á móti akkurat þessum atvinnugreinum sem snúa að list og atvinnumöguleikum. Nú hefur Vigdís Hauksdóttir lokið við að veita andsvar öðru sinni og þá mun Björn Gíslason veita andsvar við ræðu Skúla Helgasonar. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Já, ég er nú ánægður að heyra borgarfulltrúa Skúla Helgason að þeir allir nú að vinna í því með sínu fólki að kynna sem sagt verknám og iðnnám frekar. Það er nú, held ég, það er alveg rétt. Viðhorfið er meira til bókmennt, sem sagt, já, bóklega námsins. Það er þannig og mikið af krökkum sem sagt, brottar krakka úr námi í bóknámi, þau hafa betur á tema í
í verkaiðnámi. Það er nú bara staðreynd og þau sem hver fara síðan ekkert í það að því þau hafa ekki fengið nú góða kynningu og það vantar algjörlega kynningu held ég í svona flesta grunnskóla. Og þetta er nauðsynlegt að hafa í huga og sérstaklega beina skólastjórnendum að þessu marki að þau hafi kynningu á þessum tæknigreinum og ýmsu í samstarfi við opinber fyrirtæki eða einkaaðila. Það er bara mjög gott. En þetta er mikil nauðsyn á þessu. Ég held að við þurfum að snúa þessari þróun við. Svar og þá kemur Skúli Helgason og veitir ansvar. Svar við ansvari, afsakið. Já, forseti ágæta borgarstjórn. Tek undir með borgarfulltrúanum, Birni Gíslasyni, þetta snýst viðhorf. Þetta snýst líka það að tækifærin til þess að spreyta sig hafa ekki verið nægilega mikil og við eigum að ná saman þá. Ég held að það sé bara góður samhljómur það hér í borgarstjórn að það skiptir máli að sýna í verki að okkur sé alvara með þessari stefnumótun og setjum meiri áherslu á þessa þætti inn í framtíðinni. Það er líka áberandi og við skulum aðeins mun eftir því að ein afleiðing þess að bóknámsmiðun hefur og mikil að margir nemendur hrökklast frá námi í framhaldsskólum. Það er annað dæmi sérkenni á íslenska kerfinu hvað brotthvarf þar er mun meira en þekkist víða í löndum sem við viljum bera okkur sama við. Menn hafa bent á það að sé helmingi hærra brotthvarf úr framhaldsskólum á Íslandi en til dæmis í nágrannalöndunum og Skandinavíu. Og svo er eitt enn sem að gerist að margir þeirra sem hafa hæfileika til þess að spreyta sig inn á með þeir byrja á því að velja bóknámið, lendi í erfiðleikum þar, hætta og fara síðan eftir dúk og disk þegar langt er liðið á 30-aldurinn í iðnnámið sem að menn er að tapa miklum tíma og eyða jafnvel miklum fjármunum í að glíma við verkefni sem að henta þeim ekki. Þannig að það er mikill ávinningur í því ef við getum bætt úr þessu og ég er sannfærður að við getum gert það og við eigum að nýta okkur það afl sem er í borginni, stofnunum borgarinnar og líka við ríkisins og einkaaðila í þessu efni. Það er heilmargt sem við ætlum að gera í þessu og munum útfæra með okkar fólki. Þá hefur Skúli Helgason lokið við að veita ansvar og næst á mælendaskrá er Marta Guðjónsdóttir. Gjörðu svo vel. Góðir borgarfulltrúar, skólastarf það er alltaf í sífelldri þróun og það breytist hratt. Þess vegna verð ég nú að segja eftir 8 ára setu Samfylkingarinnar hér í borgarstjórn og í borgarstjórnar meirihlutanum verð það að teljast afrek að hún líti núna loksins dagsins ljós. Við komum hér með tillögu árið 2009 sjálfstæðismenn að það yrði hafin vinna við menntastefnu. En þegar að Samfylkingin tók hér við völdum þá var þeirri vinnu hætt án nokkura skýringa og ekki tekin upp fyrir en í fyrra 2017 í janúar. Reyndar var sú vinna gagnrýnd af skólafólki, þeir gagnrýndu harðlega að það gefist of stuttur tími til þess að ljúka þessari menntastefnu vegna þess að það átti að ljúka henni fyrir kosningar. Nú er henni lokið og það er margt gott í þessari menntastefnu. Ég ætla ekki að segja að það sé allt slæmt í henni. En það vantar sárlega tímasett og mælanleg markmið með þessari menntastefnu og ég sakna þess verulega að sjá ekki mikinn þunga settan í það að auka hér verk- og listnám, sýna hvað leiðir og hvernig við ætlum að gera það. Það er ekki nóg að hafa bara fallegar umbúðir utan hlutina og innihaldið er lítið. Við höfum svo oft brennt okkur á því hér í borgarstjórn að samþykkja stefnur og það verður lítið efndirnar. Og þannig viljum við ekki hafa það. Hvað varðar verknámið þá er það gríðarlega mikilvægt að við kynnum verknám fyrir grunnskólanemendum. Einfaldlega vegna þess að samfélag það hefur bara breyst svo mikið á undanförnum árum. Hér áður fyrir fóru börn í sveit og þau unnu á sumrin og kynntumst ýmsum verkgreinum og iðngreinum. En það er ekki lengur til staðar, þannig að þá verður skólakerfið með einhverjum hætti að bregðast við. Og þarna er tækifæri. Og ég skora á meirihlutann
að leggja mikla rækt við verk og listnám. Við þurfum líka að halda listnámi að börnum. Menntunarfræðingurinn Howard Gardner, hann benti á að nánast hver maður búi yfir hæfni til að þróa allar greindirnar. Hann vildi meina að menn byggi yfir 7 greindum, hann skipti þeim í 7 flokka til að byrja með og bætti svo við 2 greindum. Og í fjölgreindakenningunni er lögð áhersla á að fólk fái tækifæri til að nýta hæfileika sína á fjölbreytilegan hátt. Og það er í okkar valdi að sjá til þess að börnin, grunnskólanemendur hér í Reykjavík, fái þetta tækifæri. Þeir hafa ekki fengið að hinga til. Eins og borgarfulltrúinn Vigdís Hauksdóttir benti hér réttilega á áðan, þá hefur verið skortur á bæði myndmenntakennurum og tónmenntakennurum í grunnskólum Reykjavíkur og við höfum ekki verið að uppfylla aðalnámskrá hvað þennan þátt varðar. Við þurfum að taka á þessu og ég skora á meirihlutann að taka þessu alvarlega og hlusta á þær ábendingar sem hafa komið hér varðandi menntastefnuna, því það er margt gott í henni, en orðum verða að fylgja efndir. Þá hefur borgarfulltrúi Marta Guðjónsdóttir lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá er Eyþór Laxdal Arnalds. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, það er ánægjulegt að vera hér að ræða skólastefnu borgarinnar og þetta er eitthvað sem hefur nú staðið til lengi á borginni. Við sjáum það að Hafnarfjörður er með skólastefnu frá 2009, endurskoða, hún var frá 2005 áður, Garðabær frá 2010, áður 2006, Akureyri frá 2010, áður var nú skrifuð 2006 og í lögum grunnskóla frá 2008 er sveitarfélaginu lögð sú skylda á herðar að setja almenna stefnu leik- og grunnskólahaldi í sveitarfélaginu og kynna íbúum þess. Og það er jákvætt að við séum hér að reka enda hnútin á þetta starf og auðvitað vilja margir fá eitthvað fleira inn í þessa stefnu og ég held að hún sé jákvæð að því leyti líka stefnan að hún er ekki of löng. Því ef allir værum með allt sitt inni þá væri hún of löng. En það er mikilvægt samt í umræðinni hérna að við leggjum áherslu á það sem að okkur finnst kannski skort upp á. Ég held að það hefur komið ágætlega fram varðandi listir, tækni og annað, sköpun og fleira sem að mætti kannski skerpa betur á og vonandi verður það bara gert í framkvæmdinni. Þannig að það er bara jákvætt mál. En það er eitt orð sem að ég held að hljóta hafa dottið út. Þetta eru drög, þau eru ekki meira sem lokadrög, en ég hygg að setningin hér, góð, með leyfi forseta undir læsi, síðasta setningin, góð læsisfærni er lykill og forsenda þekkingaröflun og skilningi á umhverfi og samfélag. Eigi að vera góð læsisfærni á íslensku er lykill og forsenda þekkingaröflun og skilningi á umhverfi og samfélagi. Auðvitað er læsið í víðum skilningi í stefnunni, en það er akkurat á þessum stað sem að orðið, að það þyrfti að kveða að með íslenskuna. Það er að segja, það er bara að kveða á íslenskuna á einum öðrum stað og það er þegar að vera að tala kennslu á öðrum máli en íslensku. En þarna hygg ég að sviðsstjóri skóla- og frístundasviðs hafi verið með aðra útgáfu þessari setningu en kannski getur formaður ráðsins upplýst mig það eignast. Ég held að þetta sé bara vitlaust drög, en öðru leyti erum við mjög jákvæð fyrir því að hér sé að koma skólastefna, hún er framsækin og framkvæmdir skiptir gríðarlega máli og þetta er spennandi að horfa á drauma hvers barns og það er það sem við viljum að reyna að nálgast á hvern einstakling sem best. Eyþór Laxdal Arnalds hefur lokið máli sínu og næsta mælendaskrá er Ragna Sigurðardóttir. Afsakið það er Skúli Helgason hefur óskað eftir að veita ansvar við ræðu Eyþór Laxdals Arnalds. Forseti, ágæta borgarstjórn, reyndar ekki ansvar, ég er bara að styðja síðasta ræðumann, Eyþór
Laxdal Arnalds hárrétt sem að hann bendir hér á, þakka honum kærlega fyrir það. Þetta er gríðarlega mikilvægt orð sem að þarna hefur fallið brott úr draugunum og við munum tryggja að það veri sett inn og við afgreiðum þá stefnuna með þeirri breytingu sem að hann fór yfir. Þá hefur Skúli Helgason lokið máli sínu og þá tekur máls Eyþór Laxdal Arnalds. Virðulegur forseti, ágætu borgarfulltrúar og tilheyrendur, ég vil þakka borgarfulltrúa Skúla Helgasyni fyrir skýrt og stutt andsvar. Þá erum við sammála og getum farið björt inn í framtíðina. Annars er skólastefna líka opin, það er vissulega jákvætt, hún er ekki að taka afstöðu með á móti til rekstrarforma og fleiri atriði sem gætu valdið deilum, þannig að ég held að þetta sé stutt plagg mörguliti til góðs og við getum samanast góða hluti. Takk fyrir skjót svör. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds lokið máli sínu og þá tekur til máls Ragna Sigurðardóttir, gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, mér langar bara að fagna þessari stefnu, menntastefnu Reykjavíkurborgar til ársins 2030. Hún er yfirgripsmikil, hún er metnaðarfull og það má nefna það að Ísland er ekki ennþá komið með menntastefnu þó að hún sé vissulega í vinnslu. Þannig að ég held að við getum fagna því að Reykjavíkurborg og verið stolt af því setja fram menntastefnu til ársins 2030 á undan ríkinu. Og svo vil ég líka bara fagna því samráði sem var átt við til dæmis ungmennaráð og ungt fólk og ég held að við erum alls ekki að tala það niður, heldur fagna því. Og þá hefur Ragna Sigurðardóttir lokið máli sínu, næstu til máls Dóra Björt Guðjónsdóttir. Forseti, góða borgarstjórn, til hamingju öll með þessa nýju menntastefnu. Hún er metnaðarfull og bara sýnir ákveðna framtíðarsýn. Hún dregur fram það hugmynd að það skiptir máli að til dæmis læra hluti eins og hugvísindi. Hugvísindi skipa stóran sessi í þessari menntastefnu og ég fagna því vegna þess að hugvísindin eru viðbragðsvísindi. Hugvísindin gera okkur kleift að vera tilbúin þegar framtíðin kemur og mætir okkur með nýjum áskorunum sem við þekkjum ekki til. Hún býr okkur undir framtíðina, hún býr okkur undir, bú okkur undir því óvænta. Og þetta er það sem skiptir svo gríðarlega miklu máli í heimi sem að breytist svo ört. Hún hefur líka verið unnin í miklu samráðsferli eins og hefur komið fram. 10.000 manns hafa komið að gera þessara stefnu. Það er algjörlega magnað. Þetta eru rosalega lýðræðisleg og flott vinnubrögð. Þessi áhersla á sem sé hugvísindi, lýðræði og gagnrýna hugsun, þetta skiptir svo miklu máli og þetta býr til ákveðna svona tilfinningu fyrir því að við tökum af alvöru svona þær áskoranir sem að standa fram fyrir okkur, til dæmis hvað varðar aðgengi að upplýsingum. Núna er svakalega mikið upplýsingum aðgengilegar á netinu, allstaðar í kringum okkur, allstaðar í samfélaginu, en það er ekki nóg að hafa aðgengi að upplýsingum ef þú kannt ekki að nýta þessar upplýsingar til þess að búa til úr þeim þekkingu. Og svona viðbragðsvísindi og vísindin sem að kenna okkur gagnrýna hugsun og rökfræði eru þessi vísindi sem að hjálpa okkur við þetta, að búa til þekkingu úr upplýsingum. Þannig að ég hef sjálf búið erlendis og fundið fyrir því að það hefur vantað upp á þetta hjá okkur. Þekkingu á sagnfræði, þekkingu á heimspeki, þekkingu á rökfræði og ég fann það bara á eigin skinni að þrátt fyrir að hafa staðið mig vel í námi hér á Íslandi þá vantaði mig upp á ákveðna hluti sem að tengist þessum þáttum. Og ég tel að við séum að fara að breyta þessum með þessari stefnu meðal annars.
Og það einhvern veginn ekki nóg að hlaupa bara af stað þegar við ætlum að bæta menntakerfið, bara hlaupa af stað, reyna að gera okkur besta, ef við vitum ekki hvert við ætlum að stefna. Það ekki nóg að hlaupa af stað upp á fjöll til þess að ná leiðarenda ef við höfum ekkert landakort og engan áttavita. Og þess vegna skiptir svona stefnamáli, við vitum hvert við stefnum og það góður staður sem við erum að stefna á með þessari stefnu. Hvað eru margar stefnur í því? Takk. Borgarfulltrúi Dóra Björk Guðjónsdóttir hefur lokið máli sínu. Þá tekur til máls Örn Þórðarson. Gjörðu svo vel. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Jú, menntastefnan vegvísir inn í framtíð menntamála í borginni og gríðarlega gott plagg sem slíkt. Og ég fagna því og segi við okkur og borgarbúa til hamingju með þetta plagg. Það ríkir sátt. Mér langaði samt aðeins að benda á tvennt. Það að fyrst náttúrulega að okkar með vegvísirinn þá býður okkar mikil vinna að koma þessu í verk. Það er framkvæmda þátturinn sem verður stærsta verkefni inn í framtíðina. Það er að láta þetta plagg virka og láta draumana rætast. Hafa verið nefndar nokkur atriði sem að þurfti að huga sérstaklega eins og verkgreinar og tæknilega eins og flera. Og það tvennt sem mér langar að nefna til þess að við gleymum okkur ekki í því þegar við erum að takast á við það innleiða þessa menntastefnu, að það eru ábendingar sem hafa komið vandamálið að stöðu ungs fólks sem á útskrifaðast úr grunnskólum, að þeirra staða er margt mjög erfiða því að ungt fólk í dag er að fást við önnur vandamál heldur en við höfum verið að sjá þau eru að aukast við vandamál sem ungt fólk er að fást við. Það er til dæmis kvíði ungs fólks fer vaxandi. Þau eru að glíma vinaleysi, einangrun og annað slíkt. Og síðan þessar kröfur sem að þau eru að gera sjálf og við öll sem þurfum að huga sérstaklega, það eru þessi fullkomnar árátta sem að börnun okkar eru þrúð af og sjálfsmynd, brotin sjálfsmynd. Þetta er eitthvað sem þarf að taka inn í sem betur fer. Þá stór kafli eða stór hluti af þessari menntastefnu fjallar félagsfærni, en við skulum hafa þetta í huga þegar við förum inn að innleiða þetta í það verkefni og við erum auðvitað stofnanir eins og frístundamiðstöðvar og félagsmiðstöðvar til að taka á svona máli fyrir utan auðvitað grunnskólana sjálfa. Mér langar aðeins að nefna annað sem að ég hef sjálfur töluverðar áhyggjur af, það er lestur. Lestur og lesskilningi barna í prófum sem eru próf sem hafa verið framkvæmt, síðan 2002 hefur ekki farið fram. Lesskilningu barna í lesskimun í öðrum bekk í grunnskóla. Þær niðurstöður sýna það að það hefur ekki náðst neitt árangur þrátt fyrir það. Við höfum lagt mjög mikið undir í því að reyna að bæta lesárangur. Þetta er auðvitað áhyggjuefni að við skulum ekki ná þeim árangur að vera að bæta okkur ár frá ári. Við stöndum ennþá í sömu sporum að það er rétt 65% nemenda sem taka þessi lesskimunarpróf sem að ná að lesa sér til gagns eða ná tökum á lestri. Þetta er eitthvað sem við þurfum að hafa áhyggjur af. En það er annars sem við þurfum að hafa ennþá meiri áhyggjur af. Heldur en það að lesskilningur standi í stað. En það er það að lestraráhugi barna á lestri almennt, hann fer minnkandi. Það sjáum við í þessum könnunum sem er að koma til okkar í dag og við vorum að skoða fyrir viku síðan í skólafrístundaráði að það eru mjög alvarlegar varnaðarorð sem að birtast okkur sem við þurfum að taka alvarlega. Að áhugi á lestri minnkar, börnum finnst minna varið í að lesa bækur, fara sjaldnar á bókasafnið, hafa minni áhuga og ánægju að því að klára bækur. Og þetta er eitthvað sem við þurfum að takast mjög hraustlega á við í því þegar við innleiðum þessa menntastefnu. En að öðru leyti þá segi ég bara enn og aftur, þetta er frábært plagg, við getum öll verið stolt af þessu og segi bara til hamingju. Þá hefur borgarfulltrúi Örn Þórðarson lokið máli sínu og næsta mælandi skrá við Þórdís Lóa Þórðarsdóttir. Gjörðu svo vel.
Forseti, kæra borgarstjórn. Til hamingju með þessa nýju menntastefnu. Ég er sérstaklega ánægð með þessa lykilhæfni sem kemur hér fram. Félagshæfni, sjálfseflingu, læsi, sköpun og heilbrigði eins og við erum búin að tala hér í dag. Mér finnst það vera mikið framfarsskref að setja áhersluna á það að efla börn og þau komi jafn sjálfseld út úr skólanum eins og þau koma í hann. Ég þekki það örlítið sjálf, ég nú ekki langa kennarasögu en smá, ég kendi 6 og 7 ára börnum í Fellaskóla nokkra stund og þekki það vel hversu fíleld börn eru þegar þau komi í skólana. En ég var sjálf fíleld og ég ætla að fá með leyfi forseta. Mér finnst þetta skemmtilegt, við höfum hérna í fyrsta skipti með allavega sína viðkomum þessi meirhluti í borgarstjórn að kynna hér stefnu sem að grundvallast á þessum grunni sem við höfum svo oft rætt. Hér eru við með gegnsætt ferli sem er búið að taka langan tíma, það hafa gríðarlega margir komið að þannig að samráðið er gott. Nú erum við komin með stefnuna, nú er innleiðingin eftir eins og við höfum sagt, þá skiptir miklu máli að innleiðingin sé öflug og við gefum henni tíma. Og þetta er tvennt sem ég langar að setja sérstaka áherslu á. Það er öflug innleiðing sem tekur tíma. Við þurfum að gefa í það. Við erum með siglingatæki. Mér finnst ekki úr vegi það sem að partur af hæfnisskilyrðunum eru læsi og sköpun. Með leyfi forseta. Urð og grjót, upp í mót, ekkert nema urð og grjót, klífa skriður, klífa kletta, velta niður, vera detta, hrufla sig á hverjum steini, halda sárið, ná í beini. Þekki þetta? Er þetta ekki bara inn í DNA-inu hjá okkur? Til hamingju. Þá hefur Þórdís Lóa Þórðardóttir lokið máli sínu og flutt okkur, ámynd okkur ljóðið góða. Og næsta mælendaskrá er Kolbrún Baldursdóttir. Og fellur frá. Þá er næstur mælendaskrá borgarstjóri Davíð B. Eggertsson. Forseti, ágæta borgarstjórn. Það er stór dagur í skólamálum í borgarstjórn á alþjóðadegi barna með samþykkt þeirra 2 mála sem að liggja fyrir hér í upphafi þessa fundar, annars vegar brú bilið. En ekki síður menntastefnunni sem að lætur þannig yfir sér að það er haft orði hér og ég tek undir það að styrkur að hún er stutt, hún er aðgengileg og hún hefur verið færð í orð þannig að við nemum með að grípum það fljótt hvað hún snýst. Hún snýst heill barna, þetta er stefna sem er hugsuð með þarfir og fjölbreyttar þarfir barna í huga. Hún á að vera kveikja von og innblástur. Hún á að undirstrika mikilvægi samstarfs í öllu skólakerfinu, milli kennara, milli kennara og nemenda, milli heimila og skólans, skóla á milli fagfólks og milli ólíkra aðila. Því að aðeins þannig búum við til skólakerfi sem er styðjandi en leið skapandi sem að gerir hverju og einu barni sem að elst upp í borginni færi á að láta drauma sína rætast. Þar þurfum við bæði að leiða og styðja og í raun sleppa fólki svolítið frjálsu og leyfa hverjum og einum að finna neistan þar sem kveikir í hverjum og einum. Því að þannig skólakerfi ekki bara viljum við hafa heldur þurfum við. Því að áskoranirnar sem við stöndum frammi fyrir sem samfélag og samfélagi miklum breytingum eru mjög miklar. Við þurfum leið að átta okkur á því að við erum væntanlega og þurfum að líta þannig á að menntun sé eitthvað sem við sækjum okkur ævina út en ekki bara á einhverju afmörkuðum tímabili í lífinu. En fyrstu skrefin skipta gríðarlegu máli. Skipta gríðarlegu máli og skipta gríðarlegu máli að veita samblanda frelsi og stuðningi til að taka þau.
Ég ótrúlega stoltur af þessari vinnu, ég mjög stoltur af niðurstöðunni en ég ekki síður fullur af þakklæti gagnvart þeim sem hafa leitt þessa vinnu, gagnvart þeim sem hafa lagt á ráðin með kjörnum fulltrúum, embættismönnum, ráðgjöfum, skólafólki, nemendum, foreldrum og öllu samfélaginu sem hefur tekið þátt af þeirri alúð sem að skólakerfi þarf á að halda því að það þroskast ekki og þróast í einangrun. Það breytist heldur ekki yfir nótt og við höfum ekki að halda það og þess vegna þetta stefna sem að horfir til lengri tíma. Ég held að hæfniþættirnir skipti mjög miklu máli, ég held að almennu aðgerðirnar skipti þar líka mjög miklu máli en ég held líka svo samstæða sem birtist hér í umræðunum og við birst í gegnum alla vinnuna skipti ótrúlega miklu máli því að þessi stefna mörkuð til þess að ná lengra en í eitt kjörtímabil en ég held að sé frábært að hefja kjörtímabil á að samþykkja hana og geta þannig af heilum hug byrjað innleiðinguna sem skiptir mjög miklu máli, ekki bara út af mikilvægi verkefna heldur líka til þess að undirstrika tiltrúna og traustið sem þarf að vera á alvöru borgarstjórnar á bak við það að móta menntastefnu til 2030. Ég vil í raun fyrst og fremst án þess að ég ætla að fara að velja út einhverja þætti úr menntastefnu, bara undirstrika þakklæti til allra sem koma að þessu, bæði innanlands en líka okkar erlendu frábæru ráðgjafa. Ég held að við höfum í raun verið undir einhverju heillastjörnu þegar við fengum Pasi Salberg til liðs við okkur og þá umbótakrafta sem hann virkjaði í raun með sér. Ég held að finnska fyrirmyndin sem leggur áherslu á jöfnuð, jafnræði, jöfn tækifæri allra af rótgróinni virðingu fyrir þeim störfum sem eru unnin innan skólana og felast í því að vera nemandi og vera í námi sé nákvæmlega þau leiðarljós og svo stuðningur sem við þurftum á að halda. En það var líka ótrúlega góð tilfinning að finna þá hvatningu og í raun það hrós sem við fáum í gegnum alþjóðlegan samanburð hvað varðar ekki bara líðan og umhyggju fyrir börnum, heldur líka sköpunarþáttinn í skólastarfinu, frístundastarfinu og leikskólastarfinu sem var svo oft undirstrikað í samtölunum sem áttu sér stað í tengslu við menntastefnuna. Þegar leið og við erum að máta okkur í alþjóðlegum samanburði, í PISA og ýmsu öðru, að þá erum við að skora gríðarlega hátt á öðrum sviðum og maður veltir í stundum fyrir sér hvað nú veigamesta eða mikilvægasta veganestið út í framtíðina. Það sköpunarþættirnir, þar sem við skorum hæst? Það líðan og sjálfstraust sem gera það verkum að maður tilbúinn að takast á við kannski nokkurn veginn hvaða verkefni sem að breytilegur heimur færi mann í fang? Eða það námsþættirnir sem eru mældir á ýmsa mælikvarða sem að mér dettur ekki í hug að gera lítið úr en við verðum að hafa þessa heildarmynd undir og ég sannfærður það og okkur að takast að ná utan þá heildarmynd með menntastefnunni. Þannig að til hamingju allir hér í borgarstjórn sem hafa komið að þessu en takk líka allir sem eru utan þessa salar og eiga þakkir skildar fyrir sitt gríðarlega mikla og mikilvæga framlag inn í vinnuna. En okkar ábyrgðin núna að halda áfram og undirstrika öllum þeim sem hafa lagt sitt inn í þetta að okkur var mikil alvara með þessu verkefni. Borgarstjóri hefur lokið máli sínu. Þá verður gengið til atkvæðagreiðslu en borist hefur málsmeðferðartillaga frá Flokki fólksins. Forseti játar að mættu orðan öðruvísi en megin inntakið svona. Vegna þess vill Flokkur fólksins koma með málsmeðferðartillögu þess efnis að stefnunni verði aftur vísað í stýrihópinn sem skoða þau atriði sem hann nefnir og ég lít svo á að það sé greinargerð með þessari málsmeðferðartillögu og hún muni fara í fundargerðabók borgarstjórnar. Og þá greiðum við atkvæði fyrst þessa málsmeðferðartillögu að þetta fari aftur í stýrihópinn sem hér rætt.
Og til máls óskar að taka Skúli Helgason atkvæðagreiðsluna. Bara rétt að árétta þetta sem að við rætum áðan. Borgarfulltrúi Eyþór Arnalds vakti athygli á því að það væri smávægileg breyting sem að þyrfti að gera á eintakinu og við bara látum þess getið hér að það er búið að koma því á framfæri að nýjasta útgáfan og hún er komin inn í fundagögnin. Það verður sett inn hér strax og við vinnum þá með hana. Þakka aftur borgarfulltrúum fyrir að vekja athygli á þessu. Þá hefur Skúli Helgason lokið máli sínu. Þá ætti allt að vera til reiðu fyrir atkvæðagreiðslu. Þá ber ég fyrst upp málsmeðferðar tillöguna. Þeir sem að hana samþykkja rétt upp hönd. Þeir sem eru á móti, tillagan er felld. Þá er tekið til atkvæðagreiðslu málið sjálft sem borgarfulltrúar hafa tjáð sig hér í mjög góðri umræðu. Ekki eftir hún búin. Þá er greitt atkvæði, það bara náði þetta hérna í tölvunni. Þá er greitt atkvæði menntastefnu Reykjavíkurborgar til 2030, samanber 9. liður fundargerðar borgarráðs frá því 8. nóvember 2018. Þeir sem að greiða menntastefnu atkvæði sitt á alþjóðadegi barna, gerðu svo vel rétt upp hönd. Bókun verður lögð fram og send til borgarritar, og allar bókanir verða sendar og væri mjög gott að þær eru sendar strax. Ég ætla að leita á, forseti er að tróða í spínatuna lítið hér. Ég átti eftir að leita mótatkvæði við þessa stefnu, menntastefnu Reykjavíkurborgar. Það eru engin mótatkvæði en fólk hefur tilkynnt hér bókun, fólk og flokkar og við því verður orðið og þeir munu senda það á borgarritara og það verður fært til bókar og lesa upp í lok fundar í dag. Það er ekki hægt að gera grein fyrir atkvæði. Þá er menntastefnu Reykjavíkurborgar samþykkt og þá er tímabært að gefa matarhlé. Verði ykkur að góðu.
Þá verður fundi borgarstjórnar haldið áfram og við göngum til þriðja liðar á dagskrá sem tillaga borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands útsvar á fjármagnstekjur og aðstöðugjöld á fyrirtæki. Fyrstur tekur til máls Daniel Örn Arnarsson, borgarfulltrúi. Ágæta borgarstjórn. Nú fer senn að líða seinni umræðu fjárhagsáætlun og því vil ég því tilefni leggja þetta á vogarskálunar. Það algjörlega óþolandi að ekki sé talað það hversu lítið hinir ríku og fyrirtækin taka þátt í sameiginlegum sjóðum sveitarfélagana. Á sama tíma og fleiri verkefni safnast upp hjá sveitarfélagunum lítið gert til að styrkja tekjustofn þeirra. Byrjum á að tala aðstöðugjöld. Stuttu fyrir aldamót, nánatiltekið 1993, var aðstöðugjald fyrirtækja lagt af og fyrirtækin greiða því ekki lengur sitt útsvar fyrir þá innviði sem rekstur þeirra byggir á. Hvers vegna greiða fyrirtækin ekki dagvist barna? Við horfum fram á gríðarlega manneklu í leikskólum og frístundaheimilum borgarinnar og það ljóst að það þarf að leiðrétta kjör og starfsaðstæður þeirra sem þar starfa. Það á engan hátt óeðlilegt að fyrirtækin taki þátt í þeirri vinnu. Dagvistin ekki einmitt forsenda þess að launafólki mæti til vinnu? Það skoðun okkar í Sósíalistaflokknum að nauðsynlegt sé að allir greiði til samfélagsins, líka fyrirtæki og fjármagn. Til þess að hægt sé að byggja upp öflugt samfélag og tryggja að allir hafi aðgang að þjónustu sveitarfélagana. Þegar aðstöðugjaldi var lagt á var það gert af Alþingi sem taldi að ríkið eitt ætti að skattleggja fyrirtækin. Síðan þá hafa ríkisstjórnir snarlækkað alla skattheimtu af fyrirtækjum, fjármagni og hinum ríku svo að bæði velferðarkerfi ríkisins og nærþjónusta sveitarfélagana á brauðfótum. Velta fyrirtækja á Íslandi var rúmlega 1200 milljónir í fyrra, 1% aðstöðugjald eins og algengt var það leyti sem það var lagt af, myndi gefa sveitarfélögum 12 milljarða króna í tekjur. 1200 milljarða, já. Tæplega 16 milljarða króna sé miðað við hámarks aðstöðugjald undir lokin eða 1,3%. Af þessu má ætla að Reykjavík fengi 5 til 6 milljarða króna. Það vægt gjald fyrir innviði borgarinnar. Ef fyrirtækin mættu velja hvort þau rækju starfsemi sína innan öflugar borgar með trausta innviði eða í viltu vestri þar sem almannasjóðir halda ekki uppi grunnþjónustu, ég nokkuð viss að þau myndi kjósa að borga fyrir innviðina. Ástæða þess að þau borga ekki í dag sú að þau komast upp með það. Borga ekki en fá innviðina samt. Þau kjör ganga hins vegar ekki lengur. Fyrirtækin sjálfstæðir lögaðilar og njóta allskyns réttinda eins og þau væru einstaklingar eins og ég eða þið. Þau eiga því að borga til samfélagsins eins og ég eða þið. Helstu rök fyrir aflagningu aðstöðugjalds var að það var veltuskattur. Það lagðist á veltu en ekki hagnað. En sama má segja við tekjuskatta einstaklinga og útsvar virðisaukaskatts og allskyns önnur gjöld. Reykjavíkurborg innheimtir fasteignagjöld sem leggjast á verðmæti húsnæðis, skuldir jafnt sem eigið fé. Öfugt við eignaskattana sem voru aflagðir eins og aðstöðugjaldið á nýfrjálshyggju árunum. Umræðan í tengslum við aflagningu aðstöðugjaldsins voru litaðar áróðri hinna ríku og efnameiri eins og oft verður í umræðum skattamál og fátt af því sem sagt í slíku á við rök að styðjast þegar málin skoðuð á yfirvegun og út frá hagsmunum almennings. Enda hefur almenningur ætíð tapað þessum umræðum. Á nýfrjálshyggju árunum lækkuðu skattar á fjármagn, fyrirtæki og hinn efnameiri en hækkuðu á okkur hinum. Við, almenningur, urðum undir í umræðunni og vorum látin borga skattalækkun hinna ríku. Það nefnilega þannig að það ekkert sem heitir skattalækkun, aðeins tilflutningur á skattbyrði. Þegar aðstöðugjaldi var lagt niður var útsvarið hækkað, þegar skattar og fyrirtæki eru skattar á almenning hækkaðir. Og sama má segja útsvar af fjármagnstekjum. Ástæða þess að Reykjavíkurborg hefur svikið fjölskyldur sem hafa orðið undir í húsnæðiskreppunni
ástæða þess að borgin greiðir starfsfólki sínu skammarlega lág laun og ástæða þess að borgin svíkur viðkvæma hópa nauðsynlega þjónustu sú að samkvæmt skattalögum ekki innheimt útsvar af hinum allra ríkustu. Samkvæmt ríkisskattstjóra voru fjármagnstekjur á Íslandi 153 milljarðar króna í fyrra. Ef þessar tekjur bæru útsvar eins og launatekjur hefðu sveitarfélögin fengið rúma 22 milljarðar króna sem miðað við útsvarsprósentu Reykvíkinga. Af þeirri upphæð má ætla að við Reykvíkingar verðum af 8 milljörðum króna. Forsendur þess að byggja upp gott samfélag að allir greiði til sameiginlegra sjóða eftir getu og fái síðan þjónustu eftir þörfum. Við þurfum mikla þjónustu þegar við erum börn, trausta þjónustu þegar við berum ábyrgð á fjölskyldum og börnum, minni þegar við erum á hápunkti starfsævinnar en síðan aftur meiri þegar við erum hætt að vinna. Sameiginlegir sjóðir eru til að tryggja okkur fyrir þessum sveiflum lífsins, tryggja okkur menntun þegar við erum ung og öryggi þegar við erum gömul eða þurfum að aðstoða meðbræðra okkar að halda af öðrum ástæðum. Þetta var sátt áður en nýfrjálshyggjan varð hinn nýji samfélagssáttmáli. Þá var Ísland jafnaðarsamfélag, ekki fullkomi jöfnuður, en mun meiri jöfnuður heldur þekkst hafði áður í sögu mannkyns. Sá jöfnuður byggði á skattlagningu allra fyrirtækja jafnt sem einstaklinga, fjármagnstekjum jafnt sem atvinnutekjum. Og þær skatttekjur voru notaðar til að byggja upp heilbrigðis- og menntakerfi, félagslegt íbúðakerfi og önnur velferðarkerfi. Þegar stjórnvöld ákváðu í upphafi nýfrjálshyggju áranna að snarlækka skattheimtu af fyrirtækjum og fjármagni, hófu þau að brjóta niður þann samfélagssáttmála sem hafði byggt upp jöfnuð í samfélaginu. Eins og fram kom í þeirri góðu bók Ójöfnuður á Íslandi eftir Stefán Ólafsson og Arnald Sölva Kristjánsson, leiddi það í aðdraganda hrunsins til mestu ójafnaðar aukningar sem mannkynið hefur orðið vitni af. Ástæðan var sú að við gengum lengra í nýfrjálshyggju heldur nokkur önnur þjóð í okkar heimshluta. Afleiðingin varð aukin ójöfnuður, niðurbrot innviða, veikara heilbrigðiskerfi, veiking félagslega húsnæðiskerfisins og verra samfélag. Við viljum ekki þetta vonda samfélag sem nýfrjálshyggjan færði okkur. Við viljum samfélag sem veitir ekki aðeins hinum ríku, öryggi og skjól, heldur ekki síst þeim sem þurfa á því að halda. Og það verður ekki gert nema allir borgi til samfélagsins eftir getu. Og það gerist ekki nema þau sem best eru sett borgi hlutfallslega mest. Í dag borgar allra auðugasta fólki á Íslandi, fólk sem með 100 milljóna á mánuði í fjármagnstekjur, hlutfallslega skatta eins og það væri með 350.000 krónur í launatekjur. Hinn ríku borga álíka skatta eða jafnvel lægri en hinn fátækustu á meðal okkar. Það ekki hægt að byggja upp réttlægt samfélag í slíku óréttlæti. Ég fullkomlega meðvitaður að þetta háð ákvörðun Alþingis en ég sannfærður það að ef Reykjavík fer í samstarf við önnur sveitarfélög getur þau beitt miklum þrýstingi á ríkið. Krafan það að hinni ríku taki aukinn þátt í að reka samfélagið okkar réttmæt, sanngjörn og í raun það eina sem í stöðunni á þessum tíma verstu húsnæðiskreppu síðasta ára. Með því að leggja út í umræður fjárhagsáætlun Reykjavíkurborgar án þess að ræða þetta óþolandi réttlæti, að ræða fyrst stærstu styrktarþega samfélagsins, fyrirtæki, fjármagn og hinn ríku sem hafa notið stórkostlegra skattaafsláttar á undanförnum árum, erum við að fallast á þetta óréttlæti. Já. Með því að gera ekki kröfu að hinn ríku borgi til samfélagsins og á fyrirtækin að þau borgi fyrir innviðana sem þau nota, erum við að fallast á að launafólk eitt eigi að standa undir samfélagsþjónustunni. Það að leggja endanlega niður samfélagssáttmálan sem byggði hér upp jöfnuð og réttlæti á árum áður og taka upp samfélagssáttmála nýfrjálshyggjunnar sem léttir byrðum af þeim sem best standa og flytja þær yfir á þá sem síst geta staðið undir þeim. Takk. Þá hefur Daníel Örn Arnarsson borgarfulltrúi lokið máli sínu, óskar forseti borgarfulltrúan innlega til hamingju með sína fyrstu ræðu í borgarstjórn Reykjavíkur. Næst á mælendaskrá Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, borgarfulltrúi.
Forseti, kæra borgarstjórn, til hamingju Daníel Örn Arnarsson. Fyrir liggur í þessari tillögu, ég vil óska þér til hamingju ekki síst við það að ég sé manifesto Sósíalistaflokksins hér alveg í gegn og þið fáið kredit fyrir það, þið haldið ykkur við ykkar punkta þar. En mig langar kannski aðeins að setja þetta í þetta samhengi sem raunveruleikinn og fyrirtæki. Ég tek upp úr þessari tillögu í rauninni 2 punkta. Það annars vegar að sveitarfélögin í landinu myndi samstöðu til að beita sig fyrir þessu aðstöðugjaldi sem var hér kynnt og hins vegar að borgarstjórn leiti einnig til hinna sveitarfélaga til að mynda samstöðu það að krefjast þess að útsvar verði lagt á fjármagnstekjur. Og þetta gert til þess að styrkja borgina og borgarsjóð og slíkt verði gert þannig að hinir ríku, eins og hér var sagt, borgi. Jú, það alltaf svolítið gott að fá heyra daðrað við 5-6 milljarða í viðbót og mér hlýna nú í hjartarætur ef það kæmi nú í borgarkassan. En þá skulum við aðeins staldra við og hugsa, ok, hvað erum við að tala hér um? Hver þessi fyrirtæki? Og hvað þetta atvinnulíf? Og þá skulum við alveg teikna upp þessa mynd og atvinnulíf fyrirtæki. Stofnanir, opinberi geirinn, félagageirinn, einkageirinn. Hér verið að vísa í einkarekin fyrirtæki, ef ég skil þessa inngangsræðu rétt. Höldum okkur þar. En hver eru þá þessi fyrirtæki? Jú, 99% allra fyrirtækja það sem kallast samkvæmt skilgreiningu lítil og meðalstór fyrirtæki. 99% allra fyrirtækja. Tökum þetta aðeins inn. Og hver þessi litlu og meðalstóru fyrirtæki? Jú, þau skilgreinast öll fyrirtæki sem með minna en 250 manns í vinnu. Örfyrirtæki eru þau sem með 10 manns eða færri og það uppistaðan í íslensku atvinnulífi. Það 90% af fyrirtæki landsins. Reykjavík ágætis þverskurður af þessu. Lítil fyrirtæki eru þau fyrirtæki sem 10-50 starfsmenn. Og það 7% af þessum 98-99% allra fyrirtækja. Við erum að tala um 25-30.000 fyrirtæki á landinu. Við erum ekki bara að tala um einhverja stóra, ríka, kalla eða einhverja stofnanir, heldur þetta bara ofboðslega mikið af venjulegu fólki á mjög heiðarlegan hátt að reka fyrirtæki. Og við hérna í Reykjavík þurfum einmitt að hugsa þann grunn sem við byggjum fyrirtækjum. Ef við værum bæjarstjórn út á landi, langt út á landi mögulega, kannski bara Norðurlandi þar sem ég ætti minn að rekja, þá myndum við ekki hugsa neitt annað en atvinnulífið. Því að atvinnulífið algjör grundvalla forsenda fyrir því að það sé hagsæld í héraðinu eða sveitinni eða borginni. Þess vegna skiptir gríðarlega miklu máli að við hlúum að fyrirtækjunum. Við í þessum meirihluta höfum lagt á það sérstaka áherslu að efla samtalið okkar við atvinnulífið, skilja þarfir þeirra betur heldur en við kannski höfum áður gert og það samtal hafið. Þetta verkefni ég með sem formaður borgarráðs og við hófum þetta samtal við atvinnulífið í Höfða í byrjun nóvembermánaðar. Þar tókum við samtal við ferðaþjónustuna. Næst hyggjumst við tala við samtök verslunar og þjónustu og við iðnaðinn og fleiri þar sem við ætlum að skilja til framtíðar hverjar eru þarfir þessara fyrirtækja og hvernig ætlum við til framtíðar að tala saman. Ekkert endilega þannig að fyrirtækin gera allt fyrir borgina að borgin allt fyrir fyrirtækin. Heldur fyrst og fremst þurfum við að átta okkur á þessum þörfum og vita hvernig við viljum vinna saman. Stórar ákvarðanir sem við í borgarskipulaginu tökum hafa gríðarleg áhrif á atvinnulífið. Bara á litlar rekstrareiningar. Og þetta þarf allt saman að falla fallega saman í ágætis púsluspil. Og það verður að vera okkur mjög kært að hlúa að þessu. Alveg óháð því hvað okkur finnst hversu mikið þau græða. Og ég trúið mér, fyrirtæki í dag,
þau vaða ekki í peningum. Ekki þessi litlu og meðalstóru fyrirtæki. Því að rekstrarumhverfið í dag er mjög, hvað ég var að segja, mikil óvissa í kringu það. Það er í rauninni mjög óvíst. Ef það er einhver hagnaður í dag hjá fyrirtækjum, þá myndi ég segja, leifum þeim hagnaði að vera. Hagnaður er mikilvægur fyrir fyrirtæki til þess að þróast og dafna. En það eru kjarasamninga framundan, það eru kjarasamninga vetur framundan. Það er gríðarlega mikilvægt að fyrirtæki hafi eitthvað þar, því að við viljum gjarnan sjá að við náum öll góðum samningum, alveg óháð því hvar við erum. Það er fleira sem skiptir máli. Við erum hérna ítrekað búin að tala fasteignaskatt á húsnæði. Jú, og við erum búin að segja það að við ætlum að lækka hann og taki eftir lækka, og ég veit þú veist þetta allt saman, að lækka niður í 1,6% fyrir árið 2022. Og þetta skiptir gríðarlega miklu máli og við erum búin að ræða það hérna margoft að hækkun af fasteignagjaldi hefur bein áhrif inn í húsaleigu. Og húsnæði og kjarasamningar hafa bein áhrif á rekstur fyrirtækja. Svo ég tali nú ekki blessuðu krónuna og það gengi sem við búum við í dag, því að langflest af þessum litlu fyrirtækjum eða meðalstóru fyrirtækjum eru í einhvers konar innflutningi. Útflutningurinn gengur ágætlega þegar krónan er á þeirri sveiflu sem hún er í dag, en innflutningurinn, hann er verulega þungur. Og hvað gerist í innflutningi? Jú, við kaupum þá vöru. Þess vegna skiptir svo miklu máli að það sé stöðuleiki. Ég skil alveg hvaðan þessi tillaga er að koma. Ég gæti haldið hér langar ræður allskyns statistik í kringum þessi fyrirtæki, en ég ætla ekki að þreyta borgarstjórn með því. Ég líti á þetta sem tvennt. Þetta er annars vegar þessi aðstöðugjöld sem er talað og það eins og ég segi, þá er það ekki stefna þessara meirihluta að leggja meiri álögur á fyrirtækin. Sannarlega ekki. Við viljum tala við þau, við viljum skilja þarfirnar og við viljum gott og heilbrigt samband. Hins vegar er það punktur númer 2. Og það er punkturinn fjármagnstekjuskattinn og það er súrt fyrir sveitarfélög að horfa upp á íbúa greiða ekki útsvar og ekki síst ef að fjöldi þeirra er mikill. Það er kannski ekki alveg raunin í Reykjavík, en ég skil vel að það sé súrt af því að í enda dagsins þá er það nú samt sem áður alltaf þannig að við allir íbúar bæjarfélagsins eða borgarinnar nota þjónustu sveitarfélagsins. Ég skil þetta grundvallar prinsip. Þessa umræðu er ég alveg til í að taka og ég held að verði ekkit ólíklegt að hún verði tekin og við erum hér til dæmis 3 í borgarstjórn í stjórn Samband íslenskra sveitarfélaga og það er vettvangur sem er gaman að ræða svona. Hver framtíðin verður skal ég ekki segja en eins og staðan er núna þá segi ég get ekki samþykkt svona tillögu. Ég skil vel ákafa sósíalistaflokksins til að auka tekjur því að ekki hefur vantað útgjaldatillögurnar. Gangi ykkur vel, takk fyrir. Þá hefur Þórdís Lóa Þórhallsdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næsta mælendaskrá er Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Já, ég vil líka segja það að ég skil hvaðan þessi tillaga er að koma. En ég get reyndar ekki talað eins gáfulega þessi mál eins og borgarfulltrúi Þórdís Lóa Þórhallsdóttir, en við í Flokki fólksins, við viljum sannarlega öfluga og sanngjarna samneyslu og það sem sagt að styrkja borgina og styrkja borgarsjóð og sjá til þess að hann vaxi. Það er akkurat leiðin til þess að það getur orðið öflug og sanngjörn samneysla. Og það er ástæðan fyrir því að Flokkur fólksins hefur ekki stutt neinar tillögur að lúta að því að tekjur borgarsjóðs minnki. En varðandi fyrirtæki þá hef ég og við samúð með litlum fyrirtækjum, örfyrirtækjum sem eru að berjast í bökkum og eru svona sprotafyrirtæki og hugsanlega ný fyrirtæki sem eru að reyna að festa rætur. Mér finnst það aldrei annað heldur en risastór fyrirtæki, ég veit nú ekki hvort ég má segja einhverja ríkisbubba að kalla hvað það var sem að borgarfulltrúi Þórdís Lóa leyfði sér að segja hér. Ég sé það nú kannski ekki alveg fyrir mér en ég heldur samt að við vitum hvað við erum að tala um. Það er ekki hægt að setja öll fyrirtæki undir sama hatt.
Þannig að ég hefði viljað kannski sjá í þessari tillögu aðeins farið í greiningu á því, en sannarlega stend ég með því að borgarsjóður vaxi og dafni og við þurfum þessa peninga, Flokkur fólksins að leggja til ýmislegt sem kostar peninga, þó svo að vissulega viljum við sjá meiri sparnað og taka stjórnsýsluna alla í gegn og spara hér og þar sem væri virkilega hægt, en líka þurfum við að sjá til þess að borgarsjóður vaxi til þess að við getum einmitt ráðstafað verkefnunum og ráðstafað fjármununum til þeirra sem minna mega sín og eru fátækt fólk í borginni og skólamálin og allt þetta sem að Flokkur fólksins hefur verið að kalla eftir. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og Daníel Örn Arnarsson borgarfulltrúi hefur kvatt sér hljóðs. Já, forseti, hvað skal ég segja? Það sem við erum að leggja til í raun og veru samtal við hinn sveitarfélögin, vissulega með ákveðið markmið í huga, en það að sjálfsögðu hægt að koma á móts við örfyrirtæki til dæmis, eða minni fyrirtæki, hvað sem þetta heitir allt saman. Ég ekkert rosalega góður endilega í þessum skilgreiningum. En það sem ég vil leggja áherslu á að við erum að óska eftir samtali við hinn sveitarfélöginu hvort eða hvernig það megi breyta sér í þessu. Takk fyrir. Þá hefur Daníel Örn Arnarsson borgarfulltrúi lokið máli sínu, ekki hafa fleiri beðið orði undir þessum lið og telst umræðu því lokið. Þá verður gengið til atkvæða tillöguna sem að liggur fyrir fundinum. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Svo virðist ekki vera. Þá virðast allir borgarfulltrúar verið í salnum og verður gengið til atkvæðagreiðslu tillöguna sem að liggur fyrir fundinum. Þeir sem eru samþykkir tillögunum að rétta upp hönd. Þeir sem á móti kunna vera. Og tillagan er felld með 21 atkvæði á móti og 1 atkvæði með. Takk fyrir þetta. Þá er gengið til næsta liðar á dagskrá sem er mál númer 4. Tillaga borgarfulltrúa Flokks fólksins rými fyrir vímuefnaneytendur í miðbænum. Og fyrst til að taka til máls er Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti borgarstjórn, ég langar að flytja hérna tillögu að rými fyrir vímuefnaneytendur verði sett á laggirnar í miðbænum. Lagt er til að komið verði á laggirnar rými í miðbænum þar sem vímuefnanotendur sem sprauta sig geta komið í hreint og öruggt athvarf og fengið hreinan sprautubúnað, aðgang að heilbrigðisþjónustu og jafnframt aðra aðhlynningu sem þeir þarfnast. Rýmið sem hér ræðir yrði ef til kæmi samstarfsverkefni heilbrigðisráðuneytisins, velferðarsviðs, Reykjavíkurborgar og Rauða krossins í Reykjavík. Heilbrigðisráðuneytið hefur eyrnamerkt 50–60 milljónir í uppsetningu á rými af þessu tagi fyrir vímuefnaneytendur í Reykjavík og er það hlutverk Reykjavíkurborgar að finna húsnæði sem hentar starfseminni, innrétta það og sjá reksturinn. Gott væri að gera það í samvinnu við frú Ragnheiðarverkefnið hjá Rauða krossinum en starfsfólki þar þekkir markhópinn vel og þarfir hans. Að svo stöddu er hópur af einstaklingum sem nota vímuefni í æð utandyra og á almenningsstöðum í Reykjavík.
Þessi hópur hefur engan stað til að vera á og algjört úrræðaleysi ríkir í málefnum hans. Mjög brýnt að opna verði rými í Reykjavík til að þjónusta þennan afar viðkvæma hóp með skaðaminnkun og mannúð að leiðarljósi. SÁÁ og Rauði krossin í Reykjavík áætla að 500 til 600 einstaklingar noti vímuefni í æð á hverjum tíma á Íslandi. Langflestir þeirra eru á höfuðborgarsvæðinu, sér í lagi Reykjavík og hluti þeirra heimilislaus. Rými eða neyslurými eins og það oft kallað skilgreint sem lagalega verndarrými þar sem einstaklingar sem nota vímuefnum æð geta komið og nota vímuefni á örugga máta þar sem fyllsta hreinlætis, öryggis og sýkingavarna gætt. Í rýminu starfar sérhæft starfsfólk eða heilbrigðismenntaðir einstaklingar sem hafa það hlutverk að bregðast við bráða aðstæðum ef þær skapast. Rýmin eru skipulögð með þarfir markhópsins í huga og veita samþætta lágþröskulda þjónustu. Jafnframt lögð áhersla á að veita skjólstæðingum skaðaminnkandi samtöl, sálrænan stuðning og aðstoða skjólstæðinga við að komast í meðferðir og önnur úrræði innan heilbrigðis og félagslega kerfisins. 100 rými af þessu tagi eru starfrækt í heiminum í dag yfir 10 löndum, þar á meðal Danmörku, Noregi, Þýskalandi, Kanada og Ástralíu. Fjölmargar rannsóknir hafa sýnt fram á marktækan árangur þeirra. Í dag þetta úrræði hluti af gagnreyndum aðferðum þegar kemur að vímuefnavanda í heiminum. Ávinningur samfélagslegur, fjárhagslegur og persónulegur. Samfélagslegi ávinningurinn meðal annars sá að það verður minna af notum sprautum og nálum eftir á almenningsstöðum og götum borga sem hafa þetta úrræði. Fjárhagslegi ávinningurinn meðal annars fólginn í styttri innlögnum á sjúkrahúsum vegna þess að rýmin bjóð upp á heilbrigðisþjónustu og með henni hægt að grípa mun fyrr inn í heilsufarsvanda fólks. Jafnframt dregið úr nýgengi á HIV og lifrarbólgu C meðal þeirra sem nota vímuefni í æð. En árlegur kostnaður HIV lyfjameðferð fyrir einn einstakling 2 milljónir á ári og lyfjameðferð fyrir einn einstakling í lifrarbólgu C meðferðinni sem 3 mánuðir 6 milljónir. Persónulegi ávinningurinn fólginn í bættri líkamlegri og andlegri heilsu hjá einstaklingnum en þeir einstaklingar sem eru í virkri vímuefnanotkun æð yfirleitt bæði líkamlega og andlega veikir en þeir sem glíma við annars konar vímuefnavanda. Hér á landi talið að 20 til 40 einstaklingar deyi árlega vegna efnaeitrana eða ofskömmtunar á vímuefnum. Slík tilfelli eru færri erlendis þar sem boðið upp á aðstöðu sem þessa. Ástæðan fyrir því að á staðnum sérþjálfað starfsfólk sem grípur inn í og bjargar mannslífum. Erlendis einnig gott samstarf við lögreglu og lögreglan einn af helstu tilvísunaraðilum í rýmin í Danmörku og Noregi. Það sérlega mikilvægt fyrir lögregluna að geta vísað vímuefnanotendum í úrræði sem þjónustar þann hóp faglega. Skaðaminnkunarúrræði eru tiltölulega nýja nálin á Íslandi en með komu frú Ragnheiðar nálaskipt og heilbrigðisþjónustu Rauða krossins í Reykjavík sem á höfuðborgarsvæðinu hafa orðið framfarir í lýðheilsu í samfélaginu og þjónusta við þennan viðkvæma hóp. Ávinningun mikill, en þó þörf frekari úrræðum fyrir þennan hóp. Akureyri hefur nú svarað kallinu þar sem nálaskipta þjónusta frú Ragnheiðar hóf störf í byrjun þessa árs og á vegum Rauða krossins. Aðeins að húsnæðinu. Mikilvægt að staðsetning rýmis sem hér rætt sé þar sem flestir einstaklingana í markhópnum eru. Rannsóknir sýna að einstaklingar telja það hindrun að þurfa að ferðast langa leiðir til að komast í aðstæður sem þessar. Því mikilvægt að staðsetja rýmin miðsvæðis í Reykjavík þar sem flestir í markhópnum halda sig og þar einnig flest úrræði fyrir markhópin. Jafnframt kom fram í rannsókn sem Svala Jóhannesdóttir verkefnastýra frú Ragnheiðar gerði að flestir þátttakendur 47 vildu að rýmið yrði í 101 Reykjavík og þar næst og eftir kom 105 Reykjavík. Varðandi ákveðna staðsetningu í 101 Reykjavík þá telur Rauði krossin í Reykjavík að best væri að rýmin einhvers staðar á milli gistiskýlisins og Konukots og ekki langt frá Hlemmi til að auðvelda aðgengja úrræðinu fyrir þá sem eru ekki miðsvæðis.
Rauði krossinn í Reykjavík telur það afar mikilvægt að úrræði verði í sérhúsnæði. Í húsnæði þar sem önnur úrræði fyrir markhópinn eða heimilislausa einstaklinga verði ekki til staðar. Ástæðan fyrir því að reyna að tryggja allir innan markhópsins geti nýtt sér úrræðið. Reynslan úr frú Ragnheiði hefur sýnt að hluti af markhópnum vill ekki nýta sér neyðarkörfin eins og gistiskýli, konukot og vill heldur ekki vera nálægt þeim vegna þess að þau vilja ekki hitta gesti athvarfanna af hinum ýmsu ástæðum. Einnig telur Rauði krossinn mikilvægt að huga verið sérstaklega konum innan markhópsins og reynt að auðvelda þeim aðgengi að rýminu. Í ljósi þess væri ekki vænlegt að hafa rýmið í húsnæði þar sem önnur starfsemi fyrir markhópin væri eins og neyðargisting fyrir karlmenn eða dagsathvarf. Nú talið að stærð húsnæðis þyrfti að vera á milli 150 til 200 fermetrar og mikilvægt að húsnæði verði með aðgengi fyrir fatlaða einstaklinga. Varðandi frekara skipulag á húsnæðinu þá hefur Rauði krossinn útlistað slíkt. Nú mig langar að lokum að segja að þetta í þeim stýrihópi sem ég á sæti í og hefur það hlutverk að leysa vanda heimilislausra, þá hefur þetta verið rætt. Mér finnst hins vegar þetta ekki hafa verið rætt nóg og kannski ekki af nægilegri dýpt. Ekki af þeirri dýpt sem þarf til þess að sjá fyrir sér að þetta gæti orðið að veruleika. En einhvern veginn nú komið að því að við þurfum kannski sem samfélag hér í Reykjavík að taka ákvörðun hvort að við ætlum að fylgja eftir eins og við sjáum þetta vera að gerast í öðrum borgum. Það líka þannig að þetta bara spurningum að bjarga lífum og með að hlusta á þessa lesningu þá hugsa maður kannski að þarna séu einstaklingar sem eru við dauðans styr og það eru sannarlega kannski margir en við vitum það líka að alltaf endrum og sinnum, blessunarlega, þá gerist það hjá einum og einum að þeir sjá einhvern veginn ljósið og ná sér útrúsu og snúa við blaðinu og enginn skilur svo sem hvar það að baki því að þetta flókið fyrirbæri. En því lengur sem okkur tekst að hlúa að þessum einstaklingum, halda lífinu í þeim með bara öllum mögulegum tækjum og tólum og þá eins og til dæmis þetta úrræði, þá það þess virði vegna þess að við erum að bjarga þarna mannslífi klárlega. Og við höfum séð öll örugglega dæmi þess að jafnvel einstaklingur sem við teljum að sé gjörsamlega vonlaust að bjarga, að hann einn góðan veðurdag þá snýr hann við blaðinu og hefur nýtt líf. Og bara ef þið hafið eitt slíkt dæmi í huga í hugsun ykkar, þá sjáu þið hversu mikils virði þetta getur verið. Og þetta gagnreynt og við höfum fyrirmyndir og þetta borgarinnar að útvega og reka þetta húsnæði og að öðru leyti kemur ríkið inn í þetta. Við erum með sérfræðingana í verkefni frú Ragnheiðar. Það allt til taks. Það bara að taka þetta skref og ég myndi gjarna vilja sjá það í framhaldi af þessu að þetta fari kannski aftur í stýrihópinn en þá tökum við umræðuna dýpra og af alvöru. Takk. Það hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá það Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Forseti okkur til borgarfulltrúar, þessi umræða sérstaka heilbrigðisþjónustu við þá sem að nota vímuefnum æð hefur verið í gangi nokkuð lengi. Enda sýna rannsóknir á hópurinn mæti miklum fordómum í heilbrigðiskerfinu og fær ekki þá þjónustu sem hann þarf að fá. Í stýrihóp sem að ég stýri og að móta eða endurskoða stefnu Reykjavíkurborgar við þann hóp fólk sem að skilgreindur hefur verið sem utangarðs hingað, hefur sannarlega verið rætt neyslurými. Við rættum þetta á síðasta fundi hópsins á miðvikudaginn síðasta, þar sem við fórum yfir stöðu málsins og ég verð að segja að það kom mér verulega óvart að sjá þessa tillögu hér, þar sem að við sammæltumst það þar að við myndum taka þessa umræðu í stýrihópnum og við myndum gera því góð skil í þeirri skýrslu sem verið að vinna, að Reykjavíkurborg vill sannarlega tryggja heilbrigðisþjónustu fyrir alla sína íbúa.
Við fórum líka gegnum það að neyslurými þykir að mörgu leyti ekki nógu gott orð, ekki nógu lýsandi, en það talað heilbrigðisþjónustu. Þetta miklu umfangsmeiri þjónusta heldur en svo að þarna sé rými þar sem fólk neytir vímuefna. Við höfum tekið það til greina, rétt eins og við gerðum með orðið utangarðs þegar við fengum gagnrýni á notkun á því orði. En tillagan svo sem ber það með sér að þetta heilbrigðisþjónusta. Það hefur verið skýr afstaða borgarinnar frá upphafi að heilbrigðisþjónusta sé á ábyrgð ríkisins, en Reykjavíkurborg veitir notendum þjónustunnar félagslega þjónustu og ýmsan stuðning og Reykjavíkurborg hefur reyndar verið leiðandi í þeirri þjónustu við þennan hóp og við höfum byggt þá þjónustu á skaðaminnkandi nálgun og einstaklingsbundinni þjónustu við hvern og einn. Við getum sagt að samtalsmun Reykjavíkurborg verja 1,2 milljörðum króna í þjónustu við þennan hóp á næsta ári og yfir það var ágætlega farið á fundi borgarráðs síðastliðinn. Þegar við samþykktum einnig að opna neyðarskýli fyrir unga vímuefnaneytendur þar sem að sannarlega verður strax og það opnar komin aðstæða fyrir þá. Við höfum líka styrkt Frú Ragnheiði sem nálaskiptaverkefni og heilbrigðisþjónusta á hjólum, getur maður sagt. Og við höfum verið mjög jákvæð fyrir því að ræða við ríki það hvernig við getum komið að því að allir borgarbúar hafa aðgang að heilbrigðisþjónustu. Og nú hefur ríkið eyrnamerkt 60 milljónir í rekstur neyslurýmis árinu 2019 sem að okkur finnst mjög mikilvægt og velferðarsvið hefur verið í samtali við velferðarráðuneyti það hvort að gott sé að slíkt rými sé staðsett í Reykjavík og hver aðkoma Reykjavíkurborgar ætti þá að vera þar sem að við tökum ekki að okkur heilbrigðisþjónustu. Boltinn í þessu máli hjá ráðuneytinu en vissulega veit velferðarsvið af því að það samtal við Sjúkratryggingar Íslands og við búumst við því að fá formlegt erindi frá Sjúkratryggingum Íslands til Reykjavíkurborgar þar sem farið verður fram á okkar aðkomu að málinu. Það líka verið að undirbúa gerð frumvarps í ráðuneytinu breytingu á lögum ávana- og fíkniefni til þess að skýra þá lagaheimild sem að þarf til þess að reka slíkt neyslurými eða sértæka heilbrigðisþjónustu fyrir fólk með vímuefnavanda hér á landi. Og það fyrirhugað að leggja það fram í kringum áramót. Og mér þætti hreint og beint einkennilegt ef Reykjavíkurborg tæki einhliða með þessum hætti eins og þessi tillaga ber með sér framfyrir hendurnar á ráðuneytinu sem að fer með ábyrgð á þessum málaflokk og búin að boða það að grípa til aðgerða, hefur eyrnamerkt til þess fé og verið í samstarfi við Reykjavíkurborg það hvernig standa megi að þessu. Borgarfulltrúi Kolbrún Baldursdóttir í stýrihóp mótun þjónustu við fólk sem á við vímuefnavanda að stríða og ég hvet borgarfulltrúa almennt til þess að taka virkan þátt í stýrihópum sem þeir taka þátt í og leggja fram þau mál sem á þeim brenna á þeim vettvangi. Því annars virkar þessi þverpólitíska stefnumótun ekki og við verðum hér bara alla daga. Þá hefur Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, óskar þá Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi eftir því að veita andsvar. Forseti, borgarfulltrúi, já, það akkurat það sem borgarfulltrúi Flokks fólksins að reyna að gera með því að tjá sig þessi mál í stýrihópnum en það ekki alltaf hlustað. Eins og ég sagði áðan að þá það akkurat þannig að þetta hefur komið til umræðu en mér finnst þessi umræðu ekki hafa farið á mikla dýpt og á síðasta fundi þá tjáði ég mig það og sagðist myndi koma með tillögu þetta. Þannig að þetta önnur leiðin til þess að fá kannski mögulega meiri hlustun á að ég tel að við þurfum að horfa meira á þetta úrræði. Og hér ekkert neitt einhliða að ræða, svo ég bara bendi aftur hérna á tillöguna, hér að ræða ef til kæmi samstarfsverkefni Reykjavíkurborgar, ráðuneytisins og Rauðakrossins og það ekkert athugavert við það að borgin færi á stað með því að skoða í kringu sig eftir húsnæði því að það akkurat það sem kemur í hlut borgarinnar, það að finna húsnæði
og síðan meira reka það í þessu samstarfi. Þannig að ég vil bara hvetja borgarfulltrúa Heiðu Björk Hilmisdóttir að lesa aftur tillöguna og greinagerðina og þar þetta allt mjög skýrt og enn og aftur ef að umræðan hefði fengið aðeins meiri dýpt í þessum stýrihópi og ekki bara ávörpuð lítilega heldur ávörpuð meiri dýpt og nákvæmni í þeirri stefnu sem verið þar að búa til, þá hefði náttúrulega kannski ekki verið svona þörf eða ástæð til þess að koma með þessa tillögu hér inn í borgarstjórn. En ég vona að í framhaldinu þá muni þetta fá aðeins og mun meiri skilning og skoðun og að við í stýrihópnum í framhaldi bara opnum aftur þessa umræðu og ég vil þá gera aðra tilraun til þess að óska eftir því að þetta verði ávarpað með mun skýrari og dýpri hætti í þeirri stefnu sem verið að gera og enn og aftur endurtek hér ekkert einhliða, þetta nákvæmlega við sammála hvernig liggur í þessu en hlutverk borgarinnar skýrt og það ekki eftir neina að bíða. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar. Næsta mælendaskrá það Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Hlutverk Reykjavíkurborgar í þessu verkefni ekki skýrt þar sem erindi ekki komið frá ríkinu en við höfum vissulega verið í samstarfi við ríkið og verið að þróa hvernig það gæti mögulega litið út. Málið í vinslu, ég hef lesið þessa tillögu ágætlega. Ég hvet borgarfulltrúa Kolbrúnu Baldursdóttur til að taka virkari þátt í stýrihópnum sem hún tilnefnd í. Hún hefur ekki mætt mikið á fundi og ekki kannski tekið þátt í umræðinni. Það vettvangurinn, ekki borgarstjórnarfundir, þar sem við afgreiðum vonandi samhljóða stefnuna sem við erum að móta þar. Ég legg til að þessari tillögu verið vísað frá. Hún bæði í vinslu í stýrihópnum þar sem hún hefur fengið nokkuð góða umræðu þó að við höfum ekki farið djúpt í þá umræðu á síðasta fundi þar sem þar vorum við að fara mjög svona grunnt yfir heildarstöðu mála. Málið í vinslu hjá velferðarsviði, málið í vinslu hjá ráðuneyti og hjá fleiri aðilum og ég tel bara rétt að það fái bara að hafa sinn gang þar og við tökum síðan fagnandi tillögu komi hún þaðan. Þá hefur Heiða Björk Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið málsinu og Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi veitir andsvar. Forseti, borgarstjórn, borgarfulltrúi Flokks fólksins hefur mætt bara ágætlega í þess á fundi stýrihópsins, ég held bara allan nema mestalagi, já, kannski einn. Þannig að það ekki held í vandamálið en þetta líka spurning að hlusta á alla sem að sitja í nefndinni og alveg hlusta með virkum hætti kannski. Þannig en það líka sjálfsagt auðvitað að nota vettvang eins og borgarstjórn til þess að opna umræðu á þetta mikilvæga málefni en ég sem borgarfulltrúi Flokks fólksins legg til að þetta fari aftur inn í stýrihópinn og fái þar gaumgæfilega athugun og það eins og ég segi, borgin getur vel hafist handa, þetta það sem ég held að verða að koma og að fara að kíkja eftir húsnæði og vera í samstarfi við Frú Ragnheiði og ráðuneytið eiga frumkvæði að heyra í þeim ætti varla skaða. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar, ekki að fleiri kvatt sér hljóðs undir þessum lið og verður því gengið til atkvæðagreiðslu. Fyrst það málsmeðferðartillögur sem hefur borist. Eru allir borgarfulltrúar í salnum, svo virðist ekki vera. Þá verður gengið til atkvæðagreiðslu þennan lið. Fyrst verður tekin fyrir málsmeðferðartillagan sem hefur borist sem að vísa tillögunni frá og þeir sem eru samþykkir því að vísa tillögunni frá rétt upp hönd. Þeir sem að móti kunna vera og þessi málsmeðferðartillaga samþykkt með 12 atkvæðum gegn 1. Þá verður gengið til næsta liðar á dagskrá sem tillaga númer 5 eða mál númer bókun boðuð, gagnbókun boðuð. Það mál númer 5 sem tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins aukin framlög til SÁÁ.
Já, og tekur til máls Egill Þór Jónsson, borgarfulltrúi. Forseti, góðu borgarfulltrúar. Ég ætla að byrja á því að kynna, það var sendt inn vitlaust skjal í aðdraganda tillögunnar. Tölurnar voru þar og eru þar inn á netinu eins og þið sjáið 113 milljónir en rauntölur eru 140 milljónir. Hefst nú flutningur tillögu. Tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins auknar fjárveitingar til SÁ. Sjálfstæðisflokkurinn leggur til að borgarstjórn samþykki að auka fjárframlög 140 milljónir til SÁ, samtaka áhuga fólks áfengis- og vímuefnavanda. En skortur á stuðningi og úrræðum fyrir eftirtalda hópa. Til þess að gera þetta aðeins skýrara fyrir ykkur og þægilegra í skilningi að þá þetta flokkað í A, B, C og D. A. Búsett- og meðferðarúrræði fyrir konur með alvarlega fíknisjúkdóma. Stuðnings, og svo kemur B. Stuðnings- og sálfræði þjónusta við börn á aldrinum 8 til 18 ára sem eru aðstandendur fólks með fíknisjúkdóm auk sérhæðstuðnings með áherslu á foreldrafærni með þeirri viðleitni að styðja foreldra til bata. C. Þjónustu við einstaklinga 25 ára og yngri sem eiga við áfengis- og fíknivanda að stríða. D. Sérhæðri eftirfylgni og stuðningsþjónustu við einstaklinga á aldrinum 50 til 75 ára með langvarandi fíknivanda. Fíknivandi hefur aukist gríðarlega síðustu ár. Birtingarmyndir fíknivandans eru margskonar, en hann hefur mikil áhrif á einstaklinga, fjölskyldur og samfélagið allt. Breytt samfélagsmynd vegna aukins fíknivanda kallar á aðgerðir að hálfu stjórnvalda. Með auknu samstarfi við SÁ felast mikil tækifæri í að bæta þjónustu við íbúa Reykjavíkur. En skortur hefur verið á þjónustu og sérþekkingu á þessu sviði. Markmið tillögunar eins og áður segir að auka þjónustu við íbúa Reykjavíkurborgar með fíknivanda. Ekkert búsetuúrræði fyrir konur með langvarandi fíknivanda, en Reykjavíkurborg rekur í samstarfi við SÁ og félagsmálaráðuneytið sambærilegt úrræði fyrir karlmenn í sambærilegum aðstæðum. Mikilvægt að jafna stöðu kynjanna hvað þetta varðar. Einnig vöntun á þjónustu við fjölskyldur með fíknivanda. Skortur á sérhæðri þjónustu fyrir einstaklinga 25 ára og yngri í formi snemmihlutunar og eftirfylgni þegar fólk kemur úr meðferðum. Auk þess þarf að bregðast við þeim aðstæðum sem einstaklingar með langvarandi fíknisjúkdóm á aldrinum 50 til 75 ára búa við. Með það að markmiði að stuðla að félagslegri virkni og veita stuðnings til lífs án vímuefna. Reykjavík stærsta sveitarfélagið og á að vera leiðandi og leið að setja gott fordæmi fyrir önnur sveitarfélög í að styðja við þá hópa sem hafa mistið í sig og hjálpa þeim aftur út í lífið. Enn fremur á Reykjavíkurborg að vera leiðandi í að styrkja forvarnir með það að markmiði að fyrirbyggja að aðrir og sérstaklega þeir sem teljast verið í áhættuhópum fari út af beinubrautinni. Jafnframt mikilvægt að ríkið auki enn frekar stuðning og framlög sín til heilbrigðisþátt fíknivandans. Svo það sé tekið skýrt fram að þá þessi tillaga ekki ætluð til að brúa þetta 200-300 milljóna bil sem vantar til að saxa niður biðlista og hefur verið mikið umræði í samfélaginu. Ég ætla að fara stuttlega yfir þessar 4 þjónustuleiðir. A. Búsetuúrræði fyrir konur með langvarandi fíknivanda. Markmið með búsetuúrræðinu að veita konum með langvarandi fíknivanda meðferð og stuðning til bata en ekkert slíkt úrræði fyrir hendur hjá Reykjavíkurborg eins og áður segir. SÁ rekur sambærilegt úrræði fyrir karlmenn en markhópur þessa úrræðis eru konur með alvarlegan fíknivanda sem í erfiðri félagslegri stöðu og hafa gert margar árangurslausar tilraunir til að hætta vímuefnaneyslu. Gert ráð fyrir endurhæfing eftir áfengis- og vímuefnameðferð taki 6 til 18 mánuði þar sem að konurnar aðlagast nýju lífi í rauninni, nýju umhverfi og fái þar tækifæri til að komast aftur til virkni við hæfi í formi vinnu, náms og eða betra fjölskyldulífs. Meðferð með langvarandi félagslegum stuðningi eykur líkur á bata
verulega. Enn fremur munu þjónustu þegar hafa greiðan aðgang að lækni, sálfræðingi og hjúkrunarfræðingi með sérþekkingu á meðferð geðrænna sjúkdóma og fíknivanda. Þetta það sem að Reykjavíkurborg græðir við það að auka samstarfi SÁÁ. Það eru þessir innviðir sem eru til staðar fyrir. Mikill ávinningur eins og ég sagði hérna rétt áðan fyrir Reykjavíkur og fjármunum gríðarlega vel varið og við fáum mikið fyrir hverja krónu. Þá samstarfi Reykjavíkurborg einnig gríðarlega mikilvægt til þess að tryggja samfellu við útskrift úrræðisins en það ansi þekkt vandamál þegar fólk kemur út af stofnunum meðferðum eða úr fangelsi eins og þið þekkið að þá lendir það bara á götunni eða í öðrum vandræðum þannig að líkur á því að fara aftur í sama far eru töluvert miklar. Hluti B. Stuðningur við fjölskyldur einstaklinga með fíknivanda. Ungir foreldrar í meðferð við fíknisjúkdómi eru fjölmargir. Mikilvægt að veita þessum hóp sérhæfðan stuðning og þjónustu til bata. Einstaklingar sem tilheyra þessum hóp eru oft á tíðum í viðkvæmri félagslegri stöðu en þjónustan myndi styðja við þá með endurhæfingu sem legði áherslu á virkni og lífsstílsbreytingar án vímuefna, auk foreldrafærni og stuðnings til þátttöku í námi og eða vinnu. Einnig yrði enn frekar sálfræðiþjónusta til barna á aldrinum 8 til 18 ára sem eru aðstandendur fólks með fíknisjúkdóm. Samvinna við Reykjavíkurborg félagslegan stuðning á meðan endurhæfing í átt að bata fyrir fram afar mikilvæg. Hluti C. Fjölþætt þjónusta fyrir einstaklinga 25 ára og yngri með fíknivanda. Skortur á þjónustu fyrir einstaklinga 25 ára yngri með fíknivanda. Aukin þjónusta í formi snemmíhlutunar, íhlutunar og eftirfylgni væri skref í rétta átt fyrir ungt fólk með fíknivandamál. Í samvinnu við Reykjavíkurborg starf SÁÁ í formi snemmíhlutunar, íhlutunar og eftirfylgni eftir meðferð. Snemmíhlutun felur í sér sérhæfða fræðslu, uppbyggjandi námskeið og sjálfseflandi úrræði fyrir börn sem talin eru vera í áhættuhópi gagnvart því að þróa með sér fíknisjúkdóm. Íhlutun felur í sér viðtöl við sérfræðinga SÁÁ, hópmeðferðir og samtalsmeðferðir með foreldrum. Sérhæfð eftirfylgni í formin færninámskeið og sjálfstyrkingar á vegum SÁÁ, auk samstarf þjónustumiðstöðvar borgarinnar með áherslu á þátttöku í tómstundastarfi og íþróttum. Ungmenni sem eru nýkomin úr meðferð þurfa mikinn stuðning og aðstoð til að ná virkni í lífinu. Mikil hætta á félagslegum vandamálum ef ekki tekst að styðja þennan hóp til sjálfstæðis í eigin tilveru. Mörg þessara ungmenna eru nú þegar í þjónustu á SÁÁ og því augljóst tækifæri sem felast í að tryggja samfellu þjónustuleiða. Hluti D. Eftirfylgni og stuðningur við einstaklinga á aldrinum 50 til 75 ára með langvarandi fíknisjúkdóm. Þjónusta að meðferð lokinni fyrir einstaklinga á aldrinum 50 til 75 ára sem hafa átt við langvarandi fíknisjúkdóm á skornum skammti. Reynsla undanfarinna ára hefur sýnt að þessi aldurshópur hefur átt erfitt með að fóta sig í lífinu án vímuefna eftir meðferð. Félagsleg staða þessara einstaklinga, auk líkamlegra kvilla og sjúkdóma, sem eru algengar afleiðingar langvarandi fíknivanda þeirra, kalla á sérhæfða stuðningsþjónustu fyrir þennan hóp. Markmið sérhæfðar þjónustu að stuðla að félagslegri virkni, bjóða upp á þjónustu sem vinnur gegn einangrun og aðstoð með lífsstílsbreytingar án vímuefna og virkni. Fyrir þennan hóp felast tækifæri og von betra líf í auknu samstarfi milli þjónustumiðstöðvar Reykjavíkurborgar og SÁÁ. Kostnaðaráætlun. A-hluti tillögunnar, þar að segja meðferðarúrræði fyrir konur með langvarandi fíknivanda, kostar 65 milljónir á ári, auk 10 milljónum stofnkostnaðar við fyrsta árið. B, C og D-hluti tillögunnar vegna samlegðar áhrifa kostar 65 milljónir á ári. Heildarkostnaður tillögunnar þetta árið því 140 milljónir, en lækkar niður í 130 milljónir á öðru samningsári. Þjónustusamningur yrði svo endurskoðaður árlega frá gildistöku samning. Tillagan yrði fjármögnuð með niðurskurði í miðlægri stjórnsýslu borgarinnar 2,4% en áætlaður rekstrarkostnaður við miðlæga stjórnsýslu Reykjavíkurborgar nemur fyrir árið 2019 samkvæmt áætlun
áætlun 5.857.000.000 króna. Kostnaður, rekstrakostnaður við miðlæga stjórnsýslu áætlaður 5,8 milljarðar króna, rúmir. Verði tillagan samþykkt stígur Reykjavíkurborg skref í átt að betri þjónustu fyrir viðkvæma hópa borgarinnar. Einnig væri við að setja gott fordæmi fyrir önnur sveitarfélög í aukinni þjónustu við íbúa í miklum vanda. Við þurfum svolítið að viðurkenna, breyta samfélagsmynd og rífa okkur í gang. Takk fyrir mig. Þá hefur Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi lokið máli sínu. Borist hefur ný tillaga með smá breytingu, breytingartillaga á núverandi tillögu sem liggur fyrir. Forseti biður þá sem að sitja í salnum að hafa hljótt, sérstaklega gesti þessa fundar. Það lítil breyting sem hér lögð til, það að breyta sem sagt, það sem stendur borgarstjórn samþykkir að auka fjárframlög úr 113 milljónir í 140 milljónir og vill forseti biðja að þetta verði gert með afbrigðum svo að þetta sé tillagan sem ræðir á þessum fundi. Og þannig að mann sjá eru allir borgarfulltrúar í salnum til að kjósa þetta. Svo virðist ekki verið á. Það þarf að kjósa það að taka þetta inn með afbrigðum. Já, þá verður það gert. Við göngum til atkvæðagreiðslu það að taka inn með afbrigðum ákveðna breytingu. Það að breyta orðinu 113, eða tölunni 113 í 140. Þeir sem eru samþykkir þessari breytingu rétt upp hönd. Já, þá það samþykkt með öllum greiddum atkvæðum og þá það sú tillaga sem liggur fyrir fundinum eins og borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson útskýrði. Flott kærar þakkir fyrir þetta. Þá höldum við umræðu áfram. Næst á mælendaskrá Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, ég ætla að byrja á því að þakka Sjálfstæðisflokknum fyrir að gefa okkur tækifæri til að ræða hérna mikilvægi fíkniefna meðferða og heilbrigðisþjónustu fyrir fólk með fíknisjúkdóma og að heilbrigðisþjónusta fyrir þann hóp sé jafn góð og fyrir fólk með aðra sjúkdóma heldur en fíknisjúkdóm. Samkvæmt lögum það hlutverk ríkisins að sjá heilbrigðisþjónustu. Þar með tali áfengis- og vímuefnafíkn og meðferðarúrræði til bata á þeim heilsufarsvanda sem stafar af slíkum sjúkdómi. Og það vissulega gott og gleðilegt að heyra það að borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson vill auka framlög ríkisins til sjúkrahússins á Vogi. Ég held að þar séu full þörf á. Þeir gafu út í minnisblaði sem við sendu okkur í kjölfar fundarins 10. ágúst að það vantaði 278 milljónir á þessu ári miðað við árið 2009 á föstu verðlagi. Þannig í rauninni það þannig að ríkið fjármagnar rekstur sjúkrahússins aðeins út september hvert ár. Október, nóvember og desember fjármagnaðir sjálfir auk allrar göngudeildar þjónustu. Þannig að því ber að fagna og ég vona að Sjálfstæðisflokkurinn taki upp þetta mikilvægi þessara þjónustu meðferðar við fíknivanda á sínu vettvangi hvar sem hann starfar í öðrum sveitarfélögum, ríkisstjórn og bara á eigin vettvangi. Ég verð þó að fagna því að áherslan sé sérstaklega á þjónustu við konur. Það hefur auðvitað komið fram fleiri aðilar heldur en SÁÁ sem hafa sýnt því áhuga að koma á fót sérstöku meðferðarúrræði fyrir konur. Þar á meðal Rótin sem áhugafélag kvenna vímuefna neyslu eða fíknivanda. Áhugafélag konur og fíknivanda. Og
Það mjög áhugavert og gleðilegt að sjá að Sjálfstæðisflokknum finnst líka vanta sérstakt úrræði fyrir konur. Það eru auðvitað margir hluti af tillögunni, ef við segjum að A-hlutinn sé, og ef við tökum hana eins og hún stendur, þá talað meðferð við fíknivanda sem að við auðvitað tökum ekki að okkur, en að sjálfsögðu tökum undir að vantar. Hvað varðar liði tillögunar sem eru B til D, þá eru það allt saman ágætis verkefni. Það eru auðvitað margir sem eru að veita þessa þjónustu, það SÁÁ að gera bara ágætlega. Það er líka foreldrahús, Samhjálp og Hjálparæðisherinn og fjöldinn allur af öðrum aðilum sem eru að þróa og móta hugmyndir hvernig megi veita þessum hópi þjónustu. Þar má nefna Minningarsjóð Bergs sem hefur verið að kynna fyrir okkur þjónustu við unga vímuefnaneytendur og eru að reyna að fá samning við ráðuneytið það. Minningarsjóð Einarstarra og Rótina eins og ég nefndi áðan og fleiri aðila. Og ég held að það sé bara full ástæða til þess að hvetja ríki til dáða og hvetja ríkisstjórn Íslands til þess að sýna nú myndurskap og bjóða upp á fjölbreytt meðferðarform og ekki horfa til þess hvað er að gerast, því það er alveg virkilega frjó umræðu og margt að gerast núna. Skortur á meðferðarúrræðum er grafalvarlegur og hann er hluti af ástæðum þess að við erum hér með allt of marga á Íslandi sem eru þolendur sinnar fíknar. Þetta bitnar beint á íbúum, þetta bitnar auðvitað mest á þeim sem eru fíklar sjálfir, þetta bitnar líka á samfélögum og þetta bitnar verulega á sveitarfélögum. Og það er meðal annars þess sem hefur komið fram í máli SÁÁ. Reykjavíkurborg hefur unnið mjög vel með SÁÁ undanfarið. Við erum annað þeirra sveitarfélaga sem styrkir starfsemina beint. Við erum með samstarfssamning sem var samþykktur í febrúar á þessu ári sem tekur til margvíslegra þjónustu og þar á meðal þessa liði B til D að hluta til sem liggja í tillögu Sjálfstæðisflokksins. Samningurinn er bara, hann er hægt að nálgast, hann er bara hérna í nokkrum liðum og þar hann er svona kannski helst í þremur liðum, þá segja þetta séu 3 svona meginflokkar, þjónusta við áfengis- og vímuefnasjúklinga og aðstandendur þeirra. Þar er sérstaklega tekið til þjónusta við börn á aldrinum 8 til 18 ára sem eiga foreldra sem glíma við áfengis- og vímuefnaneyslu. Við styrkjum einnig göngudeildina og vísum, höfum fengið að vísa þangað beint. Þjónusta við einstaklinga 25 ára og yngri. Síðan annar flokkurinn er þjónusta sem tengist forvörnum. Í samvinnu við stofnanir borgarinnar. Þar vímuefnapróf og annað tengt þjónustu beint í þá sem eru í úrræðum á vegum Reykjavíkurborgar. Og þriðji liðurinn er fræðsla og kennsla fyrir fagstéttir í starfi á vegum Reykjavíkurborgar, þannig að starfsmenn Reykjavíkurborgar séu ávallt tilbúnir til þess að taka og bara veita sem besta þjónustu. Við erum auðvitað með vorteymið á okkar vegum sem að veita þessum hóp beina þjónustu daglega og gistiskýli og fleira og fleira. Þannig að þessi samningur er í gildi, hann er tiltölulega nýsamþykktur og tekur í rauninni til megnsins að þeirrum tillögum Sjálfstæðisflokksins sem lagðar eru fram hér í dag. Mér langar líka að nefna það að ég og borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson sitjum í hóp sem að meta umsóknir styrki á vegum velferðarsviðs og SÁÁ með nokkra styrkbeiðnir þar inni sem eru þarna. Mér finnst svona kannski ekki fara vel á því að taka hugmyndir sem að koma úr styrkumsóknum og flytja sem eigin tillögur og svona spurning hvort það væri gagnlegt verklag að við gerðum slíkt. Ég er ekki viss það. En þá kann einhver að segja, viljum við ekkert þjónusta þennan hóp? Það viljum við svo sannarlega. Sparka okkur í gang, það höfum við svo sannarlega gert. Við höfum aukið þjónustu við fólk
með fíknivanda og heimilislausa á hverju ári undanfarin ár. Við samþykktum núna 50 síðasta að kaupa neyðarskýli Grandagarð 1 fyrir unga vímuefnaneytendur. Þar inni vonustu til þess að geta veitt þeim betri þjónustu og þessi kostur líka fyrir þá sem að leita þjónustu gistiskýlisins að þessir hópar séu svolítið aðskildir þar sem þjónustu þörfin er mjög ólík. Við höfum jafnframt fjölgað plássum í gistiskýlinu þannig ekki þurfa að vísa neinum frá á meðan við erum að koma upp þessu neðaskýli. Við höfum samþykkt að kaupa 25 smáhýsi og vonandi komast þau upp fljótlega eftir áramót. Við erum að leita húsnæði fyrir neyðarhúsnæði og við erum með samtals 65 rými í langtíma búsetu með þjónustu. Þar eru nokkur, ef við horfum bara á þá sem eru svona skilgreindir utangarðs, þar hallar á konur og því fagna ég svo sem þeirri áherslu borgarfulltrúans að við þurfum að jafna það og það er eitt af því sem við höfum rætt í stýrihóp þjónustu við vímuefnaneytendur og fólk sem hefur verið skilgreind utangarðs að við þurfum að skoða betur hvar konurnar eru og hvernig þjónustu þær þurfa. Við erum líka með þó nokkuð fjölda af áfangaheimilum sem við komum að með beinum hætti. Þar af er eitt sem er fyrir konur, það er Dyngjan, þar eru 14 rými fyrir konur og í Draumasetrinu er rými fyrir 4 konur. Þannig að það eru samtals 18 konur í áfangaheimilum sem við greiðum fyrir og 113 karlar. Karlar eru vissulega fleiri í þessum hóp en eins og ég segi, það er áhugavert að velta því fyrir sér hvar konurnar eru og hvort við getum þjónustað þann hóp betur og með hvaða hætti. Það virðist ekki vera að það sé endilega með áfangaheimili þar sem að ásóknin hefur ekki verið mikil í akkurat þá þjónustu. En ef ég tel upp, þetta er brautin og Miklabraut og Vin sem við erum að reka í samstarfi við SÁÁ, nýtt takmark, þar eru við Samhjálp, við erum að vinna með þeim, Draumasetrið og Líknarfélagið Dyngjunni. Við erum með samning við Reykjavíkudeild Rauða krossins þar sem við erum að setja 60 milljónir á ári í meðal annars Frú Ragnheiði og Konukot og fleira. Við höfum verið með 2 samninga við SÁÁ, samtals 40 milljónir, annars vegar 20 milljónir tæpar vegna rekstur Vinjar og hins vegar göngudeildar samningin sem ég var að fara yfir áðan. Við erum að styrkja Samhjálp með ríflega 20 milljónum, Barkasamtökin sem við höfum verið að gera samninga við til þess að veita pólskumælandi, vímuefnaneytendum, betri þjónustu, við erum 17 milljónir, AA-samtökin, 18,5 milljón, Dyngjan sem úrræði fyrir konur, áfangaheimili fyrir konur, rúmar 7 milljónir, Spörvar Líknarfélag, 6 milljónir, nýtt takmark, það er bara 10, Samhjálp Sporið og Samhjálp Kaffistofan 15 og síðast en ekki síst vímulaus æska eftirmeðferð og stuðningur sem er 7,2 og við erum með umsókn frá þeim inn í umsóknarpotti velferðarsviðs eða velferðarráðs sem að gríðarlega mikilvæg þjónusta. Ef við horfum á búsetuúrræðin sem er á vegum Reykjavíkurborgar þá er þetta samtals 490 milljónir. Við höfum núna samþykkt á næsta ári munum við opna nýtt úrræði fyrir konur sem eru með þá þennan tvíþætta vanda, bæði fíkniefnavanda og búin að samþykkja að setja í það 208 milljónir króna og við erum að breyta Miklubrautinni og gera þá þjónustu betri og við erum búin að samþykkja að setja í það 114,5 milljónir. Þannig heildarkostnaður í þjónustu við þannan hóp eins og málin standa núna er 1,2 milljarður. Ég myndi ekki segja að við værum eitthvað að fara að sparka okkur í gang. Við getum auðvitað alltaf að leita á einhverjum leiðum til þess að gera betur en mér finnst
alveg koma til greina í framhaldi í umræði stýrihópnum að skoða hvernig við getum þjónustað konur betur. En mér finnst ekki rétt að við hér ákveðum að það eigi að vera SÁÁ sem eigi að reka slíkt úrræði og slíkt úrræði verður heldur ekki rekið án aðkomu ríkisins þar sem að þeir bera ábyrgð á meðferðum. Hvað varðar seinni hluta tillögunnar þá eru þetta allt verkefni sem að eru nú þegar samningar eða eru samkomulag hvernig eru leyst. Þannig ég legg til að þessari tillögu verði vísað frá. Þá hefur Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næst á mælendaskrá er Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Andsvar, ekki ræðu. Já. Þá er það Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi sem veitir andsvar. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég var ansi hræddur að ég veit ekki hvort þetta sé viljandi gert en að reyna að misskilja tillöguna og tala þetta væri þjónusta og annað sem við værum að bjóða upp á með þessu. Til gamans þá ítti ég á Ctrl F og leitaði orð og þar kemur orðið félagslegur stuðningur 8 sinnum fyrir. Einu sinni kemur fyrir stuðningur, það er svo mikið læti frammi maður dettur út einu sinni kemur fyrir orðið heilbrigðisþjónusta en í því ljósi þá segi ég að ríkið þurfa að styðja betur við heilbrigðisþátt vandans. Þannig við erum ekki að fara inn á heilbrigðisþátt vandans með þessu. Heldur þetta félagslegur stuðningur áður fólk lendir í meðferð og það er það sem við þurfum að fara að einbeita okkur að, stefnumörkun í því hvernig við komum í veg fyrir það að fólk lendi í vímuefnaneyslu og þegar fólk búið í meðferð, hvernig það kemst aftur út í lífið eftir vímuefnaneyslu. Það er algjör skortur á stefnumótun í því. Það sem verið að samþykkja varðandi neyðarskýli og annað, það eru viðbrögð og mjög dýr viðbrögð, bæði fyrir einstaklingarna sjálf og fjölskyldu þess, tilfinningarlega dýr og fyrir skattgreiðendur að vera að borga einhver svona neyðarúrræði þegar allt er farið til helvítis. Það er nákvæmlega það sem er verið að gera. Þess vegna leggjum við til að fólk geti fengið stuðning ef það er í áhættuhóp áður en það lendir í vanda og þegar það er búið að fara í það sem við köllum afvötnun, að það fái stuðning aftur út í lífið. Þéttan stuðning aftur út í lífið. Það er það sem við erum að leggja til. Koma í veg fyrir vandan og hjálpa fólki aftur út í lífið. Tengist ekkert heilbrigðisþætti vandans. Og við tölum það í greinargerð og í þeim blaðagreinum sem hafa komið þetta að ríkið eigi að sjá þann þátt. Þessi samningar sem eru við SÁ núna, það er einn samningur í samráði við félagsmálaráðuneytið, það er þjónustusamningur, hitt er í styrkjaformi og það rennur út. Hvað þá? Þess er lagt til að setja þetta í þjónustuform þar sem að við getum búist við því að fá þessa þjónustu frá samtökum sem hafa yfir 40 ára reynslu í þessum málum til frambúðar. Vegna þess að fíknivandi er ekki eitthvað sem að hverfur, hann gufar ekki upp. Hann eykst bara, það er hægt að halda honum í skefjum, en hann eykst bara, en við getum haldið honum í skefjum. Annars eykst hann bara, hann minnkar ekki. Bara svo því sé haldið til haga. Takk fyrir. Það hefur Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi lokið að veita andsvar. Það andsvari Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Hvað? Nei, ég sagði ekki Egill Þór, sagði Egill, ég veit að... Egill, segi Egill Þór. Egill Þór Jónsson. Þá er ég ekki að tala skýrt, ég veit alveg að hann heitir Egill Þór. Mér finnst þú tala rosa skýrt, kæri forseti og ágætu borgarfulltrúar. Samningur á grundvelli styrkveitingar sem gerður var við SÁÁ þessa þætti þjónustu við áfengis- og vímuefnasjúklinga og aðstandendur þeirra sem að tekur til þeirra þáttar sem að eru B til D í tillögu Sjálfstæðisflokksins rennur út árið 2020. Þannig að hann verður tekin upp og ég held að það sé full ástæða til þess að við bara
þegar við tökum hann upp að við skoðum hvort að við viljum orða einhverja hluti þar með öðrum hætti. Annars tek ég fullkomlega undir það að forvarnir eru eitt af því sem við erum að leggja mikla áherslu á og erum að fá núna frá sérfræðingum á sviðinu betri hugmyndir af því hvernig við getum unnið að forvörnum til þess að fólk verði ekki fíklar. Ég tek líka undir það með borgarfulltrúa Agli Þór Jónssoni að þjónustukeðjan er mikilvæg. Það hefur við rætt í stýrihóp þjónustu við þennan hóp. Það er mikilvægt að þegar maður er í neyslu og þá fáum maður skaðaminnkandi þjónustu en þegar maður vill fá bata þá komist maður í meðferð og maður komist í viðeigandi húsnæði þegar maður kemur úr meðferð. Þetta er allt eitthvað sem við þurfum að skoða í samstarfi við ríkið en það er alveg óháði hvort að við sjáum þessa tillögu sem fyrstu meðferðar, þetta er bara ekki réttur vettvangur til að taka ákvarðanir fyrir ríkið að fara að reka einhver svona úrræði. Ríkið rekur með okkur þetta úrræði fyrir karla með SÁÁ og það myndi gera það að sama hætti. Við myndum aldrei fara inn í slíkan rekstur nema þá með vilyrði þess að við fengjum fjármagn frá ríkinu á móti þeim kostnaði sem við myndum leggja til. Rétt eins og við gerum í þjónustunni með vin. Það úrræði hins að gengur mjög vel en við höfum séð að margoft að það er ekkert endilega sama form sem gengur vel fyrir karla og konur. Kannski er eitthvað allt annað sem að þar er í pípunum og ég veit að ég hef átt samtölu við þetta við heilbrigðisráðherra að hún er jafnvel að skoða önnur form sem að henni finnst meira spennandi heldur en akkurat þetta. Og er það okkar að þá ákveða að SÁÁ sé rétti samstarfsaðilinn? Mér finnst það ekki. Þá hefur Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari. Næst á mælendaskrá er það Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég fagna þessari frábæru tillögu sem er komið hér fram frá sjálfstæðismönnum í borgarstjórn Reykjavíkur. Það besta við það er það að tillagan er að fullu fjármögnuð og hún felst í því að hagræða í stjórnkerfi Reykjavíkurborgar sem er frábært að geta samhæft þessar tvær tillögur í einni tillögu sem að hér er til umræðu. Það hefur verið mikil umræða nú sem oft áður þann fjárskort sem er á sjúkrahúsinu Vogi og þau meðferðarúrræði sem eru rekin í skjóli SÁÁ sem hefur margsannað sig að eru frábær og árangursrík. Það efast enginn þann árangur sem sjúkrahúsið Vogur sem kúrir neðan landskeldna þar sem að nýtt þjóðarsjúkrahús ætti að vera nú í uppbyggingu því þar er komið sjúkrahús nú þegar í Vogin á að standa. Það sem að er stundu sagt varðandi SÁÁ að það byrja alltaf harma grátur hjá stofnuninni þegar fjárlög ríkisins birtast, þá er það ekki nema von því að hausti þá er félagið SÁÁ, samtökin, búið með sitt fjármagn sem að þau fá frá ríkinu eftir því hvað er mikið álag á stofnuninni. SÁÁ er að leggja inn langt fleiri aðila í meðferðarúrræði og reka það á sinn kostnað heldur það fær greitt frá ríkinu. Og það er nú svo víða varðandi heilbrigðisþjónustu á Íslandi. Það hefur löngum verið rígur hjá þeim sem stjórna hjúkrunar- og læknamálum á Íslandi út í Vog. Hvers vegna veit ég ekki. En ríkið og sveitarfélögin hafa svo sem ekkert verið að gefa þessu gaum og það er alltaf, þetta er rekið á þjónustu samningum ári frá árs. Ég hafði ekki tíma til þess að flétta því upp hvort það væri núna búið að gera nýja þjónustu samninga við sjúkrahúsið Vog
en það var ekki að mig minnir í fyrra. Þannig að það stendur þarna styr á milli, bæði þetta eru launaliðir til hjúkrunar starfsfólks, bæði lækna og hjúkrunarfræðinga og annar sem starfa þarna og ríkið hefur í gegnum sjúkratryggingar, hún ekki, treyst þann grundvöll að því leyti. Það staðreynd að þessir aðilar eru á ögnhærra kaupi heldur þeir sem að vinna hjá hinu opinbera sem að kannski ekki nema von því þetta eru mikið álagsstarf að ræða sem þarna fer fram. En þeir sem að hafa notað þessa þjónustu bera henni allir söguna vel. Allir bera söguna mjög vel sem þarna fer fram. Hér á árum áður þá var það svo að ef að fólk vildi leita sér aðstoðar þá fór það út fyrir landsteinana en svo settu frumkvöðlar þessa sjúkrastofnun á stofn hér fyrir nokkuð mörgum áratugum og síðan hefur þessi starfsemi blómstrað og hjálpað óskaplega mörgum aðilum sem að þangað hafa leitað. Oftast með mjög góðum árangri þó að sumir þurfi kannski að takast á við meðferð oftar en einu sinni og sumir oftar en tvisvar og sumir oftar. Það voru tónleikar í Háskólabíó, nú ekki fyrir löngu síðan, þar sem að Kári Stefánsson, læknir sem hefur látið sig þessi mál mikið varða, hann stóð fyrir þessum tónleikum til að vekja athygli á málstaðnum. Þetta voru skemmtilegir tónleikar en þetta voru ekki þessir hefðbundnu fjáröfluna tónleikar að því leita það fór ekki söfnum fram á sama tíma heldur var verið að skírskota til þess hvað málefnið væri mikilvægt fyrir okkur sem þjóð og þá akkurat þessi hugmynd að hver og einn gæti lagt sitt að mörkum, frjáls framlög og svo framvegis til að styrkja þessa stofnun. Þegar svo sterk og árangursrík stofnun rekin eins og sjúkrahúsið Vogur undir regnhlífasamtökunum SÁÁ og ég minni líka á það að SÁÁ rekur hér göngudeildir og með ýmiss konar annað starf heldur en akkurat innlögn á sjúkrahúsið, að þá verður að hafa það í huga að það dugar ekki eins og staðan núna að stóla bara á ríkisframlag eins og ég fór yfir hér vegna þess að fjárframlög hjá ríkinu klárast oft á haustin, stundum snemma á haustin. Þannig að stofnunin þarf að stóla á sjálfsaflafé. Það eru margir bakhjarlar stofnunarinnar sem að leggja henni á hverju ári til ríflegt fé, sjálfsaflafé og það hefur haldið þessari stofnun á lofti. Það sem athyglisvert líka, það er það að á þeim tíma þegar ég starfaði sem formaður fjárlaganefndar þá var ákall það að það yrði lagt meira fé inn í fjárlögin til þess að sinna meðferð eldri aðila sem að eiga við þennan vanda að etja. Og var það gert, öll þessi 3 fjárlög sem ég fór með í gegnum þingið, að það var aukning til SÁÁ á hverjum fjárlögum. Þetta leiddi af sér ásamt sjálfsöflunarfé, þetta leiddi af sér það að það nýlega búið að vígja hér nýtt og glæsilegt hús samtakana upp á Kjalarnesi. Og SÁÁ þarf ekkert mörg ár til að koma upp hús og koma því í notkun. Þetta tók einhverja 11 eða 13 mánuði, taka fyrstu skóflustungu, fullbyggja húsið og flytja inn. Svona á að gera þetta. Nánast engin fjármagnskostnaður sem hlýst af þessu, enda húsið sett á nánast óplagðan stað á sínu tíma og þetta var reist á undraverðum tíma. En þetta kannski fer aðeins í taugarnar á ríkisvaldinu að einkaaðilar geti drifið svona hluti af og þá vaknar líka spurningin það hvort að ákveðnum þáttum ríkisins sé betur varið í höndum einkaaðila sem að hafa þá samninga við ríkið en það virðist allavega meiri drifkraftur á þeim bæjum heldur en hjá ríkinu sjálfu
og við sjáum nú bara núna síðast fréttir nú í byrjun vikunar að það yrðu miklar tafir hér upp á Hringbraut við uppbyggingu Landspítalans vegna þess að verkið sækist seinna en haldið var, þrátt fyrir allar það viðvarunar sem að var búið að leggja á borði fyrir þá aðila sem standa að þeirri byggingu, en það ekki nokkur bara ótrúlegt og bara ótrúlegt eins og ég segja að keyra þarna fram hjá núna Landspítala lóðinni. Það eins og maður sé komin á stríðsvöll, gapandi djúpar holur og grunnar á hægri hönd og algjörlega upp að vegnu hjá Barnaspítala Hringsins og svo náttúrulega þessi steipu kumbaldar sem að rísa í Vatnsmýrinni á landi Valsmanna. Þannig að ég hvet þá sem eiga ekki oft leið þessa leið að keyra það og sjá þetta. En það er annað mál, en ég er hér komin til þess að leggja áherslu á tillögu þá sem að borgarfulltrúinn Egill Þór, hvers son ertu nú Egill Þór Jónsson kom hér, það er komið blað eins og ég bað það er komið nafnalisti, hann hefði þetta verið í stafrófsröð svo maður væri fljótur að finna. Já, leggja áherslu á þá tillögu sem að borgarfulltrúinn Egill Þór Jónsson kom hér og mælti fyrir, að borgin verður að koma með meira fjármagn þarna inn til að sinna hlutverki sínu sem höfuðborg landsins. Við berum skyldur sem höfuðborg, við erum borg allra landsmanna, en við erum ekki borg bara fyrir borgarbúa. Við berum ábyrgð á landsvísu. Á sjúkrahúsi Vog kemur fólk af landinu öllu. Það eru kannski helstu rökin fyrir því að það sé verið kannski að gera lítið úr þessari tillögu og hér kom formaður velferðarnefndar upp og taldi upp öll hin úrræðin sem að Reykjavíkurborg stendur fyrir. Það eru frábær úrræði og styðjið þau öll og það eru frábær hvernig að því staðið þó alltaf megi gera betur, en þarna er þörfin núna. Við vitum það að Reykjavíkurborg er að leggja sitt af mörkum inn í sjúkrahúsin Vog og hefur þá þar að leiðandi einhverja smá aðkomu þar með þá aðila sem að kannski rúmast ekki öðrum úrræðum sem Reykjavíkurborg stendur að. Reykjavíkurborg, þá kem ég aftur að því, hefur skyldur gagnvart þeim sem minnst mega sín og eins og hefur margoft verið farið yfir í ræðu og riti að hérna er heimilislausa fólkið eða það fólk sem hefur hvergi höfðið sína halla. Hérna er það fólk sem er í mikilli neyslu og hérna er fólki sem því miður þarf að búa á götunni og halla sér í bílakjallara á kvöldin. Það er verið að vinna í þessu núna, en ég minna á það að það var nú fyrst og fremst stjórnarandstöðuflokkarnir í borgarstjórn sem lögðu mjög hart að borgaryfirvöldum í sumar að koma á fundi til að finna út úr þessum málum á sínum tíma. Það varð úr að fundi í velferðaráði varðandi þessi mál var flýtt 1 eða 2 vikur og þá fór boltinn að rúlla. Ég bað það á fundi síðasta borgarráðs að fá kynningu á því hvernig til dæmis staðan á smáhýsunum væri og yfir höfuð hvernig gengi að koma fólk í skjól fyrir veturinn. Því miður var haustið ekki notað nógu vel því að flestu úrræði sem voru til umfjöllunar á fundi borgarráðs geng út á það að það verður eiginlega ekkert tilbúið fyrir í mars, sem segir okkur það kannski að það verði farið að komast einhver bragur á þessi mál kannski í maí, júní. Því eins og við vitum á borginni þá er alltaf tafir og verkin taka langt og lengri tíma. Mér finnst óásættanlegt að Reykjavíkurborg sé búin að missa úr heilan vetur í málefnum þessa fólks, en sem betur fyrr voru sveitarstjórnarkosningar í vor og það er komið hér öflug stjórnarandstaða við þennan meiri hluta sem að var styrktur hér af Viðreisn og það virðist vera að hlutirnir séu eitthvað farnir að ganga. Því að þessi meiri hluti hefur setið óslitið núna í 8 ár og það er alveg eins og fólk sem að á hvergi höfðu sinna að halla hafa allt í einu bara komið fram í dagsljósið í vor. Svo er ekki. Þetta er uppsafnaði vandi hjá borginni og þessum málaflokki hefur ekki verið sinnt sem skildi, því miður. Það sem að Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi fór yfir hér í ræðu sinni er akkurat þetta.
það er það að það þarf að grípa fyrr inn í. Forvarnir eru stór hluti af því og forvarnir þurfa að byrja mjög snemma. Ég tel að ríkið noti ekki nógu mikið fjármagn í forvarnir gagnvart þessum helstu vágestum sem snúa að neyslu fíkniefna og áfengis og sérstaklega ekki því að sölumenn dauðans virðast alltaf vera á undan með ný efnin og markaðinn og það er þyngra en tárum taki alltaf unga fólk og allir svo fjöldi af ungu fólki sem hefur fallið frá bara þessu ári vegna þess að það er búið að setja ykkur efni á markaðinn sem að leiða til dauða jafnvel við að taka inn þessa óáran einu sinni, hræðilegt, þannig að það verður efla forvarnastarfið. Svo er þetta fyrsta stoppistöð fyrir fólk sem að vill komast á beinu brautina, það eru úrræði SÁÁ. Það hefur verið vísir að svona stofnun inn á Landspítala. Sú deild er alls ekki nógu öflug því að fólki ber saman það að sú meðferð sem er í boði upp á Vogi sé langt öflugri. Ég segi, það er ekki gott hefur verið að dreifa kröftunum eins og í þessu tilfelli á 2 staði. Svo það sem að gerir þetta líka flóknara nú heldur en kannski var fyrir 20-25 árum að það er alltaf að færast í vöxt að þeir sem eru í neyslu eiga líka við geðræna sjúkdóma að etja. Forseti, ég tók tíman, ég er einungis búin að tala í 15 mínútur. Já, en það eru þetta búið að stytta ræðutíma? Er ekki ræðutími 20 mínútur? Ræðutími var 20 mínútur en er í rauninni 10 en út af því að það hefur ekki farið í gegnum stjórnartíðindi, þá hefur við að gefa 15 mínútur. Fyrirgefðu forseti, þetta hefur bara algjörlega farið fram hjá mér. Er búið að breyta fundarsköpum borgarstjórnar? Því miður, þetta átt að vera tilraunaverkefni á einu fundi. Ég er ekki nærri búið með ræðu minna, heyrðu. Ég lík þá máli mínu að sinni, ég var nú í miðri setningu en ég óska eftir að komast þá aftur á málendaskrá og tala þá í aðrar þá 15 mínútur er það ekki, til þess að geta lokið þessu máli. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu. Næstur á mælendaskrá er Björn Gíslason borgarfulltrúi. Já, forseti, ágæta borgarstjórn. Ég er sammála síðasta ræðumanni. Ég er mjög hrifinn af þessari tillögu sem að borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson fór hér yfir áðan og gerði það vel. En auðvitað við vitum að misnotkun áfengis og vímuefna er alvarlegt vandamál sem hrjáir einstaklinga á öllum aldri sem búa við misjafna félagslega aðstöðu. Neyslan er vandamál sem stjórnvöldum allan heim er að berjast við og leggja mikla áherslu á ná tökum á með öllum hætti. Neyslan veldur bæði einstaklingum, fjölskyldum og samfélögum skaða og oft tengist hún glæpastarfsemi og ekki síst náttúrulega félagslegum vandamálum sem því fylgir. Jú, margir sjúkdómar fylgja þessu sem rekja má beint til ofneyslu og vímuefna og áfengis, líkt og áfengiseitrun, lifrarbólga og skorpulifur og svo fleira. Þetta er náttúrulega mikið vandamál og eins og ég er heima þá er það nú þannig að upp undir helmingur eða sennilega helmingur á öllum banaslysum umferðinni má rekja til ölvunar og vímuefnaneyslu og rúmlega 30% af öllum umferðarslysum. Nú þessi
vímuefnavandi, hann er bara að aukast og auðvitað verðum við að beita forvarnastarfi og við þekkjum hvað forvarnastarfi getur gert mikið. Nú sérstaklega hjá börnum og unglingum. Þar eru íþróttafélögin, þau eru framalega í því og mjög mikilvægt að styðja við íþróttafélögin í þeirra forvarnastarfi og við þurfum að skapa íþróttafélögunum góða aðstöðu og svo framvegis til að krakkarnir fái notið alls þess sem að íþróttafélögin hafi búið að bjóða. Nú, SÁÁ er að vinna mjög gott starf í meðferðarúrræðum og ég ætla nú ekki að fara nánar út í þetta. Borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson fór mjög vel yfir þetta. En að sjálfsögðu þetta gríðarlegt atriði fyrir að styðja starfsemi SÁÁ. Reykjavíkurborg styður Vog, það alveg rétt, það kom fram hér áðan. En ég held að þessi tillaga sem að Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi las sér upp á hann, við ættum að styðja hana heils hugar. Ég tek undir með borgarfulltrúi Heiðu Hilmisdóttur og nefndi það að við ættum að beina spjótum okkar sveitarfélögum við kringum okkur. Og þá ættum við náttúrulega að sýna gott fordæmi og samþykkja þessa tillögu. Þá hefur Björn Gíslason, borgarfulltrúi, lokið máli sínu og borgarstjóri veitir andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, áður en allir fara hér upp í salnum og lýsa skoðunum sínum á mikilvægi meðferðar við fíkniefnaneyslu og áfengisneyslu, þá vildi ég bara aðeins fá að spurja vegna þess að það eru gríðarlega margir meðferðaraðilar á þessu sviði og mjög mikil heilbrigðisþjónusta sem er mikilvæg að öðru leyti. Það er algjörlega skýrt að ríkið sinnir og fjármagnar heilbrigðisþjónustu en sveitarfélög ekki. Er þetta grundvallar stefnubreyting sem allir sjálfstæðismenn standa á bakvið og er þetta fyrsta tillögan í röð margra sem fluttar verða hér mikilvæga fjársvelta þætti í heilbrigðiskerfi landsmanna sem á að flytja hér á fund eftir fund í sölum borgarstjórnar eða tengist þetta fyrst og fremst því að sá sem hér stendur, sem var einu sinni borgarstjóri í 100 daga, gerði fyrsta og eina þjónustusamningin við SÁÁ sem nokkurn sveitarfélag hefur gert og við höfum gert það en á grundvelli hlutverks sveitarfélagsins. En hér liggur fyrir margþætt tillaga meðferð, heilbrigðisþjónustu sem er utan verksvið sveitarfélagsins. Ég hefði skilið þetta ef þetta væri tillaga að skora á ríkisstjórn og Alþingi, en þetta er tillaga að sveitarfélagið án samninga við ríkið taki að sér þátt í heilbrigðisþjónustu. Hvernig fær Sjálfstæðisflokkurinn þetta til að ganga upp í sínum huga, nema þetta sé fyrsta tillaga í röð margra þetta og ég bara áttaði mig ekki á þessu að þetta væri ný skoðun flokksins sem heild, en ég kveð mér hljóðs vegna þess að nú fleiri en einn og fleiri en tveir virðist vera sem að fara að tala þessu máli og þá verður að fá umfjöllun þetta grundvallaratriði. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar. Næsta mælendaskrá er það Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti minnir á að það er ekki hægt að veita andsvar við andsvari, eingöngu við ræðum. Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn. Já, ég bætist í hóp þeirra sem ætla að koma og ræða hérna mikilvægi SÁÁ og örugglega ekki sú síðasta eða síðust hérna. En við þurfum öll á SÁÁ að halda og þeir hafa sannað sig og verið að gera góða hluti.
og það var algjörlega frábært og hægt að hrósa fyrir það að Reykjavík var fyrsta sveitarfélagi til þess að gera samning við þá og við erum akkurat að tala núna að auka framlagið. Það er styrkur en núna er tillaga að auka þann styrk og það bara held ég vel þess virði að skoða það. Það í hverju einustu fjölskyldu einhver alkóhólisti eða vímuefnaneytandi og þetta er sjúkdómur sem snertur okkur öll. Og Flokkur fólksins vill einmitt hvort sem að tala á þingi eða hér að það sé aukin þjónusta þess að almennt séð en ég vil tala sérstaklega fyrir hönd barnana sem aðstandendur og mér finnst bara mjög mikilvægt að öll börn sem vilja og geta nýtt sér þjónustu SÁÁ sem í formi sálfræðiviðtala og hópa að þau fá tækifæri til að gera það án tillits til hvort að foreldri hafi sótt meðferð eða ekki. Eins og staðan núna eru þau að fá svona það bil 8 viðtöl, 1 viðtal á viku en markmiðið með sálfræðiþjónustu barna að veita þeim sem sagt að opna þessa umræðu og viðurkenningu á stöðu sinni í aðstæðum í fjölskyldu þar sem áfengis- og vímuefnavandi til staðar og hjálpa þeim að skilja betur eigin aðstæður og aðstæður foreldrana og aðstoða þau við að greina á milli sjúkdómsins og mannskjunar. Það kannski ekki hægt að ætlast til að allir skilji hvernig það að vera barn í alkóhólista fjölskyldu að alast upp með þennan sjúkdóm. En þetta, ef börn fá aðstoð, fræðslu og stuðning og geta rætt þessi mál og losna við skömmina og losna við meðvirknina sem þau læra, þá hægt að bara að bjarga mjög miklu því að mörg fullorðinna barna alkóhólista eru að glíma alla ævi við einkennin, við skömmina, við slaka sjálfsmynd og óöryggi. Og mér finnst að við sem borg og samfélag í þessari borg getum vel skoðað að gera betur við þau samtök sem hafa sýnt og sannað að það árangur og það biðlisti þarna inn og auðvitað eru fleiri sem geta komið að og það eru fleiri að vinna í þessum málum en engin samtök eða einstaklingur getur orðið eins öflugur eins og SÁ sem búið að þróast í mörg ár og hefur stöðugt að bæta sig og að víkka sig út og útvíkka þjónustunni mitt fyrir börnin. En það þarf meira til, miklu meira. Það er biðlisti þarna inn líka fyrir börnin og þarna finnst mér bara þetta ómikilvægt. Þetta er svo dýrmætt fyrir börnin að geta komist þarna að þetta, eins og ég segi, getur breytt öllu fyrir þau allt lífið. Þannig að ég styð þessa tillögu og held að við getum alveg með því að spara annars staðar og hagræða að þá finnum við fé í þetta. Þá hefur Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu, næstur mælendaskrár Örn Þórðarson borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég áttaði mig ekki alveg á þessu inngripi frá borgarstjóranum það sem hann var að spyrja hvort að við værum að fara af stað sjálfstæðismenn og boða einhverja stefnubreytingu í borgarstjórnar hópi okkar. Hann verður kannski að útskýra það betur hvað hann átti við nákvæmlega með því og hvort hann hafði áhyggjur af því að þessi fundur myndi dragast að langinn eða hvernig hann vildi að við tækjum á þessu máli. Ég hins vegar svolítið hugsi yfir þessari tillögu sem liggur fyrir að það sem mjög klárt hvað borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson að tala um. Hann að tala um búsetu og meðferðarúrræði sem ég taldi nú vera part af velferðarþjónustu og félagslegri þjónustu sem sveitarfélög veita. Hann að tala um stuðning og sálfræðiþjónustu við börn á aldrinum 8 til 18 ára og á grunnskólaaldri og sérhæfðan stuðning við foreldra í auka þeirra færni í að takast á við vímuefnavanda og síðan þjónusta við einstaklinga 25 ára yngri. Þetta svona þarna eru farnir að nálgast þá hluti sem eru hugsanlega á annara verksviði og síðan sérhæfð eftirfylgni og stuðningsþjónusta. Ég hélt einhvern veginn að þetta væri partur af velferðarmálum og okkur sem sveitarfélagi bæri
ekki bara skylda heldur ábyrgð á að veita. Ég sé þetta ekki fyrir mig sem sérhæfða heilbrigðisþjónustu sem að ríkið eitt á að bera ábyrgð á. Þannig að ég átta mig ekki alveg á þessu og hann kannski verið þá frekar útskýra það borgarstjóri hvað hann á nákvæmlega við með þessu. En þetta allavega mál sem að mér finnst borginni vera viðkomandi og ég ánægður með þessa tillögu frá borgarfulltrúa Agli Þór Jónssyni. Og myndi vilja kannski bæta eins við að þessi hugmynd er svolítið í takti við það sem við erum að sjá gerast núna í okkar samfélagi, að núna nýlega var málþing sem að náum áttum-hópurinn hélt fíknivanda ungs fólks, þar sem að var verið að teikna upp þá mynd sem að getur hugsanlega blasað við okkur eftir mjög skamman tíma. Aðstæður hér á landi eru margt mjög líkar því sem voru fyrir örfárum árum síðan í Bandaríkjunum, en það er kannski rétt að nefna það að Bandaríkjamenn hafa í rauninni mist alla stjórn á því ástandi sem þar er í þessum málaflokki. Þar er neysla á sterkum fíkniefnum komin úr öllum böndum. Út frá því að við séum að sjá og sérfræðingar sem að best til þekkja í þessum málaflokki hafa verið að teikna upp þá mynd sem getur hugsanlega blasað við okkur innan mjög skamms tíma í fíkniefna vanda okkar hér í borginni og hjá okkar unga fólki og öllum þeim sem að eiga við þennan vanda að stríða, þá held ég að við eigum frekar að leita allra leiða til að finna lausn á þetta, sinna forvörnum og sinna eftirmeðferð. Það kom fram á þessari ráðstefnu að það voru vanlegustu leiðirnar til árangurs að beita félagslegum úrræðum. Og eftir því er kollegi minn Egill Þór Jónsson að kalla eftir. Ég held að þess vegna sé mjög mikilvægt að við tökum saman höndum við stofnun eins og SÁÁ sem hefur mjög góða reynslu af því að takast á þetta vandamál og hefur náð bara býsna góðum árangri. Þannig að ég held að það sé engin ofgnótt að taka sig á og gera þær breytingar sem að til þar til þess að fjármagna þessa tillögu frá borgarfulltrúa Agli Þór Jónssyni. Og þannig að ég held að við ættum frekar að taka höndum saman og raða þessari málsmeðferð og samþykkja þetta í stað þess að bíða og sjá til hvað heilbrigðisráðherra ætlar að gera. En ég myndi fegin vilja fá frekari skýringar á því hvort að við megum ekki hafa áhuga á þessu eða skoðun á þessu máli borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins. Frá skýringu frá borgarstjóra. Takk. Þá hefur Örn Þórðarsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og borgarstjóri veitir andsvar. Borgarstjórn, skýringarnar eru eiginlega spurningamerki sem ég og spurningi sem ég var að spyrja er að Sjálfstæðisflokkurinn er hér að boða nýja stefnu sem er það þá að sveitarfélögin fer að fjármagna heilbrigðisþjónustu meðferð án beinna samninga fjárframlög frá ríkinu sem er algjörlega nýtt. Og ég var einfaldlega að benda á það að það er mjög mikil fíknimeðferð sem ekki fer fram á vegum SÁÁ og myndi gera tilkall til sambærilegra framlaga og er líka mikilvæg eins og þessi meðferð sem við erum að ræðum hér. Starfsemi heilsugæslustöðva er líka gríðarlega mikilvæg. Umönnun og meðferð við geðsjúkdómum er gríðarlega mikilvæg. Stundum er þetta samtvinnað, en þetta er heilbrigðisþjónusta. Samkvæmt verkaskiptingunni þá er henni sinnt af ríkinu, fjármögnuð af ríkinu, ekki með sveitarfélögum, nema undangengnum sérstökum samningum. Þjónustusamningurinn sem við erum með SÁÁ, sem að ég skrifaði undir á sínum tíma, er undantekning og sveitarfélagið sem að þú minnir ofta og þú stýrðir, gerir ekki handtak á þessu sviði og á ekki að gera það, er ekki með neitt samning við SÁÁ, á út af fyrir sig ekki að vera með það. Það er Reykjavíkurborg sem að hefur verið í fararbroddi í að styðja við þetta, en meðferðin sem þessi tillaga fjallar er heilbrigðisþjónusta og á að vera hjá ríkinu og þess vegna spyr ég aftur, væri þá ekki nær að Sjálfstæðisflokkurinn í borgarstjórn myndi skora á Sjálfstæðisflokkinn í ríkisstjórn að taka sér taki og gera það sem heyrir undir ríkið
Þetta virkar nefnilega svolítið lýðskrumslegt fyrirgefiði mér að ætla sér að taka einn anga af heilbrigðisþjónustunni sem nýtur stuðnings en ekki taka málið í heild og ekki hafa fjármagn til að fylgja því eftir í raun og veru. Ég held að borgarstjórnarflokkurinn hefði þetta hugsað þetta miklu betur. Það hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar, þá andsvari Örn Þórðarson, borgarfulltrúi. Forseti, borgarstjórn, já, takk fyrir þetta. Það kann að vera að ég sé eitthvað að fara rangt með ef ég að ímynda mér að þetta sé heilbrigðismál eða ekki heilbrigðismál og þarna kannski heilbrigðismenntaði starfsmaðurinn, borgarstjóri, að horfa málið út frá því sjónarhorni. Ég hins vegar að horfa út á þessu sjónarhornis velferðarmála og þetta sé félagslegt úrræði. Þannig að ég horfa á þetta þannig og ég ætla bara að bera þeim sakir fyrir það að sveitarfélag Rangárþing ytra eða félagsþjónusta Rangárvallasýslu og Vestur-Skaftafellssýslu hafi látið sig í léttu rúmi liggja að standa vel við bakið á þeim sem á þurftu á velferðarúrræðum eða félagslegum úrræðum. Það eru þetta af og frá og ég man það að mörg úrræði sem við studdum við út á landi, út á landsbyggðinni, tengjast starfsemi sem var rekin hér á höfuðborgarsvæðinu og ég vil sem dæmi nefna verkefni Stígamót sem að sveitarfélög allt land tóku þátt í að fjármagna þó að rekstur Stígamóta hafi verið eingöngu staðsettur í Reykjavík. Þannig að það náttúrulega alveg af og frá að halda því fram að út á landi þá sinni enginn og síni enginn áhuga á einu sem er að gera. Og það kann vel að vera að mörg sveitarfélög, ég svo sem þekki ekki nákvæmlega hvernig með sveitarfélag Rangárþing ytra akkurat í dag, hvort að þeir sé að veita fjármagn til SAA, en það er svo sem ekki til umræðu hér í þessum sal. Þannig að ég vil fyrst og fremst bara horfa á það að við sjáum okkur sóma í því að styðja við þessa tillögu félagslegar úrbætur fyrir þá sem á þurfa að halda í vímuefnavanda. Þá hefur Örn Þórðarson, borgarfulltrúi, svarað andsvari, veitir þá andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, það eru 2 sveitarfélög, ég get upplýst það eru 2 sveitarfélög á landinu sem eru með samninga við SAA, Reykjavíkurborg og Akureyri. Ekki Rangárþing, ytra eða nein önnur sveitarfélög. Það sem við erum að ræða hér hins vegar tillaga að borgin fara út í heilbrigðisþjónustu sem er verkefni ríkisins, sem er vanfjármagnað verkefni ríkisins. Við erum ekki að deila það hvort það sé vanfjármagnað en ég er að spyrja þeirra prinsippspurningar hvort að Sjálfstæðisflokkurinn telur að allstar þar sem Sjálfstæðisflokkurinn vanfjármagnar heilbrigðisþjónustu eigi borgarstjórn að stíga inn án samninga við ríkið. Það spurningin sem ég er að spyrja. Og mér fannst borgarfulltrúinn vandraðast með svarið, sem ég skil, vegna þess að ég held að hann hafi áttað sig á því að þó að málefni SAA, sem er einn af þeim fjölmörgu aðilum sem veitir heilbrigðisþjónustu í Íslandi, hafi verið mikið umræðunni, þá verður auðvitað að tala þetta á almennari grunni ef að hugmyndin sú að heilbrigðisþjónusta flytjist yfir á ábyrgð Reykjavíkurborgar, þá verða auðvitað miklir tekjustofnar að fylgja með. Á Norðurlöndum til dæmis eru sveitarfélög og borgir með heilsugæsluna, sumar borgir eru líka með sjúkrahúsin, en þá fylgja tekjustofnar með. Við getum ekki bara valið einn aðila í heilbrigðisþjónustu og sagt, við ætlum að borga meðferði á ykkur, þannig getum við ekki starfa sem stjórnvald, jafnvel þó að væri vinsælt til skamms tíma. Þannig að ég held að áskorun ætti mikið frekar að beina til félaga borgarstjórnarflokksins á þingi og í ríkisstjórn vegna þeirra ábendingar borgarfulltrúanna að þessi þáttur í starfsemi SAA sé vanfjármagnaður. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni. Næstur á mælendaskrá er þá Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi.
Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur. Hér erum við að ræða úrræði og úrræðaleysi. Það er ágætt að borgarstjóri Dagur B. Eggertsson er svona smám saman að nálgast raunveruleikann. Hann sagði nú fyrst að það væri nú bara eitt sveitarfélag, en nú er hann komið með Akureyri. Það er rétt. Akureyri nefnilega hefur líka greitt fyrir göngudeild á Akureyri árabil og berst eins og aðrir fyrir því að starfsemin halda áfram. Akureyri hefur lagt til heilbrigðisþjónustu því þetta er göngudeildin. Tillögurnar sem við erum með eru ekki heilbrigðisúrræði, heldur félagsleg úrræði í tengslum við hennan vanda, sem vissulega er bæði fíkniefnavandi og heilbrigðisvandi. Þetta kemur alveg skýrt fram í tillögunni og borgarfulltrúi Egill Þór Jónsson, ekki Eyþór Jónsson, það veist ég, Egill Þór Jónsson gerði vel grein fyrir hérna í byrjun. Og það er má kannski horfa á þetta sem tilraun til þess að reyna að vísa þessum góðu tillögum úrræði frá án þess að taka ábyrgð á þeim. En það er dálítið merkilegt að því að borgarstjóri var sjálfur að rifja það upp að hann hefði sem borgarstjóri hér fyrir 11 árum, árið 2007, skrifað undir samning við SÁÁ. Þá er dálítið fróðlegt að rifja upp í hverju sá samningur fólst. Það segir hér með leyfi forseta: Dagur B. Eggertsson borgarstjóri og Þórarinn Tyrfingsson formaður samtaka áhugafólks áfengis- og vímuefnavandann SÁÁ skrifuðu í gær undir samstarfssamning Reykjavíkurborgar og SÁÁ. Samkvæmt upplýsingum frá borginni er markmið samningsins að bæta þjónustu við áfengis- og vímuefnasjúklinga og efla tengsl meðferðar aðila og velferðarþjónustu. Og síðan er fjárhæðirnar tilgreindar og síðan segir fjármagnið rennur meðal annars til rekstrar göngudeildar í Efstaleiti 7. Það er nú ekki að fara dýpri í þetta, en þarna er alveg ljóst að það gerur samningur það að styðja við bakið á heilbrigðisþjónustu. Þessi samningur gengur því lengra í þá átt að greiða hlut ríkisins heldur en þessar tillögur sem hér eru bornar fram. Því þær eru félagslegt úrræði. Þess vegna er erfitt að sjá fyrir sér þau rök að hafna því að taka til afgreiðslu og jafnvel vísa frá aðeins að taka afstöðu til þessara tillagna sem er einmitt í anda þess sem Reykjavíkurborg hefur lagt áherslu á, félagsleg úrræði til handa þeirri sem er í vanda, hvort sem er út af fíkn, örorku eða öðrum vanda sem liggur fyrir. Þetta eru félagsleg úrræði, þau eru í 3 þáttum og það er mikilvægt að rifja það upp. Og þetta eru búsett- og meðferðarúrræði fyrir konur með alvarlega fíknisjúkdóma, stuðningur og sálfræðiþjónusta fyrir börn. Við höfum rætt það varðandi grunnskólan og fleira. Og síðan þjónustu við einstaklinga 25 ára eldri og síðan eftirfylgni með þeim sem eru 50 og 75 ára eldri sem eru með langvarandi fíkniefnavanda. Því að sá hópur, hann býr oft við félagslega einangrun og sá vandi er ekki endilega heilbrigðisvandi, hann er frekar félagslegur vandi. Þetta þekkjum við. Og það er nú sagt að þröngi vegurinn sé nú erfiður og breiði vegurinn sé auðveldari, en vegurinn niður að Vogi, hann er búin að vera ómalbyggaður í 30 ár og hefur SÁÁ oftast allavega, ef ekki alltaf, þurft að borga fyrir snjómoksturinn. Og það er allt og lítið sett í forvarnir. Við erum að lenda í mjög dýrum úrræðum þegar að það er gripið en í allt og seint. Og við vorum hér að ræða hérna skólamálin og þá er vinsælt að tala snemmtæka íhlutun. Eigum ekki einmitt að fara þá leið í staðinn fyrir að gera þetta of dýrt og of mikla tragedíu sem að mörg málin verða. Greiningarnar liggja nefnilega fyrir en úrræðin vantar. Reykjavíkurborg er nú þegar að borga mikið í úrræði en ekki eins mikið í forvarnir. Borgin er líka að leggja mikið í ólögbundin þróunarverkefni. Er hægt að ímynda sér eitthvað betra þróunarverkefni en að vinna með aðila á borð við SÁÁ í að takast á við vandan sem er að verða á okkar vakt. Þetta er ekki vandi sem er að minnka, þetta er vandi sem er að aukast. Það hefur alveg komið skýrt fram. Og svo skal böl bæta að benda á einhvern annan, segir máltækið, en ég tel að það sé ekki mjög mikil myndaskapur í slíkum málflutningi. Benda bara á ríkið. Ríkið er þó að borga þetta sem er ekki bara heilbrigðisvandamál, heldur félagslegt vandamál. Nú við eigum að grípa inn í þessi mál, alveg eins og Reykjavíkurborg hefur gert í gegnum tíðina, meðal annars
með þeim samningi sem borgarstjóri gerði þegar hann var borgarstjóri fyrsta sinn. Sá samningur rann klárlega meira í heilbrigðisþáttinn heldur en þær tillögur sem núna eru. Og ég bið ykkur að sameinast þessar tillögur. Við komum til móts við ykkar tillögur sem að þið voruð að leggja fram fyrst á fundunum. Virkilega, þess að við erum að reyna að vinna með ykkur í breiðri sátt. Hér mál sem varðar tugþúsundir í borginni og við eigum að ná sátt þetta, en í guðanna bænum takið afstöðu, ekki vísa þessu frá. Þið getið ekki vísa vandana frá, því að við þurfum úrræði, ekki úrræðileysi og vísa burt vandanum hérna út úr salnum. Það er ekki mikið manndómur í því. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið máli sínu og borgarstjóri veitir andsvar. Forseti, ágæta borgarstjórn, mér finnst þetta aðeins vera að fara að kristallast hérna og við skulum bara halda okkur við Akureyri vegna þess að þá erum við að sækja rökin og fordæmin út fyrir hérna bæjarmörkin. Það er nefnilega verið að loka göngudeild og það er vegna hvers? Það er vegna þess að ríkið hefur ekki viljað styðja meðferðarhlutann. Og Arnþór Jónsson, formaður SÁÁ, sagði sem sagt í samtali við Ríkisútvarpið þann 4. júlí, sem er enda þjóðhátíðardagur Bandaríkjanna, en það kemur ekki beinlínis þessu málefni við, að ástæðan fyrir því að væri verið að loka er að SÁÁ hafa ekki fengið fjárveitingu úr ríkissjóði til göngudeildarstarfsemi síðustu 4,5 ár og það sé heilbrigðisráðuneytisins að gera nýjan þjónustusamning um göngudeildirnar. Þeir eru sem sagt verið að niðurgreiða þetta. Og Akureyrarbær í sömu frétt undirstrika það að það sé ríkisins að borga meðferðina. Þetta er heilbrigðismál og meðferðamál sem ríkið á náttúrulega sinna er haft eftir Höllu Björk Reynisdóttur forseta bæjarstjórnar á Akureyri. Og þetta er alveg hárrétt. Samningurinn sem var gerður í minni tíð 2007 við SÁÁ fjallaði samspilið. Við værum velferðarmegin og SÁÁ heilbrigðisþjónustumegin og þetta þyrfti að vera sterkt og gott samspil og gott samstarf. Við vorum með því ekki að stíga skrefin í það að borga meðferð og ef að þessi tillaga er innblásin af þeim samningi sem ég skrifaði undir að þá útskýri það ákveðna villigötur og ég ætla að halda því fram að með þessum tillöguflutningi þá sé Sjálfstæðisflokkurinn í borgarstjórn að minnka þrýstinginn á Sjálfstæðisflokkinn á Alþingi og í ríkisstjórn þar sem við eigum að leggja hann til þess að úr þessum málum sé bætt. Það er ekki verið að bæta málið, það er verið að minnka inn pólitíska þrýsting. Þá hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar. Svar þá andsvari Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar, fordæmið er ekkert frá Akureyri, fordæmið er frá Reykjavík, fordæmið er til dæmis sá samningur sem borgarstjóri skrifaði undir fyrir 11 árum sjálfur. Sú fullyrðing hérna að það sé verið að loka göngudeildinni, hún er nú ekki svo örugg, því að það er ennþá væntingar það að þessu verði mitt ekki lokað og ég bara get vísað hérna í viðtal hérna einmitt við sama mann, Arnþór Jónsson, formaður SÁÁ, titlar þar. Hann er bjartsýnn áður, þetta er núna hérna fyrir örfáum dögum, en áður að göngudeildin verði áfram opin. Það skiptir miklu máli að bæjarstjórnin vilji koma starfsemi með kröftugum hætti. Bærin hefur undanfarið greitt milljónir með rekstrinum ári, ég tel mjög líkur á því að það verði aukið. Það var mjög góða fundur og svo áfram. Þannig að sú fullyrðing að segja að þar hafi verið lokað og bærin sé ekki að borga, stenst ekki í skoðun, en fordæmi, ég er ekki að horfa á Akureyri. Ég er að horfa á borgina, Reykjavíkurborg. Og svo er verið að vísa á ríkið og þá er hérna í 3. sinn sagt að Sjálfstæðisflokkurinn sem er heilbrigðismálin og ég ætlaði nú ekki að fara að leiðrétta þetta í 1. sinn og ég bara gleymdi því í 2. sinn. En má ég minna háttvirtan borgarstjóra að sá sem er velferðarráðherra og heilbrigðisráðherra hér í ríkinu, í landinu, heitir Svandís Svavarsdóttir og er víst í VG. En Kristján Þór Júlíusson hefur hætt fyrir alveg löngu síðan. Hann er í Sjálfstæðisflokknum. Að kenna Sjálfstæðisflokknum þetta mál
er alveg fáránlegt, sérstaklega þegar að akkurat þessi ráðherra, VG, hefur einmitt dregið lappirnar, ekki bara gagnvart SÁÁ, heldur öllum aðilum sem eru í heilbrigðisstarfsemi og ekki eru á vegum ríkisins. Sú stefna sem að núverandi heilbrigðisráðherra hefur lagt fram er einmitt í þá átt. Og hvernig Sjálfstæðisflokkurinn blandast inn í Svandísi Svavarsdóttur er mér hulið, nema þá að háttvirtur borgarstjóri hafi bara ruglast á hver er ráðherra í landinu. Fordæmið er borgin, samningurinn sem borgarstjóri gerir sjálfur. Við erum hér að taka meira ábyrgð á vandanum, vandinn er að vaxa. Tökumst á við það í guðanabænum ekki vísa vandanum frá. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds lokið við að svara andsvari, veit þá andsvar öðru sinni borgarstjóri. Forseti, ágæta borgarstjórn, ég held að háttvirtur heilbrigðisráðherra sé nú hafður býsna mikið fyrir rangri sök vegna þess að það er ekki nema örfá dagar síðan að lögð var fram tillaga milli umræðina á þingi 170 milljóna króna aukafjárveitingu til SÁÁ. En það er greinilega engin frétt af því hér að þessi þrýstingur sem við höfum mörg staðið saman á fjárveitingavaldið á þingi sem á að standa á bakvið þetta bar þó þann árangur. Ég er ekki að segja að þurfi ekki meira fé, en það mætti mjög gjarnan gilda aðra fjársvelta þætti heilbrigðisþjónustunnar að það væri þar bætt við fé. Ég er að tala þjónustu við þá sem að glíma við geðsjúkdóma. Ég er að tala ýmsa aðra göngudeildarþjónustu sem mætti auka og ég veit að fyrir víst að á mjög mörgum sviðum hefur alls ekki staðið á vilja heilbrigðisráðherra. Þá er ég ekki bara að tala Svandísi Svavarsdóttur, heldur líka Kristján Þór Júlíusson og aðra, en fjárveitingavaldið er hjá þinginu og mikill gerandi því er að sjálfsögðu fjármálaráðherra og hinn pólitíski vilji þarf allur að spila saman í þessu. En fyrir okkur, og það er kannski kjarni þessar umræðu, sem við verðum líka að taka út frá prinsippmálinu, hvert er hlutverk sveitarfélagsins þegar kemur að heilbrigðisþjónustu, þegar kemur að stuðningi við þá sem er í húsnæðisvanda eða glíma við fíknisjúkdóma, að þarna þurfum við greinilega að ræða málin betur vegna þess að hingað til hefur þetta alveg verið á hreinu og ekki ágreiningsefni í þessum sal. Þar sem við höfum haft áhyggjur, sem við höfum oft haft, höfum við beint áskorunum varða heilbrigðisþjónustu og meðferðarúrræði til ríkisins, en verið í algerri forystu á höfuðborgarsvæðinu og á landinu í þeim verkefnum sem lúta að sveitarfélaginu og samstarfi við heilbrigðisþjónustuna á sviði áfengis- og fíkniefnamála. Það hefur borgarstjóri lokið við að veita andsvar öðru sinni, svarar það andsvar öðru sinni Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn og tilheyrendur, það er ágætt að nú fyrst var fullyrt að Reykjavík var ein og svo var það Akureyri og svo var fullyrt að Akureyri væri að missa göngudeildina, það er ekki ljóst. Svo var fullyrt að ríkið væri að svelta SÁÁ en svo kemur fram náttúrulega að það er ekki verið að gera það heldur. Svo var fullyrt að Sjálfstæðisflokkurinn stjórnaði heilbrigðisráðuneytinu og síðan kemur í ljós að það er nú ekki rétt og það er staðfest að það er sameiginlegur skilningur hver er heilbrigðisráðherra í dag. Þannig að smátt og smátt svona kemur sannleikurinn í ljós. Núna eru aðalrökin þau að við eigum að forðast þessa tillögu eins og heitan eldinn og helst ekki setja hann á dagskrá vegna þess að þá minnki þrýstingurinn á ríkið. Sem sagt, neyðin og úrræðaleysið er okkar vopn til þess að leysa fíkniefnavandann. Getum við hér 23 borgarfulltrúar tekið undir þessu rök? Ég segi nei. Ok, en hver eru rökin hjá okkur? Þau eru tvenn. Annars vegar, þetta er félagslegu vandi sem borgin hefur og á að halda áfram að leysa og hinn rökin, fordæmið sem að verið að byggjum, það verið að byggjum hvort þetta sé fordæmi sjálfstæðismann í borgarstjórn eða fordæmi Akureyrarbæjar, fordæmið er í samningnum sem að borgarstjóri gerði árið 2007, þar skuldbatt borgin sig til 3 ára á 100 daga valdatíð dags til þess að greiða meðal annars fyrir göngudeildinni og grípa þannig inn í með rekstrinum hjá Vogi. Nú af hverju ekki þá að halda áfram á þeirri braut
þegar vandinn er orðinn miklu meiri varðandi fíkniefnin. Við erum að sjá faraldur þessum tugir ungmenna er að deyja á þessu ári. Við erum að sjá félagsleg vandamál sem við ekki séð áður. Við erum búin að samþykkja dagskýli sem áður hafði horfið. Hvernig væri að fara í forvarnir, grípa inn í. Dagskýli er neyðarúrræði, það er ekki lausn. Þá hefur Eyþór Laxdal Arnalds borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari öðru sinni. Næsta mælendaskrá er Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, ágæta borgarstjórn. Ég vil taka það fram að ég er sammála borgarfulltrúanum, Agli Þór Jónssoni og öðrum sem hafa tekið hér til máls mikilvægi SÁÁ og meðferðar við vímuefnavanda. Ég held að við sem öll sammála það. Vandamálið við þessa umræðu hér er hins vegar svo að hún á ekki heima hér. Hún á heima á þingi. Og þess ber að geta að stór ástæða þeirra bjartsýni sem gætir heilbrigðisþjónustu SÁÁ á Akureyri er þetta viðbótarframlag sem borgarstjóri nefndi hér áðan sem lagt var til SÁÁ milli umræðna í fjárlögum. En það vantar ennþá upp á hversu mikið 150 milljónir til þess að SÁÁ geti sinnt hlutverki sínu. Ég veit að heilbrigðisþjónustu. Og það er hálf kjánalegt að hugsa til þess að akkurat núna, þessum töluðu orðum, er verið að tala fyrir fjárlög ríkisstjórnarinnar á þingi fyrir árið 2019, þar sem einmitt er verið að leggja fram að þessum 150 milljónum verði bætt við fjárlögin. Á sama tíma er borgarfulltrúi Sjálfstæðisflokksins sem á fulltrúa flokkurinn í fjármálaráðuneytinu að leggja til að borgarstjórn greiði 140 af þessum 150 milljónum. Og þar sem haldið hefur verið fram hér að tillagan snúist ekki heilbrigðisþjónustu, þá má nefna að í A-hluta tillögunnar er talið með leyfi forseta að þjónustuþegar hafi greiðan aðgang að lækni, sálfræðingi og hjúkrunarfræðingi með sérþekkingu á meðferð geðrænna sjúkdóma og fíknivanda. Tilvitnun lýkur. Í B-hluta er talað sérhæfðan stuðning og þjónustu til bata og í C-hluta er talað íhlutun sem felur í sig viðtöl við sérfræðinga SÁÁ sem er heilbrigðisþjónusta. Við eigum vissulega að halda áfram að bæta í þegar kemur að velferðarmálum og halda áfram að bæta í þegar kemur að stuðningi borgarinnar við þennan hóp og eins og Heiðbjörg Hilmarsdóttir borgarfulltrúi kom inn á áðan þá er heildarframlögin til þessa hóps 1,2 milljarður sem er ekki heilbrigðisþjónustu megin og við eigum ekki að sópa upp eftir ríkisstjórnina þegar kemur að þessu málaflokki. Svo einfalt er það. Þá hefur Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið máli sínu og Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi óska eftir að veita andsvar. Forseti, borgarfulltrúar. Nú vil ég bara segja það að þessi umræða sem er að skapast í kjölfar á þessu er í besta falli heimskulegur útúrsnúningur. Ég veit ekki hversu oft ég tók það fram að hér væri ekki verið að greiða fyrir meðferðina sem er læknisfræðilegi þátturinn og heilbrigðisþátturinn af þessari þjónustu sem SÁÁ býður upp á, heldur félagslegu stuðningur fyrir meðferð, þannig að fólk jafnvel þarf ekki að fara í meðferð, snemmi í hlutun og annað, og stuðningur eftir það, vegna þess að það er mjög hátt hlutfall þeirra sem að fara í meðferð, sem að falla, og með þessu getum við komið í veg fyrir það. Takk. Þá hefur Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvarsvar og ansvari Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi. Forseti, kæra borgarstjórn, ég vil bara árétta það að þó að borgarfulltrúinn Egill Þór Jónsson segir að þetta sé ekki heilbrigðisþjónusta, þá þýðir það ekki að þetta sé ekki heilbrigðisþjónusta. Ef maður les tillöguna þá sér maður að hún felur meðal annars í sér heilbrigðisþjónustu og ég held að við séum alveg sammála það að við viljum auka hinn þáttinn, auka framlög til velferðarmála, stuðnings, en þetta er heilbrigðisþjónusta og það er ekkert verið að gera neitt annað hér heldur en að reyna að niðurgreiða þátt ríkisins. Ríkið á að veita þessa þjónustu. Verið að greiða niður, leggja til að það greiða niður 140 milljónir af þessum 150 sem vantar upp á.
Þá hefur Ragna Sigurðardóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari, veit þá andsvar öðru sinni Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég farin að hafa svolítið gaman að því hvað ég nefndur oft Eyþór Jónsson hérna. Ragnar gera það núna síðast. En það kemur mjög skýrt fram og ég er búin að taka það nokkuð fram að þessar milljónir sem við leggjum til á móts við niðurskurð í miðlægri stjórnsýslu eru ekki til að niðurgreiða þetta gat sem vantar upp í þær milljónir fyrir meðferðarúrræði og ég held ég hafi sagt það mjög skýrt, örugglega oftar en einu sinni, að við leggjum áherslu á að ríkið standi við sinn þátt í að fjármagna heilbrigðisþátt vandans. Ríkið standi og greiði þetta gat sem vantar upp í fyrir heilbrigðisþátt vandans. Þetta er rosalega skýrt. Rosalega skýrt. Það er ekki hægt að misskilja þetta. Hitt eru félagsleg úrræði í kringum meðferðina. Þetta eru auka þjónusta við íbúa Reykjavíkurborgar sem glíma við fíknivanda og eru áhættuhóp að lenda í fíknivanda. Þá hefur Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni. Næsta mælendaskrá er Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, það verður nú að skoða eitthvað þennan ræðutíma á næsta fundi forsætisnefndar því að þó að hafi verið gefið vilyrði fyrir því á einum fundi að prófa styttan ræðutíma þá er það ekki algild regla sem átti að vera meginregla og annað undantekning. Þannig að ég kom hér á fjöllum áðan þegar ég var búin að tala 15 mínútur og forseti var staðin upp og ég sá hún var þess líklega að gera sér líklega að lemja í bjölluna þannig að tíminn væri búinn, ég var enda ekki búin með mína ræðu, rétt komin á flug eins og það er, eins og það heitir. En þetta er gagnleg umræða en því miður virðast ákveðnir aðilar hér misskilja málið viljandi. Misskilja málið með vilja enda hafa borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins gert mjög skilmerkilega grein fyrir því hér í bæði ræðum og andsvari. Ég var þessara gæfu aðnjótandi að sitja einn velferðarfund nú ekki fyrir löngu, ég varamaður þar inni og þá voru akkurat ýmis úrræði sem að Reykjavíkurborg stendur fyrir í þessum málaflokki til umræðu og í raun voru kynningar á þessum málum. Það er eins og borgarstjóri Dagur B. Eggertsson komi hreint af fjöllum og hafni því hér að Reykjavíkurborg leggi meira fjármagn til þessa málaflokks vegna þess að ríkið eigi að sjá þetta og hefur oddviti sjálfstæðismanna í borgarstjórn Eyþór Laxdal Arnalds farið yfir það hér hvenær var ritað undir samning og hverjir það voru árið 2010 og var minnst þar á 100 daga borgarstjórnina. Það var sá maður sem að hefur staðið hér fyrir andsvörum í kvöld og bent á að tóman misskilning er að ræða. Borgarstjóra til upplýsingar og annara borgarfulltrúa leyfi ég mér að lesa hér upp af heimasíðu Reykjavíkur frá 23. maí 2018 á þessu ári fyrir örfáum mánuðum með leyfi forseta. Velferðarsvið Reykjavíkurborgar og SÁÁ hafa skrifað undir endurnýjaðan samstarfssamning til 3 ára. Meðal verkefna sem skilgreind í samningnum eru meðal annars átaksverkefnið Grettistak, sálfræði viðtöl við börn, viðtöl og þjónusta fyrir einstaklinga og fjölskyldur á göngudeild SÁÁ og verkefni fræðslu.
Markmið samningsins lúta meðal annars að því að SÁÁ veiti einstaklingum og fjölskyldum sem verið að veita sérstaka stuðning hjá velferðarsviði sérhæfða þjónustu vegna áfengis- og vímuefnavanda. Einnig stefnt að áframhaldandi þróun samstarfs í þjónustu og aukin og eld tengsl og samstarf milli fagfólks hjá báðum samningsaðilum. Sérstök áhersla verður lögð á þróun þjónustu við börn, barnafjölskyldur og ungt fólk. Samningar formlegt samstarf milli velferðarsviðs Reykjavíkurborgar og SÁÁ hafi verið gerðir frá árinu 2008, kemur nú hér fram. Þeir hafa átt mikilvægan þátt í að efla samstarf milli fagaðila til að vinna með hópi fólks sem þarf aðstoð eða meðferð vegna vímuefnavanda. Tilvitnun lýkur. Hér uppskriftin, má segja, af þessari tillögu borgarfulltrúans Egils Þórs Jónssonar sem liggur hér til umræðu. Hér akkurat verið að tala þessa þætti. Þá þætti sem snúa að Reykjavíkurborg sem höfuðborg þessa lands. Samningurinn er til staðar og hér má færa fyrir því rök að þetta sé þá gert til þess að styrkja þessa þjónustu en peningarnir fari til SÁÁ og það þá samstarfsverkefni borgarinnar og SÁÁ sem að ræður því hvað mikið af þessu fé fer þangað inn. Hvað mikið af fé fer þarna inn. En Reykjavíkurborg getur ekki lokað augunum gagnvart þeim aukna vanda sem sífellt færist í vöxt. Því að eins og með aðrar stórborgir þá ákveðin höfuðborgarvandi sem að allar stórborgir eiga við að etja, ef svo má orði komast, að það ákveðin tegund af fólki sem að sækir til borgarinnar og það akkurat verið að tala að fara með þetta fjármagn þar inn. Enda eins og segir hér í þessari tillögu sem að hefur verið fjallað að það eigi að styrkja meðferðarúrræði fyrir 10 konur með alvarlega fíknisjúkdóma. SÁÁ rekur slíkt heimili og það hér upp á Stórhöfða í Reykjavík og mér finnst það ekkert ofverk eða gustug hjá borginni að leggja þessu frekar lið. Það vantar nýtt húsnæði og það þarf að efla þetta úrræði því að þessar konur þær verða að ná sér á strik eftir meðferð alveg eins og kallarnir. Ég ekki að segja að þar með sé sagt að það sé eitthvað meira gert fyrir kallana, ég alls ekki að halda því fram, en það hefur einhvern veginn verið á þann máta að það hefur verið krafa hjá SÁÁ að þeir aðilar sem að dvelja á þessum áfangaheimilum að fólk haldi sig alveg réttum megin við strikið. En það líka eitt sem að mér finnst svolítið athyglisvert í allri þessari umræðu sem ekki hefur verið komið inn á áður. Það þetta viljaleysi sem að birtist hérna hjá meirihlutanum að vilja ekki styrkja þessu úrræði og hjálpa fólki aftur til lífs, ef svo má segja, með því að koma með fjármagn þarna inn því hvert mannslíf skiptir mjög miklu máli. Það til dæmis svo að það fara miklir fjármunir inn í VIRK sem starfsendurhæfingarsjóður. Og í einhverjum kjarasamningunum þá var það samningsatriði að það yrði borgað ákveðið hlutfall frá atvinnurekendum inn í þann sjóð. Sá sjóður stútfullur af peningum. En reglunar hjá þeim sjóði eru svo strangar og þröngar að þeir sem að koma úr meðferð eiga ekki breyk að komast þangað í úrræði til að byggja sig upp. Það ekki tekið á móti fólki sem að nýkomið úr meðferð og á sér sögu og á sér kannski sögu fallhættu. Þetta finnst mér mjög köld skilaboð og hef ég átt fundi með forsvarsmönnum SÁÁ akkurat þessa köldu staðreynd að þetta skuli vera svona hörð úrræði og þetta einmitt ræddi ég líka á fundi velferðarnefndar sem ég sat á fyrir 2 vikum.
hvers vegna þetta væri með þessum hætti á þennan hátt. Þess vegna var það umtalað inn í velferðarnefnd að öll þessi úrræði sem að borgin væri að standa fyrir í samstarfi við SÁÁ væri svo mikilvæg fyrir fólk sem að byggja hér í borgin og þyrfti á þessum úrræðum að halda. En það hefur náðst stórgóður árangur þarna inni á mörgum sviðum, en þarna hefur verið og tillöguflytjandi hefur farið yfir það mjög skýrt til hvers verið að leggja það til að Reykjavíkurborg leggi enn frekar fjármagn til SÁÁ. Hér hefur verið bent á það að það sé núna við aðra umræðu fjárlega verið að auka ykkur fjármagni inn til SÁÁ. Við skulum nú bara öll fagna því. Við skulum bara öll fagna því að heilbrigðisráðherra Svandís Svavarsdóttir, þingmaður Vinstri grænna, hafi nú aðeins áttað sig á því að þó að einkarekstur sé að ræða, þá þetta nauðsynlegt fyrir okkur sem þjóð að hafa starfsemina á Vogi og starfsemi SÁÁ mjög öfluga. Það verður óskandi að sá ráðherra sem færi með heilbrigðismáli myndu átta sig á því að það eru vantanir í gegnum heilbrigðisráðuneytið á fleiri sviðum eins og í liðskiptaaðgerðum og á fleiri stöðum. Í stað þess að flytja hér fólk til útlanda á þreföldu kostnaði við það að gera við eitt hné eða eina mjöðum hér á Íslandi, þá er frekar lagt út í þá sóun og peningum heldur en að gera það hér á landi. En þetta hefur verið stefnan hjá Vinstri grænum og hér nú einn borgarfulltrúi sem aðili að þessu meirihluta og það kannski eðlilegt að viðkomandi sé kannski ekki alveg tilbúin til þess að leggja þessari tillögu lið vegna þess að það beinlínis stefna hennar flokks að vera á móti einkarekstri í heilbrigðisþjónustu. En þarna hefur SÁÁ sýnt það og sannað að þeir eru best til þess fallnir að reka þessa þjónustu. Það almannarómur að þeir sem hafa notið þjónustu hjá þessari sjúkrastofnun eru mjög ánægðir með þá þjónustu sem þeir fá og líka eftir meðferð. Gleymum því ekki, líka eftir meðferð. Og svo það einstaklega ánægjulegt að sjá þessar tillögur sem að birtast hér, þar sem að verið bæði að tala aðstandendur fólks og stuðningsþjónustu við fólk sem 50 til 75 ára og svo sálfræðiþjónustan sem að Kolbrún Baldursdóttir hefur mjög talað fyrir að þurfi að koma inn í þetta starf. Ég styð þessa tillögu og skora á borgarstjórn að gera slíkt hið sama. Þetta afskaplega þarft mál og ég trúi ekki öðru en að það verður almenn ánægja með það, en virðulegi forseti, úr því að tími minn á þrotum, þá ekki alveg hægt að fullyrða það eftir þetta mál þá verði fundi frestað til morguns til klukkan 5 eins og var talað við oddvitana í upphafi þessa fundar, því nú klukkan að slá í 9:30 og komin 1,5 tíma fram úr því sem talað var að ef að dagskráin ekki tæmd klukkan 8 þá verði fundi frestað til 5 á morgun. Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hefur lokið máli sínu. Forseta þykir mjög leitt að skuli ekki hafa komið skýrt fram í augum borgarfulltrúans að breytingu sé að ræða. Það var ákveðið samhljóða á borgarstjórnarfundi 16. október að gera breytingar á breytingar á samþykktum stjórn Reykjavíkurborgar og fundarsköp borgarstjórnar. Og þar kemur fram í 23. grein að við umræðum mál má ræðutími í fyrstu ræðu vera allt að 15 mínútur fyrir málshefjanda en 10 mínútur fyrir aðra borgarfulltrúa. Ræðutími í seinni ræðu má vera allt að 5 mínútur. En í ljósi þess að þetta fyrsti fundur eftir þessa breytingu þar sem fyrsti svona venjulegi fundur þar sem ekki verið að tala fjárhagsáætlun, þá ákvað forseti að hafa ákveðið rými og ákvað þess vegna að leyfa borgarfulltrúum að notast við 15 mínútur í fyrstu ræðu til þess að venjast þessari breytingu og það ástæðan fyrir því að forseti stoppaði ekki borgarfulltrúan eftir eingöngu 10 mínútur heldur leyfði mitt 15 mínútur. Núna í síðari ræðu leyfði forseti borgarfulltrúum að tala í 10 mínútur en mitt í ljósi þessa misskilning sem varð
vegna fyrri ræðu til þess að koma til móts við borgarfulltrúann og þessar aðstæður. En þetta er sumsé breytingin sem hefur orðið 16. október. Það var seinni umræða, þetta hefur farið í gegnum 2 umræður í borgarstjórn og svo hefur þetta líka farið í gegnum forsætisnefnd og verið rætt þar tiltölulega oft. Ekki bara sem tilraunaverkefni, en þykir forseta mjög leitt ef að það hefur farið fram hjá borgarfulltrúum, en það hefur allavega farið svona. Forseti leggur til að taka örstutt fundarhlé og ræða örlítið við oddvita þegar þessum liði sem sé lokið til þess að ræða það framhald fundarins, en forseti leggur til að ljúka þessum liði fyrst áður en að það gerist. Þá er það sem sé borgarfulltrúi sem óskað eftir að veita Vigdísi Hauksdóttur borgarfulltrúa andsvar og er það Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Forseti, kæru borgarfulltrúar, ég ætla nú að byrja á því að segja viljaleysi meirihluta til þess að veita fólki í vímuefnavanda, fólki með fíkn. Það er náttúrulega alveg ótrúlegt að halda því fram að við höfum sýnt nokkurt viljaleysi. Þar sem að bæði á síðasta kjörtímabili og það sem af þessu hefur þessum málaflokk verið sinnt að mikilli kostgefni, ætla ég bara að leyfa mér að segja. Við höfum aukið og fjölgað úrræðum á hverju einasta ári. Við opnuðum nýtt gistiskýli á síðasta kjörtímabili. Er það viljaleysi að gera samningu í SAA í febrúar á þessu ári sem að borgarfulltrúin Vigdís Hauksdóttir kom inn á, sem ég reyndar fór alveg nokkuð vel yfir í minni ræðu hér fyrir kvöld. Þannig að halda það kemi borgarstjóra eitthvað á óvart að við höfum gert samning við SAA í febrúar. Ég átta mig ekki alveg á hvernig það átti að vera. En við opnum Víðinesi til dæmis í desember, við giftum 75 íbúðir fyrir fólk sem er í neyð og við erum að móta nýja stefnu í því hvernig við ætlum að þjónusta þennan hóp ennþá betur, leggja meiri áherslu á skaðaminnkun og ná meira samstarfi við ríkið sem veitir meðferðirnar, því það er heilbrigðisþjónusta. Samningurinn sem við gerðum við SAA sem ég fór yfir í ræðunni minni áðan er fullfjármagnaður samningur sem gildir út árið 2020. Hann tekur til þjónustu við einstaklinga og fjölskyldur sem verið að veita sérstakan stuðning hjá þjónustukaupa, sérhæfða þjónustu vegna áfengis og vímuefnavanda. Við erum ekki að veita fólki meðferðir, við erum að styðja við okkar fólk sem er í þjónustu hjá Reykjavíkurborg nú þegar og styðja það enn frekar. Við styðjum göngudeildarþjónustu, við styrkjum ekki sjúkrahúsi á Vogi vegna þess að við styrkjum ekki heilbrigðisþjónustu vegna þess að það er hlutverk ríkisins. En við erum í ágætis og ég myndi bara segja nokkuð góðu samstarfi við SAA bæði rekstur búsetu og þennan samning hér þjónustu og það er samráðshópur sem skipaður af fulltrúum velferðarsviðs og SAA sem fylgir eftir árangrinum af þessum samningi og kemur með tillögur að breytingum ef þurfa þykir. Þá hefur Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar, þá andsvari Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, þetta er mjög gagnleg umræða. Þegar upp staðið, þá svona kannski 60-65% af þeim andsvörum sem hafa verið flutt hér undir þessum dagskrárlið með svör. Við erum eiginlega nánast öll sammála því að þetta andsvar sem borgarfulltrúin Heiða Björg Hilmisdóttir flutti hér var eiginlega nákvæmlega meðsvar bæði með ræðu minni og borgarfulltrúa sjálfstæðismanna sem hafa talað hér í kvöld. Þannig að það verður gaman að sjá þessa atkvæðagreiðslu hér og eftir. Ég segi eins og oddviti sjálfstæðismanna, ég hvet ykkur til þess að vísa ekki atkvæðagreiðslunni út úr þessum sal. Við skulum nú láta á það reyna og hafa það bara opinbert fyrir alþjóð hvernig atkvæði verða greitt hér með þessari tillögu. Ekki vísinni til velferðarsviðs, ekki vísinni frá, greiða atkvæði hana með eða á móti. SAA á það skilið að Reykjavíkurborg komi með ennþá meira fjármagn inn í sinn rekstur. Svo mörgum mannslífum hefur svo stofnun bjargað.
Svo að lokum í þessu andsvari til upplýsinga, þá það komið í ljós að ég kannast alls ekki neitt við styttingu þessa ræðutíma hér í þessum borgarstjórnarsal og það komið skýring á því að ég satt hvorki þann borgarráðsfund forsætisnefndarfund var mér sagt hér áðan, þannig að ég held að þetta, ég sef allavega ekki á fundum, þannig að ég held að þetta sé skýringin, en ég undraði mjög að borgarfulltrúar skulu samt sem áður vera aðeins að takmarka málfrelsi sitt, því að þó að borgarfulltrúum hafi fjölgað, þá verðum við bara að funda oftar, borgarstjórn einu sinni í viku, borgarráð 2 í viku. Þá hægt að leysa það málafjölda sem að liggur hér fyrir til umræðu hjá Reykjavíkurborg. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við að svara andsvari. Forseti gleðst yfir því að skýring skuli vera komin á þessu. Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi óskar eftir að veita andsvar öðru sinni. Forseti, kæru borgarfulltrúar, ef þetta meðsvar þá veit ég nú ekki alveg hvernig hægt að skilja það þannig. Ég var að bera á okkur sakir viljaleysi meirihluta sem ég vist vera þvættingur, þar sem við höfum sýnt mikinn vilja í þessu máli. Það má segja að við séum að auka fjárframlög til þessa málaflokkar mörg 100 milljónir bara núna á milli ára, þar sem við höfum bætt í á þessu ári og munum bæta í á næsta ári. Ég sagði að borginni ber ekki skylda til þess að fjármagna heilbrigðisþjónustu og þess vegna tökum við ekki undir tillögur eða ræðu Vigdísar Hauksdóttur eða ég, svo ég tala nú fyrir mig. Við styrkjum ekki sjúkrahús á Vogi eða þá starfsemi sem þar fer fram vegna þess að það heilbrigðisþjónusta. En við höfum gert samning við SÁÁ og ég vildi benda borgarfulltrúnum á það þar sem að í hans ræðu kom fram eins og það var einhver frétt fyrir borgarstjóra að þessi samningur hefði verið gerður. Ég fór vel yfir það í minni ræðu hér fyrir kvöld og borgarstjóra eflaust fullkunnugt hann þar fyrir utan þar sem hann var gerður núna í febrúar. Fullfjármagnaður samningur gildir út 2020. Hann tekur til ákveðna þjónustu, hún gengur vel, gott samstarf við SÁÁ, samráðshópur, árangursmælikvarðar. Allt eins og það að vera. Þá hefur Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita andsvar öðru sinni, svara þá andsvar öðru sinni Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, já, það alveg óskaplega mikill misskilningur og samskilningur og ekki skilningur á þessu máli öllu hér í þessari umræðu. Borgarstjóri hefur komið hér upp í ræði þessu málu og ekki kannast við neitt og fórnað höndum og sagt að þetta sé bara ekki hlutverk sveitarfélagum, þetta sé bara ekkert á borði sveitarfélagana og við erum að reyna að benda á það að það er hér nú þegar verið að setja pening í rekstur SÁÁ. Auðvitað veit ég það að sveitarfélögum ber ekki ábyrgð á heilbrigðisþjónustu. En sveitarfélögin eru bara að taka að sér verkefni eins og dæmin sanna hér í Reykjavík sem eru ekki lögbundin. En ég hef talað fyrir því að Reykjavíkurborg raði sínu fjármagni eftir lögbundnum verkefnum og þeim verkefnum sem að telja má til grunnþjónustu. Þessa þjónustu sem rætt hér í þessari tillögu má flokka sem grunnþjónustu, að hjálpa fólki til lífs, að hjálpa fólki til bjargar, að hjálpa fólki út í lífið á nýjan leik. Leggjum nú niður gæluverkefnin, spörum og hagræðum fyrir þessu fáu milljónum sem að finnir í tillögu þessari og leggjum þau inn í lífið sjálft. Leggjum þetta fjármagn inn í líf þessa fólk sem þarf á þessum peningum að halda. Í gegnum úrræði, í gegnum SÁÁ, í gegnum VOG. Mér þætti það ekkert mikið þó að Reykjavíkurborg myndi borga 5 til 10 rúm á ári inn á Vogi. Mér þætti það algjörlega vera dæmi mjög góðan forgang í grunnþjónustu sem að borgin myndi veita fyrir þá sem að eiga sannarlega lögheimili í Reykjavík. Hér sagt út í sal að formanni velferðarráðs, alveg svona. Hvað það miðað við öll gæluverkefnin? Það ekki lífið, börnin okkar, unga fólkið okkar,
fólkið á miðjumaldri, eldri borgara sem skipta mestu máli í stað gæluverkefna. Ég og mín forgangsröðun er forgangsröðun fólki fyrst. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi lokið við svara andsvaraður sinni. Veit á stutt og athugasemd Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi. Borgarfulltrúar, Jesus Christ, já, ég veit ekki hvaðan hún heyrði það, en ég er ekki mjög trúu kona, þannig ég efast að ég hafi hrópað á Jesú undir þessar umræðu, hver veit. Við erum ekki að fara að borga sjúkrarúm neinstaðar. Við erum ekki að fara að borga sjúkrarúm á Landspítalanum, við erum ekki að fara að borga sjúkrarúm á Vogi. Það væri stefnubreyting, það er ekki lögbundin þjónusta, eins og borgarfulltrúin hefur mikið lagt áherslu á að ætti einungis að vera eitthvað sem við horfum á og það er langt í frá að við séum að fara að taka okkur slík verkefni og ég hafi kallað hér á Jesús. Þá hefur Heiða Björg Hilmisdóttir borgarfulltrúi lokið við að veita stutta athugasemd og næstur á mælendaskrá er þá Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi. Forseti, ágætu borgarfulltrúar. Ég hef búin að koma held ég ansi oft hérna upp í pontu til að taka það skýrt fram að við erum ekki að fara að taka þátt í heilbrigðisþætti og meðferðinni sjálfri. Þannig ég ætla ekki að segja það eftir þú þessi búnaði. En mér var hugsað til þess af hverju Dagur Bjegginsson, borgarstjóri, hafi miskilið málið áðan það að við værum að fara að stórauka fé í heilbrigðisþátt vandans en svo með tjáðan væri með headphone í eyrunum og útskýri það kannski mál hann var ekki að hlusta. Hvort hann hefur að hlusta á tónmábili eða tappa tíkaras veit ég ekki og ætla ekki að giska á. En það er búið að koma margt fram í umræðunni og mér finnst svona umræðan frá því hún hófst svona farin að verða aðeins skýrar og skýrari þótt við förum stundum út fyrir efnið og förum að tala heilbrigðisþátt vandans. Heiða Björg Hilmisdóttir og Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúar áttu einhverjum orðaskiptum viljaleysi. Heiða Björg borgarfulltrúi segir að það sé ekki viljaleysi í að hjálpa þessum hóp. Ég er sammála því að mörgu leyti að það sé ekki viljaleysi í að hjálpa þessum hóp þegar að hann er kominn á lægstu stigin sín í lífinu og á mjög erfitt með að koma sér upp úr þeim. Það sem ég held hins vegar að Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi hafi verið að tala að það er ákveðið viljaleysi í að bregðast við á réttum tíma í lífi einstaklingsins þannig að hann getur komið sér aftur út í lífið. Ég lagði þann skilning í málið. Þannig að það gæti vel verið að þið hafi verið að miskilja okkur aðra. Ég ætla ekki að leggja mát á það. En svo við tölum virk, starfsendurhæfing kom til umræðu í dag, fyrir umræðunni og hversu mikilvægt starf væri unnið þar en það er ákveðin svona gallar í því starfi að þau taki ekki fólki með ákveðin vímuefnavanda og fólk sem er með vímuefnavanda í rauninni bara rekið burt frá virk. En ef þið skoðið ársskýrslu virk frá 2017 þá eru ekki að tala vímuefnavanda, heldur eru að tala í rauninni þennan þjóðhagslega ávinning sem verður að því að koma fólki aftur til virkni og vinnu í lífinu ef það lendir í slysi öðru. Og þetta er sambærilegt, við getum alveg borið þetta saman. Þetta er kannski ekki hinn fullkomni samanburður en kostnaður við virk á árið 2017 voru 2,4 milljarðar. Áætlaður þjóðhagslegur ávinningur að starfsemi virk eru 13,6 milljarðar króna. Þetta eru stóra tölur og þetta rímar svolítið við það sem er sagt að 1 króna sem er sett í meðferð og ekki misskilja mig, við erum ekki að tala það að Reykjavíkurborg sé að fara að borga meðferðarrúm fyrir fólk með fíknivanda, bara þannig að við séum ekki að fara út af þeirri umræðu. Heldur þurfum að skoða það að áður en að fólk lendir í fíknivanda þá getum við hjálpað því betur og ef það lendir í því
fer inn í meðferð, þá getum við veitt því markvissari stuðning í formi félagslegra þjónustu og stuðnings til þess að koma fólki aftur út í lífið. Það tilgangur með þessu. Ég trúi ekki að fólk sé að misskilja þetta svona rosalega. Það sem við erum búin að leiðrétta þetta margoft, segja þetta margoft, og þetta mjög skýrt. En ég myndi nú bara gera þá tillögu eða ráðleggja ykkur það að ef ykkur hefur snúist hugur að taka stutt fundarhlé, kíkja inn í þetta herbergi og koma fram og samþykkja tillöguna eftir nokkur umræður. Þá hefur Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi lokið máli sínu og ekki hafa fleiri beðið orðið undir þessum lið og verður því gengið til atkvæðagreiðslu. Eru allir borgarfulltrúar í bókun boðuð, gagnbókun, bókanir, yndislegt, hvað segirðu? Já. Eru allir borgarfulltrúar í salnum? Þá eru allir tilbúnir í atkvæðagreiðslu. Komið hefur fram ein málsmeðferðartillaga og verður hún fyrst tekin fyrir. Sú að vísa tillögunni frá og þá verður gengið til atkvæðagreiðslu hana. Þeir sem eru samþykkið þessari málsmeðferðartillögu, rétt upp hönd. Þeir sem á móti kunna vera og málsmeðferðartillagan samþykkt með 12 atkvæðum gegn 11. Þá verður gert örstutt fundarhlé og biður forseti oddvita að koma og ræða örstutt við sig framhald fundar.
Þá eru fundi haldið áfram og vill forseti upplýsa það að öllum næstu málum verður frestað nema sem sé mál 7 ég er að tala við erum að tala fundargerðir og þetta það er ekki hægt að hafa opinn fundi í viku þannig að við slítum þessum búum til aukafundar þá með hinum málunum bara svo til að útskýra skiljið hvert ég er að fara málum 7 til mál. Það eru mál 7 sem umræða Laugaveginn og stöðu miðborgarinnar að beiðni borgarfulltrúa Miðflokksins sem frestað til að mál 8 til að borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands sem að borgin hefur undirbúning að stofnun Byggingarfélags Reykjavíkurborgar. Og auk mál 6 afsakið mér yfirsást það var til að borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins sem að Reykjavíkurborg hverfi frá arðgreiðslukröfum í eigendastefnu Orkuveitu Reykjavíkur. Mál 9 til að borgarfulltrúa Flokks fólksins notendasamráð. Mál 10 umræðu málefni félagsbústaða beiðni borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins. Mál 10 umræðu málefni ferðaþjónustu fatlaðs fólks og samning Strætó BSV Farvel að beiðni borgarfulltrúa Miðflokksins. Mál 12 til að borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins að listaverka Listasafns Reykjavíkur verði gerð sýnilegri í skólum og stofnunum borgarinnar. Mál 13 til að borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að hverfa frá samstarfi við Heimavelli. Mál 14 til að borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að hækka upphæð fjárhagsaðstoðar til framfærslu. Og 15 til að borgarfulltrúa Sósíalistaflokks Íslands að kanna kostnað vegna viðburða, skemmtana og ferða á vegum grunnskóla borgarinnar. Þau mál sem við munum taka núna eingöngu þetta í afganginn sem kosningu öldungaráð fundargerðir vegna þess að það þarf að klára slíkt. Öðru sem sé frestað frá þessum fundi. Þannig að við göngum þá til liðar 16 sem kosning í öldungaráð og þar lagt til að Guðrún Ögmundsdóttir, Björn Gíslason og Rannveig Ernudóttir taki sæti í öldungaráði Reykjavíkur. Þetta í ljósi breytinga á samþykktum öldungaráðs sem að það þurfti að gera þessa breytingu. Við Óskar borgarfulltrúa, allir borgarfulltrúar í salnum. Svo virðist vera þá verður gengið til kosninga þeir sem samþykkir þessari breytingu rétt upp hönd. Þeir sem á móti kunna vera það var okkur sem Greta Kjærgaardsen spyr. Það voru 2 og ég var að taka atkvæðagreiðslur aftur þeir sem samþykkir kosningu öldungaráð síni merki. Þeir sem á móti kunna vera það samþykkt með 22 atkvæðum. Nei, þetta á að vera þau dómtu þessu saman fyrir á móti. Björn minnar. Já, það gengur það ekki. Bara hver Já, það gengur eitthvað, það bara með sérstætt. Já. En þið stiltu saman lista, það bara verið að þetta í ljósi dómsreglunar þá það, þetta gengur allavega upp sem kannski Þið bara búið. Þetta búið, allt í góðu lagi, við höldum áfram, við göngum til næsta liðar á dagskrá sem fundargerð borgarráðs. Nú mun forseti lesa upp fundargerðir og óskingur eftir að taka til máls þá skal það gert. 17 fundargerð borgarráðs frá 8. nóvember og fundargerð borgarráðs frá 15. nóvember. Þar þarf að samþykkja sérstaklega 15. lið sem viðauki við fjárhagsáætlun. Og það verður gengið til atkvæðagreiðslu þann lið, 15. lið viðauki við fjárhagsáætlun. Allir borgarfulltrúar í salnum. Þeir sem samþykkir þessum lið greiði því atkvæði. Viðauki við fjárhagsáætlun. Þeir sem á móti kunna vera.
Já, það þarf að samþykkja sérstaklega lið sem undir fundargerð borgarráðs frá 15. nóvember, það það sem við erum að gera núna. Já, allir með á nótunum? Þá verður atkvæðagreiðslan endurtekin. Þeir sem eru samþykkir þessu rétt upp hönd. Samþykkir rétt upp hönd. Þeir sem á móti kunna vera. Það samþykkt með 12 atkvæðum. Þá verða lesnar upp fundargerðir sem eru lagðar fram, fundargerð forsætisnefndar frá 16. nóvember, fundargerð mannréttinda og lýðræðisráðs frá 8. nóvember, fundargerð menningar, íþrótta og tómstundaráðs frá 12. nóvember, fundargerðir skipulags- og samgönguráðs frá 7. og 14. nóvember, fundargerð umhverfis- og heilbrigðisráðs frá 14. nóvember og fundargerð velferðarráðs frá 7. nóvember. Bókanir þá boðaðar og þá erum við komin í gegnum öll mál en það á eftir þá að lesa bókanir. Já, Eyþór Laxdal Arnalds, borgarfulltrúi, gjörðu svo vel. Já, hérna er bókun okkar varðandi 17. lið fundargerð borgarráðs frá 8. nóvember. Þetta er varðandi 3. lið fundargerðar frá 8. nóvember vegna fundargerðar stjórnar Orkuveitu Reykjavíkur frá 24. september og 5. október. Samkvæmt fyrirliggjandi fjárhagsspá munu skuldir Orkuveitu Reykjavíkur hækka tæpa 2,5 milljarða á milli áranna 2018 og 19. Áætluð lántaka nemur 21,3 milljörðum króna árið 2018 og 14,9 milljörðum króna árið 2019. Nettó skuldir hækka á tímabilinu og veltufjárhlutfalli fer úr 1,1 niður í 1. Það vonbrigði að frekari niðurgreiðsla skulda skuli ekki lögð til grundvallar í framlagðri fjárhagsáætlun. Eins gefur fjárhagsspá Orkuveitunnar fyrirheit nærri 14 milljarða arðgreiðslu til eigenda á næstu 6 árum. Við teljum rétt að Orkuveitan leggja áherslu á kjarnastarfsemi og hverfi frá arðgreiðslu áformum. Svigrúm í rekstri Orkuveitunnar ættu mun frekar að nýta til niðurgreiðslu skulda, fjárfestingar í innviðum og lækkunar þjónustugjalda. Samkvæmt eigendastefnu á Orkuveita Reykjavíkur að bjóða viðskiptavinnu þjónustu á sanngjörnu og samkeppnishæfu verði. Við teljum rétt að horfi verið frá arðgreiðslu áformum og þjónustugjöld lækku. Þannig mætti færa Orkuveitu Reykjavíkur nær sínu réttilega hlutverki sem orkufyrirtæki í almanna eigu. Svo bókun hérna varði 12. lið borgarráðs 15. nóvember þar sem er lagt til að endurskoðaðar verði reglur borgarinnar og veiting ábyrgð á skuldbindingu félaga. Hún er svona, hér staðfestist hversu mikil ábyrgð borgarinnar er að dótturfélagunum. Hér hreina ábyrgð borgarsjóðs að ræða upp á 100 milljarða króna, 100.000 milljónir. Það er því nauðsynlegt fyrir borgina að vera með varasjóð til að mæta mögulegum áföllum hjá fyrirtækjum hennar. Auk beinna ábyrgða, innan gæsalappa, ber borgin mikla ábyrgð á félagsbústöðum í heild, gæsalappi lokast, eins og segir í greinargerð. Ófjármagnað er gat í fjárhagsáætlun félagsbústaða sem ekki hefur verið leyst. Þá er bent á að tekjur í OR í erlendum gjaldeyri voru á síðast árið 6,2 milljarðar en vaxtagjöld á afborganir 11,6 milljarðar og er því gengis áhætta til staðar. Eðlilegast væri að Orkuveita Reykjavíkur fjármagnaði sig án ábyrgða borgarsjóðs í stað þess að borgin þyrfti að stofna sérstakan ábyrgðasjóð. 18. liður fundargerð forsætisnefndar frá 16. nóvember og allt það. Bókun sem sagt við 12. lið fundargerð skipulags- og samgönguráðs frá 7. nóvember vegna aðgerðar áætlunar gegn hávaða. Hljóðvist er mikilvæg fyrir íbúa borgarinnar, hljóðvarnir gagnast á sömu stöðum til að minnka hávaða frá umferðaræðum. Ekki síður mikilvægt að verja þau svæði sem mest kyrðir í, svo sem Elliðaárdalinn, sem er stærsta náttúrulega svæði borgarinnar innar byggðarinnar. Það er því mikilvægt að samhliða því að gerðar eru hljóðvarnir þar sem hávaða er hvað mestur, sé jafnframt varðveitt lífsgæði á grænum náttúrulegum svæðum borgarinnar. Því ber að hætta við áformum atvinnustarfsemi í Elliðaárdal og uppbyggingu Laugardal. Þá var rétt að skoða meiri notkun á gróðri og hljóðvörnum. Það er sem sagt, fyrsta bókun var vegna 3. liðar fundargerðar borgarráðs frá 8. nóvember vegna fundargerðar Orkuveitunar. Já, og síðan er bókun Sjálfstæðisflokk við 12. lið fundargerðar borgarráðs frá 15. nóvember, varðandi bílhluta ábyrgðirnar og ábyrgðasjóð. 18. liður var fundargerðir ýmsar og þar var bókun Sjálfstæðisflokk við 12. lið fundargerðar skipulags- og samgönguráðs frá 7. nóvember vegna aðgerðar áætlunar gegn hávaða. Já, reyndar er það bókað hérna sko að þetta sé drög til kynningar en ég held að það verið til samþýttar. Ég held að það verið samþýttar skipulagsráð. Já, þannig held að það sé rangt sem stendur í dagskránni.
Þá er, Bara að fá gagboka. já, Bókun sem byrjar svona þegar horft á áætlaða þróun vaxtaberandi skuld og endar svona flest sveitafélög á höfuðborgarsvæðinu. og þetta er undir Þriðja lið þriðja í lið. 8. Þriðja lið 8. nóvember. Já. Borgarráðs. Já, þú sendir henni þetta. Þá er það Kolbrún Baldursdóttir borgarfulltrúi. Það fyrst bókun við menntastefnuna. Ok, með það. Já. Flokkur fólks hefur ágjör á vaxandi vanlíðan barn í skólum og ekki eigi að bregðast við biðlistum í úrræði eins og Klettaskóla sem er fullur. Það vekur þessi ofur áhersla að draga og vægi greininga. Vísað í Breiðholtsmódelið og engin könnu liggi fyrir álit foreldra á því módeli. Ítrykkað tala snemmtaka íhlutun eins og hún eigi ekki að vera sjálfgefin. Það á alltaf að hlutast til í máli barna og gera það snemma og helst strax og vanlíðan verður ljós. En eitt útilokar ekki annað. Dæmin hafa sýnt meðal annars úr Breiðholti að börn hafa útskrifast úr grunnskólinn brotin og sálin eftir áralanga vanlíðan í skólanum. Í mörgum málum var vissulega hlutast til en engin greining gerð. Flótti skólaráðsins frá greiningum býður upp á hættur. Hér er verið að spara á röngum stað. Hætt er á að verið sé að veita barni ranga meðferð vegna þess að aldrei var kannað hver raunverulegur vandi þess var. Þetta er allt eins og að fara með veikt barn til læknis og veitið einhverju meðferð án þess að kanna upptöku orsök veikindana. Flokkur fólksins ákvað engu að síður að greiða atkvæði með menntastefnunni í þeirri von að ofangreind atriði eru tekin alvarlega til greina. Og þá er það liður 5 yfir SÁÁ. Við þurfum öll á SÁÁ að halda í sérhverju fjölskyldu er einhver alkoholisti og vímuefnaneytandi. Sjúkdómur snertur okkur öll. Flokkur fólksins vildi til dæmis auka þjónustu SÁÁ almennt en sérstaklega í börnin sem eru aðstandendur. Mikilvægt er að, var ég búin að lesa þetta? Jæja, mikilvægt er að öll börn sem vilja og geta nýtt sér þjónustu fá aðstofan tillisti hvort foreldrar hafa farið í meðferð. Eins og staðan er núna fær hvert barn, jú ég var búin að lesa þetta, ég nenni ekki að lesa þetta aftur. Ég held að það sé komið. Sorry, ég bara nefndi ekki að lesa aftur. Sjálfsagt að sleppa því. Eru fleiri sem er eftir að lesa bókanir? Já. Þá er það Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi sem ætlar að lesa. Ég vil biðja að ró í salnum á meðan fundi stendur. Já, það er búið að lesa bókum við Brúum bilið. Við lásum hana upp í lok umræðu. Þá er eftir að lesa menntastefnuna. Menntastefna Reykjavíkurborgar til 2030 endurspeglar mikið metnað og framsýn í skólasamfélagsins í Reykjavík fyrir hönd barna og ungmenna í borginni. Kjarni menntastefna er valdefling barna og ungmenna í skóla- og frístundastarfi með áherslu á að efla tiltekna hæfni þætti sem skólasamfélagi hefur sett í forgang. Þeir lúta félagsfærni, sjálfseflingu, læsi, sköpun og heilbrigði og undirstrika þá áherslu og heildstæða menntun og þroska barna sem einkennir stefnunni í anda barnasáttmála Sameinuðu þjóðanna og er í góðu samræmi við aðalnámskrá leik- og grunnskóla og frístundastefnu borgarinnar. Þá fylgja stefnunni almennar aðgerð sem snert á mörgum mikilvægustu viðfangsefni menntamála á komandi árum, svo sem aukinni áherslu á náttúruvísindi og stærðfræði, eflingu list- og verknáms, einföldun og eflingu stoðþjónustu við börn með sérstakar þarfir, auki faglegt samstarf og starfsþróun starfsmanna og umbætur í lúta að endurbótum og húsnæði og öðru vinnuumhverfi starfsfólks. Stefnan er afrakstur víðtæks samstarfs barna og ungmenna, foreldra, kennara, skólastjórnenda, almenns starfsfólks, kjörinna fulltrúa, innlendra og erlendra ráðgjafa undanförnum 2 árum þar sem þúsundir einstaklinga hafa lagt hönd á plóginn. Gert er ráð fyrir 200 milljóna króna fjárveitingu til að hefja innleiðingu menntastefnunnar strax á næsta ári. Lestur er lokið í þessum lið. Til að borga fulltrúa Sósíalista Íslands útsvara fjármagnstekjur. Hér er bókun frá meirihlutanum. Hér er meðal annars lagt til að álögur og fyrirtæki í borginni verið aukna með upptöku nýrra gjalda. Þær tillögur sem hér eru settar fram eru ekki takt við samstarfssáttmála þeirra flokka sem mynda meirihlutann. Þvert á móti fyrirhugað að lækka kosta fyrirtæki, til dæmis með lækkun fasteignaskatt og atvinnuhúsnæði. Einnig leggjum við áherslu á að styðja við fyrirtæki, ekki síst lítil og meðalstór fyrirtæki, því raunveruleikinn sá að 99% fyrirtækja eru lítil eða meðalstór. Núverandi meirihluti vill sérstaklega hlúa að og vinna með fyrirtækjum því heilbrigt og öflugt atvinnulíf er grunnur að hagsæld fyrir íbúa borgarinnar. Svo var að tillögu borgarfulltrúa Flokks fólksins rými fyrir vímuefnaneytendur í miðbænum.
Umræðu sértæka heilbrigðisþjónustu við þá sem nota vímuefni æð hefur verið í gangi nokkurt skeið, enda sýna rannsóknir hópurinn mæti miklum fordómum í heilbrigðiskerfinu og fær ekki þjónustu í samræmi við þörf. Reykjavíkurborg hefur verið leiðandi í þjónustu við þennan hóp og þjónustan grundvöll á skaðamingandi nálgun og einstaklingsbundinni þjónustu við hvern og einn. Nú hefur ríkið eyrnamerkt 60 milljónir í reksturs neyslurýmis á árinu 2019 sem mjög mikilvægt og viðbót við þjónustu sem Rauði krossinn hefur veitt með Frú Ragnheiði. Það hefur verið skýr afstaða borgarinnar frá upphafi að heilbrigðisþjónustu sé að ræða sem sé á ábyrgð ríkisins en Reykjavíkurborg veitir notendur þjónustuna félagslega þjónustu og ýmsan stuðning sem þetta að vera ekki ykkar háttur. Þá það SÁÁ-tillagan. Hlutverk ríkisins að veita heilbrigðisþjónustu og fíknimeðferð og fíknimeðferð hluta af þeirri heilbrigðisþjónustu. Reykjavíkurborg og SÁÁ eru viðtæku samstarfi sem hefur gengið vel síðan fyrsti samningur var gerður árið 2007. Ekki rétt? 2007. 2007, já, fyrir ekki. Og var það fyrsti samningur sveitarfélags við samtökin. Annars vegar gerður samningur á grundvöllum búsetuúrræða og hins vegar gerður samningur sem tekur til þjónustu þeirra sem fjallað um í tillögunni að frá töldu meðferðarhlutanum. Reykjavíkurborg nú eitt tveggja sveitarfélag sem gert hafa þjónustusamning við SÁÁ sem styður við þá velferðarþjónustu sem borgin á að veita lögum samkvæmt en framlög Reykjavíkurborgar til þeirra velferðarþjónustu nemur 1,2 milljörðum. Þær tillögur sem hér eru til afgreiðslu falla að miklu leyti undir heilbrigðisþjónustu og því ábyrgð ríkisins að fjármagna þær. Falla og svo það lagað eftir. Svo gaggbókun, borgarstjóri las upp gaggbóku við ábyrgðasjóðs undir fundargerð, ekki satt. En þá það gaggbókun bókun undir 7. lið fundargerðar frá 15. nóvember. Góð hljóðvist lýðheilsumál og skiptir gríðarmiklu máli í umhverfi okkar og sérlega í þéttri byggð. Hávaðamengun í borginni og mikil, hún á mannavöldum og staðar að miklu leyti mikill og hraðari bílaumferð og flugumferð. Það ennþá mikil notkun nagladekki í Reykjavík. Ein árangursríkasta leiðin til að draga úr hávaðamengun í borginni að draga almennt úr umferðarhraða og efla vistvæna ferðamáta og vistvæna samgöngur. Það þá upplesið. Það hefur Líf Magnúsdóttir borgarfulltrúi lesið bókanir. Einhverjir fleiri sem eftir að lesa? Já, Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi. Bókun Sjálfstæðisflokks við tillögu borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokksins aukin framlög til SÁÁ. Afstaða meirihluta Reykjavíkurborgar eru vonbrigði en ekki vilji að þeirra hálfu að auka þjónustu við einstaklinga og fjölskyldur með fíknivanda. Fíknivandi hefur aukist gríðarlega síðustu ár. Birtingarmyndir fíknivandans eru margskonar og hafa mikil áhrif á einstaklinga, fjölskyldur og samfélagið allt. Sóknarfæri Reykjavíkurborgar í bættri þjónustu við viðkvæma hópa fólks með vímuefnavanda eru gríðarlegin markmið með bættri þjónustu ætti að snúa að forvörnum, snemmtækri íhlutun fólks í áhættuhóp fyrir vímuefnaneyslu og eftirfylgni eftir meðferð. Enn fremur stuðlar líf án vímuefna að aukinni virkni einstaklinga og sjálfstæðu lífi og möguleika á fjárhagslegu sjálfstæði án afskiptar félagsþjónustunnar. Að vísa málinu frá lýsi metnaðarleysi meirihlutans í málaflokknum hvað varðar félagslegan stuðning við fólk í fíknivanda. Það hefur Egill Þór Jónsson borgarfulltrúi klárað að lesa bókanir afsaki. Já, Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi. Forseti, hér bókun við dagskrárlið 1, borgarfulltrúi Miðflokksins situr hjá. Það hefur aldrei reynst vel að byggja framtíðar sín og ófullkomnum forsendum eins og gert í tillögum þessum. Það verður að taka á vandamálum dags í dag í þessum málaflokki og þau eru ærin hjá borginni. Sífellt bent á ríkið í umræðunum með þessa tillögur að hendi meirihlutas og sýnir það eitt á hve veiku grunni þeirra ristar. Hér eru menn eina glansstefnun að ræða sem tegir sér langt inn á næsta kjörtímabil. Er það gert til að drepa öðrum málum á dreif og hindra það að óþægileg mál fáist rædd. Og mál númer 2, það sambarilegt, borgarfulltrúi Miðflokksins situr hjá. Það hefur aldrei reynst vel að byggja framtíðar sín á ófullkomnum forsendum eins og gert í tillögum þessum.
Það verður að taka á vandamáli dags í dag í þessum málaflokki og þau eru á ærinu borginni. Hér eru menn eina glans stefnun ræða sem tegir sig langt inn á næstu kjörtímabil en það er gert til að drepa öðrum málum á dreif og hindra það óþægileg mál fáist rætt. Þá hefur Vigdís Hauksdóttir borgarfulltrúi klárað að lesa bókanir. Eru fleiri bókanir sem á eftir að lesa? Sem líflegs. Eru einhverjar gaggbókanir eða annað? Nei. Hljóðvist. En hitt var gaggbókun undir 3. Augnablik. Hljóðvist hvort í liði fundargerðskipulags og samgönguráðs? Nei, það var líka í borgarráði. Já, það var allavega búið að lesa allar bókanir, kæru vinir, og þá ætla ég að ljúka þessum fundi því ekki liggur fleira fyrir honum. Og þótti mér viðeigandi á þessum degi barna að lesa börn smá. Vilborg Dagbjörnsdóttir hefur skrifað ljóð sem að byrjar á þann hátt. Einhverja nóttina koma skógarþrestirnir að tína reyniber af trjánum áður en þeir leggja í langferðina yfir hafið. En það ekki þeir sem koma með haustið, það gera lítil börn með skólatöskur. Fundir slitið klukkan 22:13.
Getur verið að ég hafi gleymt þessum penna hér á borðinu? Það finnst bara mjög líklega. Um, 16:15 tekur Heiðabjörg Hilmisdóttir sæti, Magnús Már Víkur, lögð frá svohljóðandi breytingartillaga fulltrúa Flokk fólksins, lagt til að í nýja stýrihópnum sitji og líkur sjálfsagt að nýta krafta þeirra. Breytingartillagan er felld með 12 atkvæðum borgarfulltrúa Samfylkingarinnar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna gegn 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks, Sósíalista, Miðflokks og Flokks fólksins. Lögð frá svohljóðandi breytingartillaga Flokkur fólksins að starfstími nýja stýrihópsins og endar en verið hefur undanfarin ár. Breytingartillagan er felld með 12 atkvæðum Samfylkingu, Viðreisnar, Pírata, Vinstri grænna gegn 2 atkvæðum borgarfulltrúa Miðflokksins og Flokks fólksins. Borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks og Sósíalisti sitja hjá. Tillögur stýrihóps að brúa bilið á milli fæðingarorlofs. Borgarfulltrúa Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata, Vinstri grænna brúum bilið verkefni markar tímamót og endar jafnræði á vinnumarkaði. Borgarfulltrúa Sjálfstæðis leggja fram, fulltrúa Sjálfstæðisflokkur borgarstjórn telja mikilvægt og endar að tryggja faglega mönnun sem of lengi hefur verið í ólestri. Borgarfulltrúi Flokk fólksins leggur fram, Flokkur fólksins var með breytingartillögur og endar eftir í þeirri stöðu sem nú er uppi. Borgarfulltrúi Miðflokksins leggur fram svohljóðandi bókun, borgarfulltrúi Miðflokksins situr hjá, er það gert til að drepa öðrum málum og hindra óþölum að fáist rædd. Lögð frá menntastefna Reykjavíkur, lögð fram svohljóðandi málsmeðferð til að borgarfulltrúa Flokk fólksins lagt til í stefninu er vísað aftur í stýrihópinn og endar greinargerð fylgir tillögunni, felld með 13 atkvæðum Samfylkinga, Viðreisnar, Pírata, Sósíalista og Vinstri grænna gegn 2 atkvæðum borgarfulltrúa Miðflokks og Flokk fólksins. Hvar eru við? Er þetta hvað? Nei, bara neyti málsmeðferðartillaga, felld með 13. Já, Sjálfstæðisflokkur situr hjá við atkvæðagreiðsluna. Menntastefna Reykjavíkurborgar til 2030 er samþykkt. Einmitt. Borgarfulltrúi Miðflokksins situr hjá við atkvæðagreiðsluna. Samfylking, Viðreisn, Píratar, Vinstri græn leggja fram svohljóðandi bók um menntastefnu Reykjavíkurborgar til 2030 og endar menntastefnu strax á næsta ári. Sjálfstæðisflokkur leggur fram í febrúar 2009 samþykkti borgarstjórn einróma Finnlandi frá 1. bekk í grunnskóla. Ég veit ekki. Eina tölustafurinn 2, þannig á síðu 3 við bókun borgarfulltrúa Samfylkingar og kó. Er það á ekki 2 að fara út? Ég gerir ráð fyrir því. Ég líka spæði hana rétt fyrir ofan sem menntastefna Reykjavíkur til 2030 er samþykkt á ekki að koma fram hverjir greiddu atkvæði. Nei, ekki fyrst allir greið atkvæði með. En það voru nefnilega ekki allir út af Miðflokkurinn. Nei, ég sitt hjá. Já, þannig að það er alveg í lagi. Okay. Miðflokkur leggur fram svohljóðandi, situr hjá. Nei. Ari, við erum ekki búin að sko. Þetta er búið að gerast víst tvisvar í dag, þetta hefur slökst á ljósinu án þess að einhver hafa slökt. Augnablik. Það fór bara allt. Nei, sko. Já. Magnað. Óþauðleg mál fáist rædd. Flokkur fólksins hefur áhyggjur af vaxandi og endar ofangreind atriði eru tekin alvarlega til greina. Sósíalistaflokkurinn, borgarstjórn Reykjavíkur samþykkir að fara þess á leit, endar þá ber hennar berast fyrir endurreist skattkerfisins. Tillagan felld með 21 atkvæða borgarfulltrúa Sjálfstæðis, Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata, Miðflokks, Vinstri grænna gegn atkvæða borgarfulltrúa Sósíalistaflokksins. Borgarfulltrúi Flokks fólksins situr hjá við atkvæðagreiðsluna. Samfylking, Viðreisn, Píratar og Vinstri græn leggja fram svohljóðandi bókun. Hér er meðal annars lagt til að álögur á fyrirtæki og endar öflugt atvinnu og grunnur hagsæld fyrir íbúa borgarinnar. Flokkur fólksins leggur fram lagt til að koma verið að laginnar og endar og mannúð að leiðiljósi. Greinargerð fylgir tillögunni, samþykkt að vísa tillögunni frá með 12 atkvæðum Samfylkingar, Viðreisnar, Pírata og Vinstri grænna gegn atkvæði borgarfulltrúa Flokk fólksins, Sjálfstæðis, Sósíalista og Miðflokksins. Nei,
Gegn atkvæði borgarfulltrúa Flokks fólksins, Sjálfstæðisflokkur, Sósíalistar og Miðflokkur sitja hjá við afgreiðsluna. Samfylking, Viðreisn, Píratar, Vinstri grænna. Afreiðsluna, já. Á blaðsíðu 5, já. Þið megið svo króta í það þurfum við ekki að prenta út aftur. Já, akkurat. Ég veit bara fyrir að minna á það. Samfylking, Viðreisn, Píratar, Vinstri græn, umræða sérstaka heilbrigðisþjónustu, endar félagslega þjónustu ýmsan stuðning. Sjálfstæðisflokkur leggur fram borgarstjórn samþykki auka fjárframlög 113. Já, svo kemur þarna breytingartillagan. Samþykkt að taka á dagskrá svohljóðandi breytta tillögu upp í 140 milljónir. 75 ára langvarandi fíkni vandastríða, greinargerð fylgir tillögunni. Við höfum ekki skipt þessu jafnt. 21:30. Klukkan 21:30 tekur Hjálmar Jónsson. Jesús. Það er enginn Nei, hér. það er ekki bara ég. Ég sagði Hjálmar Jónsson. Ég held að þú hafi smitað mig. Hjálmar Jónsson, það er dómkirkjuprestur. Ég held að þú hafi smitað mig, ég hef aldrei sagt það. Tekur sæti á fundinum og Ragnar Sigurðardóttir. Ekki segja honum þetta. Víkur sæti. Samþykkt að vísa tillögunni frá með 12 atkvæðum borgarfulltrúa Samfylkinganna, Viðreisn, Pírata, Vinstri grænna, 11 atkvæðum borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks, Sósíalista, Miðflokks og Flokks fólksins. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks og Miðflokks leggja fram svohljóðandi bókun. Afstaða meirihluta Reykjavíkurborgar eru vonbrigði og enda á við fólki fíknivanda. Borgarfulltrúar Samfylkingar, Viðreisn, Pírata, Vinstri grænna bóka. Hlutverk ríkisins er að veita og enda á ríkisins að fjármagna þær. Númer 6. Lögðu fram svohljóðandi tillaga borgarfulltrúa Sjálfstæðisflokks. Borgarstjórn samþykkir að hverfa frá arðgreiðslum með kröfu eigandastefnu. Greinargerð fylgir tillögunni, frestað. Já, svo kemur bara umræðum Laugaveginn, frestað, tillaga Sósíalistaflokks, frestað, númer 9, borgarfulltrúa Flokks fólksins er frestað, málefni félags, bústaði frestað, já, þetta er umræða og umræða frestað, númer 12 frestað, númer 13 frestað, númer 14 frestað og númer 15 frestað. Númer 16 lagt er til að Guðrún Ögmundsdóttir, Björn Gíslason og Rannveig Ernudóttir taki sæti í öldungaráði Reykjavíkur. Samþykkt borgarfulltrúi Sósíalistaflokksins situr hjá við afgreiðslu málsins. Af hverju var það skrítið? Vegna þess að þau dóttu þið, sko, allur minnhluti dóttar sig saman í öllum nefndir, það var svona skrítið að hann taki ekki þátt í þessu. Já, út af því að þetta voru allir þessi 3 fulltrúar. Jú, hann var bara eitthvað óöruggur, sko. Ég bendur að það væri skrítið. Og ég ljósi þess að við kursum hvort er með og ekkert meginn, já. Út af hann er náttúrulega líka að kjósa Björn Gísla, sko. Eða hefði átt að gera það, sko. Já, það er akkurat. Þetta er bara byrjað. Leiðum eins og stætti bara. Já. Lagður frá fundargerðir borgarráðs frá 8. og 15. nóvember, 15. liður, viðauki fjárhagsáætlunar samþykktur, borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks, Sósíalistaflokks, Miðflokks og Flokks fólksins sitja hjá við afgreiðslu málsins. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks og Miðflokks leggja fram svohljóðandi bókun. Við 3. lið fundargerðar samkvæmt fyrirliggjandi fjárhagsspá og endar á orkufyrirtæki í almannaeigu. Samfylking, Viðreisn, Pírata og Vinstri grænir leggja fram bókun þegar horft er á áætlaða þróun og endar á höfuðborgarsvæðinu. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokks, Miðflokks leggja fram bókun við 12. lið fundargerðar borgarráðs frá 15. nóvember. Hér staðfestist hversu mikil og endar á stofna sérstakan ábyrgðarsjóð. Liður 18 lagði frá fundargerðir forsætisnefndar, mannréttinda og lýðræðisráðs, menningar, íþrótta og tómstundaráðs, skipulags- og samgönguráðs, umhverfis- og heilbrigðisráðs og velferðarráðs. Borgarfulltrúar Sjálfstæðisflokksins leggja fram svohljóðandi bókun við 12. lið fundargerðar skipulags- og samgönguráðs frá 7. nóvember. Já, var hljóðvistin. Hljóðvist er mikilvæg og enda á meiri notkun á gróðri á hljóðvörnum. Samfylkingin, Viðreisn, Pírata og Vinstri græn leggja fram svohljóðandi bókun. Góð hljóðvist er lýðheilsumál og endar á vistvænur samgangur. Fundi slítið 22:13. 13. Var það 13, ekki Já. 10? Nei. Forseti og skrifar frá... Ég giskaði. Þetta var þetta var svo lítið, ég prenta þetta ekki út nema þið viljið það. Ég er búin að laga þetta í fyrirvætinu. Þetta var bara smottir í, sko. Bara eitt föðunafn og Föðurnafn og... Við séum til föðurhúsna.
Takk fyrir daginn. Sömuleiðis, takk. Sjáumst á fimmtudaginn Sjáumst á fimmtudaginn. og við sjáumst í fyrramáli. Vigdís.